events. Það ekkert að gerast í alvörunni. Það bara allt búið. Já, Sumar búið, vetur að koma. Já, það bara næsti event Þorláksmessa og jól. Já, þú veist, næsti event Black Friday, skilur. Þegar Já, við ætlar að tala bara event. Ég er náttúrulega bara, ég er ekkert í survutastið, þannig ég bara ekki í þessu. Nei, þú kannski kaupir eitthvað. Kannski kíkir inn í kringluna aftur og... Nei, sko, ég ætla að vera leiðilegur. Ég verða, sko, sorry. Ég var að klára 5 dagur sem ég var að vinna á vatn, sko. Ég kom inn í vatnafrýr núna. Það er fyrst stærri að mér, sko. Já. 5 dags þar. Ég var samt að vera leiðilegur. Alltaf svona, já, Black Friday tilbúð maður og Singles Day tilbúð og allt að miljón maður. Svo bara alltaf 70% afsláttur í Elko eða heimilistæki eða hvað sem það er. Svo mæður í búðina. Það er bara 1 hlutur á 70% sem engum langar í. Og allt hlutur á 10. Eða 15 eða 20. Það var bara, já, næs. Ég eitti bara 10 minna að koma fyrir nýtt. Já, bara skoðaði bara 1111.is og sé bara hvað er. Þú þarft ekki að fara í búði lengur. Nei. Versla bara á netinu. Já, bara gera það á netinu, sko. En þú veist, ég er bara farin að því bara, ég veit mér vantar eitthvað sem ég er búin að plana að kaupa. Þá fer ég bara að leita því. Já. Bara ef þetta er tilbúið fínt, eða ekki þá bara fæn. Maður er ekkert að kaupa hvað, bara þess að kaupa, skilur. En það sem að mér finnst leiðilegt að fyrirtæki er að lengi þetta svona mikið. Þú veist, ég vil bara hafa Singles Day, 1 dagur. Black Friday, 1 dagur. Cyber Monday, ok, allt í lagi, skilur. Já. En þú veist, það er svo mikið eitthvað svona Singles vika, skilur, og það er bara tilbúið heila viku. Og það er þetta ekkert svona spes, af því þá maður bara eitthvað svona, já, maður hefur bara alla vikuna eitthvað að kíkja á það. Svo bara eitthvað, nei, ég mista þessu, það kemur Black Friday vika bráðum, skilur. Bara Black Friday vika. Já. En ég sá núna, ég ætla ekki að neymdroppa út af því ég man ekki einu sinni alveg hvað það var. En það var fyrirtæki sem auglisti allavega núna daginn. Svartur nóvember. Og ég bara eitthvað, ok, það er bara, þeir eru bara afslátt allan nóvember út af því að það er Black Friday, 1 dagur inn í. En þegar þú heyrir þetta, þá hugsaðu bara, djöfull er lítið að gera það. Já, djöfull er lítið að seljast. Það getur verið. Það er eina ástæðan af hverju myndu að gera það. Það getur verið. Eins og ég hlusta líka á útvarpið daginn. Þetta var að Singles Day. Það ég ætla líka ekki nefna þetta er búið sem selur húsgögn. Ok. Mikið í útvarpinu oft, það veit það hver þetta er. Ok. Og það var bara eitthvað, við framlengjum Singles Day tilbúð í heila vika, Singles vika eitthvað. Þá hugsaði ég bara, þetta var eftir, sko, þetta var kannski 12. Eftir Singles Day. Já, það kom enginn á Singles Day. Já, þá hugsaði ég bara, herðu, þarna kom bara enginn. Þannig að það keipti bara enginn, það er ekki nóg, skil. Það keipti enginn nóg, seldist ekki nóg, og það bara, herðu, þá hafðu bara mætti vinna næsta, bara, herðu, sitt maður, salin er léleg maður. Fyrir bara, hendum bara í auðlýsingunum bara. Höldum þessu bara áfram. Höldum svo bara í viku. En sko, ég heyriði frá einhverju, ég maður bara, þú veist, engin facts hvaðan þetta kom, en það var sérst þarna einn sem að sagði mér að ástæðan fyrir að þau lengdu sko Black Friday og Singles Day yfir heila viku var bara út af því að það var svo bilaðislega mikið að gera hana sinnan eina dag og þó þurfti bara að vera með ógeðslega marga á vakt til að ganga upp og eitthvað, en þeim fannst það auðveldara að lengi þetta í heila viku og geta það bara haft færri á vakt bara eins og venjulega, skilur við. Það þurfi ekki að vera að táka auka starfsfólk og eitthvað, en ég veit ekki það. Sko. Já, þú veist, fyrir mér að, þú veist, ef það er svona sjúla mikið að gera þá hefur alveg efna að vera með annan starfsmann í vinnu yfir þann tíma, sko. En þetta er bara ég veit það ekki, sko. En hvað er þetta búin að vera að brasa? Þú varst að koma við erum alltaf komin í loftinu, þannig að við segja að við sem mættir aftur og við erum aftur á nýja stað. Nýja stað, núna. Við erum bara alltaf að breyta. Já, við erum uppi í Dragonflying núna, ekki í skúr, þannig að það er svolítið skrítið umhverju kannski. Fyrst sem ég kem inga, þannig að já, þetta er mjög frekar leiðilegt að þetta sé fyrst skipti sem hún kemur inga, sko. Þetta er seinna skipti sem ég kem í kringla á árinu, sko. Þannig að ég var komið að versla með konuna senast til ekki, varst einhverja jólagjafir, og vorum bara, herðu, hvað komum við senast í kringlunni? Það var sennilega fyrir amli mitt eða eitthvað. Það var í febrúar. Shit, maður. Ég kem í inga, maður fer bara út, versla þar, og manni vantar ekkert þarna. En núna þegar ég kom að kíkja á því í kaffi. Já. Þegar ég er í bænum. Við höfum eitthvað að festa því hérna. Nei. Já, þegar ég er ekki í bæn næst, þá kíkja þið. Ég senda það skilabóð og kíkja þið. En hvernig er Fortin? Komin allt í gang og þú varst búin að setja í nýja túrbínu og... Já, ég kláraði mappan og keði hann í 2 vikur og svo bara kom salt og
Og bara lokaðir á hann er bara geimslu núna. Og þá feistu þér hennar Benz sem þú varst á. Nei, herru, það litla helvítið maður, herru, það smá sögustund. Ég var búinn að vera á, það var, man ekki hvað ég keypti. Það var Renault eitthvað, ég man það ekki, eitthvað drasl sem ég ætla til vetur. Já, Subaru, fyrir ekki þau. Subaru, Já, ég keypti beinskemmtan Subaru Legacy sem átti að vera svakalegur og einn eigandi frá upphæfi maður hérna í bænum. Já. Og þetta var 2000 mótor Legacy. En, ég veit ekki, mér fannst hann svolítið ryðgaður undir og ég var ekki nennan að skúa yngra skúur og gert það. Svo var eitthvað, mér langaði Duster aftur. Eins og þetta var með Birki. Já. Duster var í besti bíl í heimi, það er það ennþá. Og besti winterbítur hefur ekki það. Já, ekki besti bíl yfir höfuð. Nei, besti svona winterbítur. Sennilega núna þegar þeir eru verið gamlir, eins og eftir nokkur ár, þú getur fengið Duster sem er tiltölulega riðlaus, ekki það riðgaður sko. Þú veist, þeir eru 200-300 skall. Þetta er geggjaði bíl. 200-300 skall. Þeir eru að nálgast sko, eftir nokkur ár þeir verða að koma inn í það. Alveg, ég keypti svo Duster, það peninga það ekki af læk. Svo var ég að horfa á Kela keppi í DMP. Ok. Og í vinnunni sko. Og ég bara, ég verði að fá mér eitthvað aftur við. Ég verði að fara til því í vetur, snjó. Bara þarna var ég að horfa á hann í keppa í DMP. Ég fyrir út, tekið myndir af bílum, auglýsa. Svo bara, ég auglýsa hann í hádeginu og klukkan 5 þá var ég komið Kia Ceed. Í skiptum. Nýrri bíl, svona 700-800 svona bíl, það var einhver sem nauðsynlega vantaði 400 bíl. Ég langaði ekkert að ég hann sko, þannig ég fann einhvern E-klass Benz sem þú, sem við fórum saman á þarna á lokahófinu. Já. Og ég var búinn að gera hitt og þetta við hann og laga Xenon og alltaf típist Benz, 2006 Benz vesen, þá var Xenonið, ljósið fókt. Já. Þannig að ballastið sem fer alltaf í öllum Xenon, svona gamla, þetta er alveg sama vesen í BMF, ballastið fer alltaf. Akkurat. Og ég var búinn að sýnda það og skýtum þetta. Svo förum við þarna saman, það þú býðir mig. Já, lokahófið. Á lokahófinu, Agís. Og þeir kalla nafnum mitt þarna. Já, kalla bílnúmerið. Já, þeir kalla... Silfurlitaði Benz, bílnúmer, og þú segir, þetta ég? Já, ég bara, þetta ég maður, ég leið mér illa maður. Ég bara, ég lítið að hafa lagt fyrir einhverjum með eitthvað. Og ég lappa niður okkur af vandræðarlegur maður, því að þetta er svo augljós sko. Þá vandræð þarna og þeir kalla upp bílnúmer og bíl. Og ég eini sem stendur upp. Já, það er mjög augljóst. Það er mjög augljóst. Og ég hleyp niður okkar. Nei, það kemur niður. Það er svona frambrettið og framhurðin. Öll bara byggluð. Speilin brotin. Allt bara í hakki. Ég bara, shit maður. Þá er rúta þarna. Og mjög fínt maður. Hann afsakar fyrir þetta og gerir skýrslu og við gerum skýrslu og allt í góðu sko. Svo bara bílinn kemstur út og hann horfði. Já, hann var það ónýtur að tryggingarna borgaði. Nei, þetta var ekkert ónýtur, skipti bara rétta hurðina, bassina, málana og nýtt bretti og nýtt speil. Þetta er gamall Benz. Já, og þeir hafa ekki álbretti sem er dýrt og bara speilin, þeir verða náttúrulega að fá verð frá umboði eða eitthvað, þeir ekki að fara að panta á eBay notað. Ekki tjónaskoðun, ekki á tjónaverstaði. Þá er þetta bara komið í allt dýrt sko, fyrir svona gamla bíl. Þannig ég bara tók peningin sem ég fekk úr Benz og núna ef Birkir orðir að hlusta hafa verið ánæður. Ég keypti með Jimny. Nei, já, alvöru jeppi. Já, svona sýnisinda hvað ég heppa. Já, svona lítill. Já, þetta er geggjað maður. En er þetta eitthvað svona breyttur? Er hann á okkur hærri dekkjum og eitthvað svona dæmi? Þetta er 2015 bíl. Ok. Þannig að það var alveg jeppakall. Já, sko, með Jimny ég myndi aldrei eiga svona sem aðalbíl. Ég myndi aldrei láta konuna að keyra þetta í vinnuna sko, það er ekki séns. Hún myndi drepa mig sko. Ég myndi koma heim bara, þetta er bílinn þinn sem keyrir í vinnuna. Já. Og það er Jimny sko. Hún er í brjáluð. Já, þú keyrir sko, þú sér kannski hólið sem er búið að fylla, það malbyggir svona eins herra, þú keyrir við það. Það er bara eins og að keyra yfir fjall. Þetta líður þannig sko, bara allt skröldir. Já. Og það er bara partur af þessu, þetta er bara jeppi og þetta er leiktæki og... Jeppish, já. Jeppish, sæl. Það er gott. Nú er Birkir að sko... Hann er brjálaður. Hann er brjálaður. Hann bara, hvað er það? Þetta er alveg jeppi. Alveg jeppi sko. Nei,
Nei, þetta bara fínt sko. Ég byrjaði fyrsta langa sem ekki Jimny sko, þegar vinnufélagi minn hann á Jimny sko, 2016 líka, hann búin að snorkila á hann og eitthvað svaka fjöðrun og hann eitt eitthvað 300 skall í fjöðrun eitthvað svona með stillina dembra svakalegt, það bara eins og keyra á skími sko, bara þú myndi aldrei halda þessi Jimny bara bara geggja að vera honum sko, ég tíma ekki alveg svona mikið í vinterbítir. Er það svona nýr bíl eða þú veist? Nei, þetta er gamla bóti. Já, gamla. Sama og ég kefti gamla bóti líka sko. Ég á ekki efni fyrir nýja maður 2-3 miljonir. Nei, ég var að segja hvort að hann vinnufélagi minn. Já, þetta er líka eldri bóti sko, 2015 bíl, 2016 og hann var í basli með vasslás hjá sér. Hann var alltaf kaldur og ég bara, já, hvað er bara þegar við erum í fríi þannig að núna í sumar og við skiptum bara þessi hjálpa þér og ég bara, hann kemur og ég set bílinn í skúr og plássið inn í skúr með hann að bílinn hann er svo lítill og ég er nú bara með 34 metra skúr þeim er ekki stort og ég átti Pyro einu sinni á 35 tómi. Það var helvíti það ég gæti í gernitin í skúr með hann og setði hann í skúr Pyro 35 tómi í 34 metra skúr, það er ekkert pláss, lappar svona bara og hliðin á hann sko, getur ég gernitin við þetta. Þannig þetta er alltaf stór fyrir svona lítinn skúr. Já, þannig ég hugsa bara þetta er bara fínt fyrir mig maður, bara lítið og ég get tekið hann í sundurinn í skúr og niðurverja hann og ég get gert þetta og þetta og það er ekki mál að gera þetta og... Þú voru bara að setja á hann einhverja svæðalega kastaragrind og kastara og... Hann er með LED-bar. Nú, ok, þetta er bara alveg í eppi. Já, mér langar í svona LED-son kastara eins og trukkarinn er með. Já. En ég bara tími ekki 100 áskall kastara á Jimny. Já, kemurljós, engin tíman. Það er, hvað borgaður fyrir hann að Jimny? Alltaf mikið. Það er svo leiðis. Eins og með alltaf Jimny, alltaf mikið. Borgaði 1.350.000. En 2015 bíl. Hann er bara 10 ára. Já. Þetta er ekkert eitthvað fyrir þennan pening þú veit hvað er landkrúsir eða Pyro eða Patrol að fá eitthvað 25 ára gamalt hræ sem er bara með riðgött hér út allt sko. Sko landkrúsir náttúrulega með landkrúsir þú ert bara að borga fyrir nafnið sko. Mér finnst það þetta er ógeðslega dýrir. Þetta er bara Toyota táknum riðbætingar. Það er bara þannig. Allir Toyota kallir núna bara sparki að kíla brjála sko. Nei, þetta eru fínir bílar. Mér döður langur í 90 krúsir sem svona auka veitrabíl, svona veiðibíl eða eitthvað. En sorry, en fyrir alla landkrúsir svona per nóti ég vill ekki borga 1 milljón fyrir 25 ára gamlan landkrúsir sem er bara riðhræ á hjólum. Það er bara að segja það hér og þar. Nei, það er bara góður. Kannski svolítið mikið fyrir eitthvað svona þú veist, ég er náttúrulega svo lítill jeppakall þannig sko, ég veit ekkit þó ég eigi alveg jeppa skilur þá þú notar hann kannski að draga og þú ert ekki með jeppast á hann. Nei, ég hef aldrei farið hérna núna upp á Hálendi bara ég hef aldrei farið jeppaferð bara ekki á neinu sko. Ég hef aldrei farið ekta jeppferð, ég þarf að pröfa það ég og Norrlanda vorum að skora á Óliver daginn að taka okkur með sig einhvern tíma þegar hann fer. Og hvernig bíl er hann? Hann er með gamlan Patrol sem hann er búin að gera upp mjög flottan sko, en bara á einhverju 33 tómi eða eitthvað. Pappans er á einhverju 44 tómi Patrol með M57. Ok, nice. Eitthvað svaka greið. 6x6. Alvöru. Kameramann er komið með mic. Já, ég er búin að hann var eitthvað að fiffa í þessu hérna og ég var að pæli hvað í anskotanum hann væri að gera sko. Þetta er flott maður. Ég var að pæli Já, bara pínu. Ég held að hljóðið var í fokki sko, ég var eitthvað að horfa á hann hérna og búin að vera bara eitthvað að tengja og brasa og ég hugsaði bara ekki, það eru allt í skrúinu að það hinum einn sko. Hann var bara að gera þetta þannig að hann geti tala líka. Nei, ég hugsaði bara af Jimny sko, þetta er sniðut sem svona, þetta er ekki alltaf ekki ódýrt, þetta er dýribílar, en þú veist, að ég fekk útringunum, hugsaði bara ok, ég myndi aldrei tíma að kaupa þennan bíl bara með skulum segja mínum eigin pening. Svona, núna kemur guy math, þetta er girl math, þetta er guy math. Okay. Því að ég fekk x mikið tringanar að ég mínus að það frá það sem ég borgaði fyrir Jimny, þannig að bílinn kostaði miklu minni en það. Já. Ég borgaði ekki 1,3 fyrir hann.
Já, því þú, Ég borgaði miklu minna fyrir hana því að tryggingarna gáði mér pening. en Svo hugsa náttúrulega þú verður samt að hugsa upphaflega keyptir bílinn sem þú skiptir upp í bensin sem þú skiptir upp í kína sem þú skiptir í bensin, skilur eitthvað, þannig að upphaflega eittur einhverjum peningi í það, en ég skil samt hvað verður að fara, fattur það, því að þú fekst bara svona pening. Já, þarna færu bara pening á bretti, Já. helling, bara, já, núna bara fekk ég free money maður. Nú er ég Akkurat. bara að koma með chimney, skilur. Já, en þú þurftir að borga með þessu. Ég stend í mínusi út af þessu, en þú veist, ég hefði aldrei tímt að kaupa þetta, ég væri bara, skoðum að segja, pungið út úr mínu eigin var strax, skilur, ég myndi aldrei borga, þú veist, 1,3 fyrir winterbítur, galið, sko. Nei, En þú veist, sérstaklega með maður á, þú veist, nýlega bíl sem konan á sem er dýr og svo náttúrulega Fordin sem er í skúr, hann er ekki á dýr og ekki að það sem er búin að eyða í honum, en allra skilur, maður þarf að hafa gaman. já, maður gera sko. Og svo bara, ég keipti hérna, fór í dag og keipti fluidfilm, maður, gallon af fluidfilm og Bara sprautu. gæja, já, þetta er Jimny, sko, þetta er riðga bara, að því bara, Mhm. riðga bara þegar hún leiðist. Þannig bara, japansku jeppi, þeir koma riðgaðir. Já, Það er bara staðabúin, eins og Volkswagen kemur með vélaljós Jimny, og ónýta rúðupallara. já, Jimny kemur bara riðgaðir. Mm. Þeir eru bara þannig. En þú veist, alltaf þeim. Það er einmitt. Ég er einmitt að gera, ég er ekki að gera, as we speak er verið að gera vinterbíturinn minn ready. Það er Fordin, verið að skipta pústgreinar. Náttúrulega sprungu pústgreinar þar á honum í sumar. já, ég heyrði það, senast þegar ég sáði Mm. á honum, þá var hérna, ég spurði hvað er í gangi með þér? Mhm. Bara, þú með eins og var að springa, sko, mótorinn. Það heyrist líka fyrir þá sem að, nú er ég alltaf að skjóta mig í fótinn með að nefna þetta, þú veist að því ég er ekki ennþá búin að klippa fleiri podcast, en þeir sem horfðu á podcastið þegar ég fór að keppa og ég var að keyra, það voru sumir sem voru bara, hvaða læti er í bílnum? Það var bara brjáluð læti, sko. Varst ekki að missa svona svaka kraft? Jú, Bara risa búsleiki. já, það bara, þú veist, Þú var ekki að blása neitt, þetta lag. 40% af loftinu frá pústinu fór í turbínuna, skilur, hitt fór bara út af því þetta var svo ónýtt, sko. Þannig að það var svolítið fyndið, en þú veist, út af því að hann var að fá svo lítið loft, þú veist að ef ég stóð hann, ég var kannski að ég hendi ykkur á kerru og var á honum, skilur, og ef ég bara botnaði hann, þá gæti ég bara mála alla bílana bakum í svarta með díselreik, sko. Það var svo mikið olía. Ég sá eitt þannig daginn maður, ég var í bænum maður, þá var ég að kera, þá var einhver Tesla fyrir saman mig Mhm. og einhver pikki fyrir saman hann og af einhverju ljósum upp einhverju brekku þá stendur pikka fyrir drasli, sko, og það svart bara mökk, sko, og kýta Tesla kýrir í gegn, ég bara ég þetta alltaf- andinn, mér er það saman Þetta var alltaf með hérna, það var alltaf djók með Prius, ef að einhverjum svona jeppagæði sá Prius og þá bara mökk standa bílinn til þess að mökk Já. reykja á hann, sko. en núna eru Prius alltaf nei, að því það eru til Teslur, Já, skilur, núna getum við gett gríðan þeim. Priusin var allan með helmingsbensín Já, eða eitthvað svo leys, það er alltaf annars kára var hybrid bara. Tesla drasli, að mínu að þó að þú áttu Tesla, sko, ég vil ekki leiðilegur, Ég fíla hann ekki, eða þú veist, hanna, ég skipti nú eru það saman, sko, Þetta er- allir Tesla kallar sem hún hlusta. Þú veist, ok, Tesla er alveg skemmtilegur, skilur, hann er hraður áfram og mér finnst það alveg lúmst cool þó, þú veist, meira svona nýja bóti af því að það er svo ógeðislega mikið að gamla. Mm. En hérna, þú veist, það er alveg gaman að keiri þetta, skilur, og bara hendur þessu í hérna drive og getum bara nellt áfram á okkur 3 sekundum upp í 100, skilur, og ef þú veist á pleitbílnum bara okkur 2 koma eitthvað, skilur, það er ógeðslega gaman, en þú nennir ekkit, ég allavega nefndi ég ekki að vera í einhverjum langkeyslum og hlusta á rók alla leiðina í rúðunum og Rók? já, bara, þú veist, svo óþéttu bíl Eða bara tolla? eða þú veist að keira bara eins og ég var að keira Kjalarnesi, skilur, og það var bara smá hliðavindur, þá heyrir bara í rúðunum, skilur, af því að það blæs svo mikið inn, það er náttúrulega ekki karmar. Þú veist, ég viðkynna ef það er sjúlal og þú veist, ég keyrði í 40 metrum í kviðum daginn Kjalarnesi og Bimmanum og þá kom aðeins hljóð í rúðunum, sko, sem er eðlilegt fyrir bíla sem er ekki með, þú veist, það er ekki neitt uppi, skilur, rúðan, hún er bara, hún gengur bara upp í svona gummifals. Það er líka bara margir bílar sem gera það í 40 metrum, sko. Já, já, Bara, já. ég farið að yfir á Jari sem að hurðin fögnast upp á 40 metrum, Já. en sko fyrir svona nýjan bíl þá ætti hann að vera þéttari. Þú veist, ég fór á einhverjum bíladögunum hann þegar að ég var á móti 3 Performance og þá hérna voru strákanir
ADHD keyptu Subaru og voru eitthvað að leika sér í einhverjum malagrifjum og hoppa á honum og spóla á eitthvað. Ég sá stórið því. Já, nema ég fór þarna Teslunni, malavegin með honum og enda braut lippið framan á eitthvað. En það var bara, þú veist, bíllinn var allur brúnn innan í af sandi, bara út af því að það var svo mikið, allt rykið úti, það fór bara inn í bíl. Það er lélegt. Og bara inn í hurðafölsin, inn hjá gúmmilistunum og það var allt bara, Jimny gerir það ekki. Þú veist líka með svo hádekk. Dós á hjólum. Það er ekki næri ekkert upp á hurðunum að því þú ert búin að hækka hans. Ókvæðlega. Nei, mér fannst það ekki nógu þéttur sko. Það var ógeðslega pirrandi hvað þetta var. Nei, það sem böggar mér með þessu sko, það sem ég pröfað ég pröfaði einu sinni mótor Ypsilon. Þannig að hann er á stretch dekkjum frá umbúði sem er skítið. Hann er bara með hot boy stretch, skilur við? Ef þeir sem hafa ekki tekið eftir, ef þú sér mótor Ypsilon og horfur á afturdekkin á hann, þá er hann bara með risa stretch á dekkjunum bara eins og hann kemur á verksmiðinni. Og á svona dekkjum sko, þetta er alltaf low profile dót. Þetta er svo stíft, þetta er svo hast. Þetta er ógeðslega hast. Þetta er bara eins og að vera á Fortunum mínum sem er á læknagormum og 40 profíl og eitthvað og svo hugsa ég bara, þetta er fjölskyldubíl. Sko nýju mótor Ypsilon er betri. Nýju er betri sko, en það er alveg rétt hjá þér inn í ég er ennþá inn í svona Tesla-grúpu síðan að ég átti minn og mamma á ennþá Tesla sko, hann ég stundum að fylgjast með einhverju fyrir hana. En það er mjög algeng spurning, er bara, þú veist, hvað getum við ekki skipt yfir í 18 tómi felgur og farið í stærri dekk frekar en að vera á 20, 19, 20, 22 tómi eitthvað svoleiðis. Allt stórt sko. Sem er bara, þú veist, það er ógeðslega margir að spyrja þetta bara, þú veist, getur farið í mikri dekk að því þetta er svo þungu bíll, hann þarf að hafa hast, þú veist, hann verður að hafa hasta dempara, en hann má þá gefa kannski aðeins eftir á dekkjónum sko. Mér finnst bara, veist, þetta er ekki sportbíl, þetta er bara þetta á að vera þægilegur fyrstu bíl, komast í vinnuna, út í búð, veist, þú vilt bara stíða í dræf og bara svífa, setja bylgjuna það var bara næs. Bylgjuna? Bara eitthvað, skilur við, það var bara næs. Rás 1, já, gullbylgjuna. Eins og skótur hjá okkur, svo verðbyrn, veist, hann er á 17 tómi felgum, 60 profíl, það er bara dekk. Þetta er bara, veist, þetta er bara svíf, þetta er svo bátur, ég elska þetta, sko. Svo þannig á deili að vera, bara eitthvað mjúkt, þægilegt og svo ertu með eitthvað grjóthallin í skúr sem er leiðilegt að gera. Það er bara Nú veit það ekki takst daglega sko. En við fórum á helviti ólíkum bílum á lokahóið. Já og nei. Þinn var svona langur með stórt skott og minn var langur í miðinni. Já, herðu við vorum að ná lokahóið á Akís. Palli bauð mig. Við vorum með ADHD lið og já, kíkja með okkur, ég til og Norvel kom með okkur og ég var á bensinum sem var tjónaðist náttúrulega þar, það gerist þetta svo erum við eitthvað að keyra með þess kom Palli, já, farið á stað við erum á okkur, neða Helliseiðina já og ekki Palli, já, farið á stað, við náum ykkur ok, ég var eitthvað 85-90 reyna að býja eftir því sko eitthvað, svo komið þið ekki maður á limmunni ég hugsaði bara, þú veist, þessi bíl það er fullur af fólki það er kvínandi botni sko og hugsaði bara, þú veist, svo náttúrulega inn í bílni á okkur og það var allt geggastöðu sko, við eltum ykkur svo vorum við niður kambaramæður hann gæði, hæðu á því ég bara, hvað meinur? Ég fann ekkert fyrir þetta svo var ég eldi ykkur alltaf niður kambana svo kíkinn inn á mælinn, þá voru 110 og ég bara við vorum sko, 110 ég skil ekki af því það var líka, það var ógeðslega kalt sko og við vorum bara svona frost eða eitthvað skilur við ég er ekki að meina inn í bílnum já, nei, það var ekki slift sko. Nei, það var ekki slift en manni fannst þess að vera slift skilur því það var svona komið myrkur og það var kalt og eitthvað svona en við vorum helvítið hratt nei, maður finnur ekkit fyrir neinu að inni það var bara sko maður var svona eitthvað aðeins að færast til og frá maður var eiginlega svona sko það var svolítið mikið svona G-force þannig að maður þurfti að halda glasin og hlið svo maður myndi ekki hella úr því voru náttúrulega bara með að drekka úr glösum inn í honum skilur við og þú voru bara með glerglös bara í barnum þannig að maður þurfti svona að passa þú veist þegar maður fór að halda í þessa beygju halda í þessa beygju þú þurfti svona að passa hvernig glasi væri í hendinni sko þegar maður var leiðinu niður en þú veist maður fann ekkit
hvað við vorum að fara rætt, skilur að því maður gerir sér ekki grein fyrir því maður var einhver stær í miðjunni á bílnum bara, skilur þannig maður gerir sér ekki alveg grein fyrir hvað maður var að fara rætt þarna niður, sko. Við vorum að elda ykkur og ég bara, það lítur að vera hræðild að linni, sko. Við vorum, þetta var nefnilega þannig, sko, að við vorum bara helviti seinir. Ég veit. Og við vorum ekkert að pæla í því hvað við værum seinir eitthvað í bænum, áttu eftir að sækja alla og eitthvað og, þú veist, þegar þú ert að sækja 8-9 manns á mismundi staði, það tekur helviti tíma. Þannig að við vorum bara eitthvað í gravarholti, bara eitthvað grafvogi eða eitthvað og bara eitthvað, já, þetta byrjar hérna klukkan 6, bara eitthvað, hún er hálf, ok, þú veist. Ég meina, við vorum á Norðlíkaholti, býð eftir ykkur, sko. Ég hugsa bara, forrétturinn að byrja núna. Bara, já, næs, og við erum í bænum að þá. Sem betur fyrir var þessi forréttur ekkert eitthvað sem ég borðaði? Nei, þetta var eitthvað brauð með tómatáka. Já, þetta var bara svona snittur, skilur. Ég er svo mikið matvandur, það er ekki séns. En Nei, en talaðum, sko, logoið sjálft. Hvernig fannst þér? Mér finnst það bara geðt. Þú veist, þetta var bara svona gaman að hitta fólk sem maður kannski er ekki að hitta alltaf. Já. Og Hótel Selfoss þetta er alltaf bara sama Hótel Selfoss, skilur maður er inn í sal og lappa fram og fæ sér koktela, sko. Það var reyndar bara inn í salnum núna sem ég hef ekki séð áður þegar ég hef verið hana, ég hef farið hana nokkur sinnum. En nei, mér finnst það bara fínt. Þeir voru með svona vídeokynningar fyrir, reyndar ekki driftinu, þeir skitu þar. Ég ætlaði að sína það en svo. Já, hann sagði eitthvað, hann sagði ég verið með vídeo og svo kallaði einhver gæi og var eitthvað, við erum ekki með. En Jakob sé reddaði því í vídeoklippunum sem hann græjaði. Hann var með lokavídeónu og hann var með driftklippur þar þannig að það reddaði þessu. Já. En mér finnst rosa gaman að vera það var svona eitt af highlightunum á lokahónu var það að við sátum að það var eitthvað, já, spilna, hóp, þetta, flokkur, þetta, þú veist, það var bara eitthvað 750 mismyndi flokkar, sko, maður skilur þetta ekki, sko. Og svo segir hann eitthvað, flokkur, ég veit ekki, hvað er þessi sem þú ert í? Náttúrulega ég er í öðru, sko. Ég er náttúrulega í götuspilnu. Já, ok, götuspilnu. Það var svo miklu einfaldar, það er bara 4 silindra. Hitt var í hverju? 6 silindra, þetta er bara kvartmílan. Já, kvartmílan. Þá er þetta eitthvað TF og, þú veist, AC og, ef við komumst að því, hvað, var ekki ACM eða ACS eða eitthvað? Ég man það ekki, sko. Komumst að því það var bílum með loftkælingu. Já, AC. Já. En svo sko, TF, það er tipaflokkur. Tipaflokkurinn. En sko flokkurinn sem þú varst í. Nei, ég get ekki mér varst það skemmtilegast á mómentið þegar hann kallar upp þinn flokk og þú segir, dolluflokkurinn eitthvað. Nei, sko, ok, málið með þetta er, við mætum hana og ég var ekkert búin að, ég bara hljótaði með ykkur bara. Já, ég bauði náttúrulega bara samdægus. Já. Og við vorum búin að tala um þetta áður, svo vorum ekki búin að tala meira um það. Nei. Og redda þess að það er alltaf. Og við náttúrulega mætum hana. Og ég bara, ég er ekki að fara að fá neitt með það. Ég keypti bara eina keppni á bílda. Ég keppi alltaf bara bílda, mér finnst það bara gaman. Ég hef ekki það mikið áhuga á spyrnu þannig séð, sko. Þú veist, ég gerði neina að pyrra það, en mér finnst ekki það spes að vera eitthvað, keyra bara beinalínu og skýtu gíra á eitthvað. Nei, þú komst bara með fyrir félagskapinn. Já, en þú veist, það tók með keppnina, sko, líka. Já. Ég keppi eiginlega bara bílda. Já, ég segi það. Ég segi það, þú komst bara á lokahófi bara fyrir félagskapinn, þú varst ekkit eitthvað hardcore keppa og mæti í lokahófi til þess að vera bara, ég þarf að fá. Nákvæmlega, ég var ekkit að búa sér einu. Ég var ekkit búin að keppa nýtt allt ár, nema bara bílda. Sem ég ger alltaf bara til mér finnst það gaman, þetta er bíldar. Það er stemning að keppa, sko. Akkurat. Að vera með. Svo bara mætum við þarna maður og við erum eitthvað fíblast þarna á ADHD. Ja, það var ADHD borðið eftir að við klótum á blaðið. Já, ADHD borðið, það verður bara þannig. Við vorum bara fíblast þarna, svo bara, þeir byrjuðu náttúrulega að útskýra hvernig þetta virkar. Skilur, hvernig þeir sem fá verðlunni að fara upp á pall eða eitthvað og þeir sem fá með, annan og þriðja sæti bakveði í myndtöku, fá medalíu og hinn fer upp. Já, fyrsta sæti upp á pall. Já, ég var ekkert að pæla í því maður, mér var það saman. Ég bara, ég er ekki að fara að fá neitt, mér er það saman. Svo kallar hann, við byrjum inn að götuspyrna 4 silindra, 3. sæti, hann kallar hann nafnum mitt, ég bara, Já, þú horfir á mig bara eitthvað, hvað er hann að kalla mig? Ég segi, drullaði inn að sækja velum. Þú eitthvað, Já, ég skil ekki því. Svo útskýrði Eyjólfur sem fekk náttúrulega fyrsta sæti, hann var í fyrsta sæti á bílda. Og þá er götuspyrnun á Akureyri eina götuspyrnu keppnin í Íslandsmeistaramótinu
í gutturspilnu. Já, já. Það er bara þessi einn keppni. Þannig ef þú mætir þar og færir bara top 3 þá færir verðin. Já, ok. Það er engin önnur. Nei, þannig að það er engin, já, ok, ég skil. Þetta er bara þessi keppni. Þetta er einu gutturspilnu keppnin. Þetta er bara Íslandsmeistara mótið í gutturspilnu á Íslandi. Þannig að það útskýrir allt. En þetta var samt ógeðslega fyndið moment. Það geggja sko. Það var náttúrulega klukktíma setna og hann kallaði upp bílnúmerið mitt. Já, já. Og þá hafði þið farið niður. Þú veist, 2 velun. Þú fegst medalju og fegst borgaðan út bílinn. Já, þú veist. Þetta var það leiðilegt að nefndi í þessu. Já, já. Ég tapaði ekkert á þessu. Ég fekk alveg það sem ég átti að fá fyrir bílinn sko. Það var ógeðslega fyndið samt. Var það ekki þannig að þegar það var kallað upp bílinn hjá þér og þú ert að labba niður eða eitthvað og þú mætir Norvel. Norvel segir eitthvað við þig, hvað ætlir sér búið að keyra á bílinn? Þú eitthvað, nei, ég er eitthvað lagður fyrir bara. Já, einmitt, hann kemur eitthvað hann man heldur bílnúmerið eða eitthvað, hann fattaði það. Hann sat á öðru borði og ég hleyp hann og hann kemur með mér í hýnuhurðina sem var hýnum meginn og mæti mig í stegan. Hvað heldur þessi búið að keyra á hann? Ég bara, nei, ég lagður alveg fyrir einhverjum. Af því að pointið er líka, því að þú lagðir alveg fremst eiginlega þar sem að var, þú veist, eiginlega ekki stæði en var samt stæði, skilur og ég þegar það var kallað upp, ég sagði bara, það farið bara og færið bílinn, skilur, af því ég hugsaði, þeir eru að fara að væla yfir hvar hann er lagður. Já, ég sagði bara, já, ég er fyrir einhverjum, það er að færa, skilur og þá kemur hann sko og bara, já, það er búið að keyra, kannski búið að keyra bílinn. Ég bara, nei, blessaður, það er bara nei. Svo, hvað, hálfa mínútu setna þau komum búin að labba niður þá bara á bílinn tjónaður. Aron var hann það er keirti bílinn. Aron er keirti minni. Já, hann var ekki, já, keirti hann bílmaður. Já, það var keirti hann bílmaður. Já, þetta er bíl hans, sagði þú. Já. Ég er það maður, sæt. Ég bara, já, þetta bíl minn. Ógeðslega pirrandi, sko. En svo fekk ég snappaður leiðinni að þessum spegillin hékk inn gluggan hjá þér. Já, helvíti er víralúmið á Benz inn í spegil sterkt. Já. Við reyndum allt, þetta slitnar ekki, sko. Ég tósaði bara eins langt, ég tósaði þetta eins mikið og ekki allt. Ég vil ekki hafa þetta downloadi og dettur af að fyrir í næsta bíl, sko. Á ferð. Það hefði verið vesen. Já, það hefði vesen. Þá hefði lent í meira vesen í þetta kvöld. Já, miklu meira. Þannig við tókum bara, tósuðum spegilin eins langt út og snúran á því. Ég hefði sennilega slitið allt inn í hurðina, inn í mælaborðið, það fyrir inn mér er það sama, ég okkur grunaði öllum að hann yrði borgar út, gammal bíl. Þannig við opnum bara rúðuna, hendum bara speilin inn í bílinn og lókuðum rúðuna og keyrði bara hérna það sem þú stillir speilin, það var bara speilin þar. Já, það var bara hangandi þar. Það var bara þar, það var ekki maður að stilla hann og það virkaði allt. Já, actually það virkaði allt. Ég byrjaði að íta og heyri ég mótorinn byrjaði að speilin að færast. Gott í þessu, Benz er alltaf góður, sko. Og mannstu líka löggan? Já, alveg rétt. Við vorum komin í bæinn. Við vorum að skalla hann heim. Við vorum, hvað hjá IKEA? Já, einhvers þar, já, einhvers þar IKEA. Þá kemur lögga hérna mér. Nei, þetta var hérna hjá Smálindinni. Rétt áður en það kemur að stóra hringdrökkinandi upp í loftinu. Já. Kemur lögga á flegi ferð. Flegi ferð, það sagði mér við hliðina á mig og bara bremsar, stoppa bara við hliðina á mig og fyrir bak við mig strax. Ég bara, Norður bara þeirra að stoppa þig. Ég bara, nei, heldur það. Svo bara hekka bak við mig bara alveg upp með mig. Ég bara, já, þeirra að stoppa með mér. Ég bara gera tilbúin að stoppa. Svo smástund, svo allt henni beðan út og fór upp. Það var að ræða þig, hvað var það? Nei, mig grunnar hann hefur bara rönnað plötuna og séð strax að það væri tjónaskísla skáðan. Því við skáðum tjónaskíslu strax rafrænt. Skilur við þegar hann lendi tjóni. Þannig það var sennilega tjónaskísla komið í kerfi. Já, það ekki. Er það ekki bara tryggingafélagin eitthvað? Það væri ekki bara þeir eru bara flettir upp og sé bara þú veist, þeir eru bara flettir upp sé bara hann er með bílpróf og tryggður og eitthvað. Kannski ertu með hana. Það sást að komið svo hliði sem bílinn var klestur. Þeir sáu tjónið og ég vantaði speil og þannig að ég veit ekki, kannski ég kemur þetta óvart að þið myndu sjá að þessi tjónaskísla. Þetta er ekki bara samgöngustofu. Ég held það, sko. Þið voru bara að checka pleitið, kannski að þú ert glæpamaður. Já, ég veit, hann er glæpamaður, þeir eru það var slepptir. Já,
Ég slaf þarna sko. Kanski ekki næst. Palli, ég meit spurninga þér. Já. Hvað er framtíðin á ADHD? Býtu, Fyrir næsta ár. allt í einu bara orðið eitthvað interview? Já, bara Við vorum ekki búin að skrifa þetta. ég er búin að skrifa eitthvað. Herðu, Palli var ekki búin að Þetta er bara Ég var ekki svona Þetta var komið hjá okkur í dag. Nei. Herði, ég veit það ekki sko. Ég bara keppa að reyna að ná okkur stórum sponsum til þess að halda áfram að gera stóra hluti og Snúðu dósina svo já, fela þessari Red Bull já, fela monster Þú vandar sponsora? Við ætlum allavega það er allavega meira samstarf verið að skoða meira samstarf með Caveman að gera einhverjar skemmtilega fatalínu og svo bara einmitt, ekki bara stefnum var ekki alltaf bara á fyrstu sætin hérna heima, ég held að við ætlum allir að keppa næsta ári og Simmi náttúrulega tók sér pásu í þetta ár en ég held að við ætlum allir að keppa næsta ári þannig að það verður bara geðið sko. Það er brálað að gera Já, það væri þú veist, kannski í plönunum að einhver fari út en það er allavega ekkert komið en þá Nei, Þetta var snemma að vera að segja það eitthvað Já, þetta var dýrt hjá Killa að fara út núna þannig að það er ekkert eitthvað sem maður gerir leikandi held ég sko Ef Nei. þú var að kela núna, myndirðu vilja fara út aftur eða? Já, ég myndi alveg vilja gera það sko Burt sér frá því Burt með Fattur, ef ég fengi Spæsir. Já, ef ég fengi nóg mikið að sponsum þannig að þetta myndi ekki kosta svona fáralega mikið allt skilur þá er það bara geggjað sko og ég held sko ef þú ætlar að keppa eins og hann keppt í Pólandi og svo keppt hann náttúrulega í Lettlandi það náttúrulega verður ekki önnur svona keppni í Lettlandi næsta ári skilur þannig að Svo intercontinental dæmi já, hana FIA keppnin Nú, ok hún er ekki hverja ári sko þannig að ég allavega myndi segja það ef maður ætla að fara núna að keppa í Pólandi í DMP hana sem hann var að keppa í eða hana því að þá myndir þú bara fara með bílinu út og skilja hann eftir úti taka bara alla keppnina þar frekar en að vera að keppa hérna heima sko Já, og ég veit að það er dýrt fyrir flug og svoleiðis en flugið er svo sem yfirleitt minnsti parturinn af þessu það er yfirleitt bara keppnisgjöld og flytja bílinu út og allt það þannig að flytja Eru hann út keppnisgjöld svona háan úti? þú veist há og ekki há skilur þú veist það er Með við hérna, skilur Það er ætlaði mjög að herra já þau eru aðeins hærri en eins og í pólsku keppninni þá verða allir að vera sömu dekkjónum þannig að þarf að kaupa dekkin þar þú veist þannig að það er bara kyrt á Extreme Semi-Pro og Pro dekkjum þú veist þannig að þá er ég að meina skiluru kostnærin við keppnina, kaupa dekk, kaupa bensín kaupa Bara reyka bílinn já, reyka bílinn skiluru Og líka bara þessi koma bílum út og sko flutningur er náttúrulega út og heim er bara, ef þú flytur út og heim fyrir Það er ekki ég sko alla keppnina þá er það miklu það er þú getur logic reiknaða skilur það er miklu betra að borga fyrir allar keppnindar heldur bara að borga fyrir eina skilur Já af því að þú veist það kostar að sama flytja hann út og heim saman hvort þú takir allar eða eina Já, bara það er no-brainer ef hann ætlar að gera eitthvað úti þá myndi hann taka bara allt tíðanbíl já, ef þú ert með aðstöðu til að geima bílinn og vinna í honum og svona sko Já, herðu, þetta er bara sko, ég er bara eftir 5 eða 6 ár ég er bara vil mæta á Driftmasters í Varsjá og sjá bara einhvern ADHD-bíl makka það var ekki veitt það er bara þannig það væri geggjað í stadiuminu hann sko ég það það var í fucking hella sko það mætu við þarna með myndir að kela já á bólum en þá þarf líka hann þarf að gera eitthvað færa sig úr þessum kompakt það er þú veist auðveldra sagt en gert þegar að þú ert búin að eyða svona miklum pening í hennar bíl heldur hann getur ekki bara gert hann að einhverju hann getur ekki meira eða þú veist hann er ekki að ná gripi í jörðina og til þess að fá meira grip þá þarf hann að breyta subfriminu og þá er bílinn hann óleilugur þannig að þú veist hann er búin að kappa hvað þessi bíl getur gert sko hann þyrfti annarkvort að færa þetta bara allt yfir í einhvern E36 kúp og vinna með það því að það er allt öðru þessi subfrim á kúp og setanbílunum heldur en kompakt að það verður bara að gera eitthvað að því að hann er búin að vera svona spes með kompaktinn hann verður bara að fara eitthvað rugg bara E36 Touring eða eitthvað Nei, E92
Nei, það eru allir E92 hefur náttúrulega verið að koma helviti vel Það út. þarf að vera í sko, Það er sama Sindri er á það ekki? Já. Já. það þarf að vera á okkur svona öðruvísi Mm. Hann er búin að vera þannig Ég held að Touring E36 það verið stróð Hefur þú séð samt E46 kompaktið? Það er náttúrulega ógeðslegt Já, pældi ég að það verið geðvikur á þannig. Það voru nokkur að núti, ég sá Já. Já, DMP þannig. Já. Þetta er náttúrulega ljótast Þetta er ógeðslega ljótu bíl, skilur, hann passar svo vel við Kela. Þetta er ekki sammála, fattur, hann væri svo fáralegur á svona bíl að það yrði einhvern veginn cool, skilur. Þetta er bara eins og E36 kompakt, þetta er ekkit fallegi bílar, hann er flottur á framan og svo er hann fáralegur aftan. En málið E36 kompakt Þú getur hort á hana framan þá er hann svona alltaf leið Já, já. E46 kompakt er bara ógeðslegur alls þar Vissur að það eru E46 kompakt framljósin, þetta eru sömu framljós og er á hérna hvað heitir það, Ibis rútonum sem eru með ringlótti framljósin. Já, ok Þú getur fært að þetta eru sömu ljós. Já, það var þetta var eins og þarna, hvað var það, Lamborghini Diablo og einhver Fiat eða eitthvað eða einhver Opel eða eitthvað svipað með sömu afturljós og eitthvað Það var líka hérna stefnuljósin, ef þú keftir stefnuljós á Lamborghini Já. og svona hliðar sætmarkera í brettin, það kostiði bara eitthvað fáralega mikið, en það var sama partnumber og einhverjum Fiat sem Nei, kostiði bara Ford Focus. Já, Ford Focus eða eitthvað, Já. Kostaði- Það var auðvitað hvað, Diablo eða kostiði bara eitthvað fáralega lítið. Gallardo. Gallardo. Nei, hérna, sko ég held að hann væri geggjaður á E36 Touring Túr, Það er öðruvísi hann vakka svo mikið maður. Þið bara finna út úr því Þetta er herrn Það eftir var hana diesel, hana Benz hana. Hvað heitir það? Black Smoke Racing Já, Nei, þeir eru á Benz nei, þú veist. Að vera túring. Já, Touring. nei, þetta er Birki Sko, Birkir er alltaf búin að selja sinn. Já, en Birki væri hérna núna að hlusta hann bara, já, er það Touring, Touring Hann myndi vilja bara sjá hann á Jimmy, sko. Spólandi á Jimmy. Herðu, Slammaður Jimmy. Keli á Jimny, ég líka Jimny Kela á Jimmy, það er rétt. Ekkert mál. Það er rétt. Herðu, fjaraðir á Jimny þá er hann lengri þá er hann ekki svona stöður Shit, hvað það var í Það finna fárlega. þannig í Dubai eða Sko, eitthvað ég var- Það er ekki til hér Mér langar bara að sjá hann á einhverju nýrra, einhverju meira cool, sko. Ef hann ætlar að fara að þú veist, ef hann ætlar að fara að spila með stórustrákunum, þá þarf hann að vera með alveg dót, sko. Það er svolítið þannig, sko. Þarna eru stóru orð að falla Já, Þú var Fattarðu? Keli að hlusta á þetta og bara fara upp í rúm bara að hugsa sinn gang akkurát. Nei, ég hérna Jú, ég held að hann verður að vera smá off-field Það er búið að vera hann svona thing eins og með kompaktin ég veit ekki, ef hann fer í E92 þá er bara, ok, við ráttum aðeins Já, þá Það er bara að gera hann einhvern veginn fáralegan, Já. skilur. gera hann flottar að öðru sér. Það er eitthvað rugl bara, það mikið ekki sens Sko, ég væri bara til í að sjá hann á einhverju japansku, sko, út af því að það væri ekkit meira cool heldur en að setja einhverja svona anime lifir á bílinn hjá honum, sko. Það myndi passa svo vel við hann. Það er tælning við Já. Nei, hann langar í anime lifir í, skilur, og það er geðvikt. Já. Já, við finnum bara Daihatsu Charade og Reasonable Drive Softman Hann, oh my god, sko. Það skal bíl Nei, hann var að tala um að það væri Ljóst geðvikt að vera með anime lifir í, en það væri svo fáralegt að vera með anime lifir í á þýskum bíl. Herðu, núna er ég með þetta Ef hann ætla að fara í eitthvað Ég veit sjá hann á Chaser Já, það er enda Þarna geggjaði væri- bíl, Toyota Chaser. Langur Mhm. og hvað er töff Það var einn út í Pólandi, þannig að þegar við vorum Já, geðvikt cool, Gæður sko, hann er hvítur eða eitthvað Já, Hvítur Chaser, hvítur og gulur Chaser Það er bara fátt meira cool sko Þeir sem veit ekki hvað Chaser er, hlusta, farið inn á og skrifið Chaser X100 eða ekki 100 Vonandi Já. eða 200. Toyota Chaser. Já, JZX 100 Chaser Mhm. Toyota, það er bara og ef ykkur finnst þetta ekki töff þá bara hafið þið ekki smekk Hann er mjög cool. Sorry, þetta er bara geggjaði bíl, það er enginn til á Íslandi Þú veit að fá þig svona, Já. Er engin Chaser á Íslandi? Nei. ekki sem ég veit af En það eru A86. Ó já, ég veit það nú Það er eitthvað af þeim. Já, Þeir eru heldur cool líka reyndar. en Chaser er töff að það er ekki til Já, það er já. ekki til það er öðrulega einhverju þarna, fyrir austan einhverja skemmu bara rotna sem við veitum ekki af Heldur það? það Voru þessi bílar á íslensku finnst- markaði bara yfir höfuð? Nei. Nei. Þetta er eins og þetta Sævar keypti hérna af Ronna skælinn, tjónaðan Mhm. þá var bara allir bara, já, þú finnur ekkert fyrir þetta svo var bara einhver gauður upp á Akureyri þegar við fyrir norðan einhvers staðar með sveitabæ með
skemmu fulla í einhverju Nissan Skyline partur. Hann fekk bara framstöðura, bretti, út bara alls konar drast bara hefði einhverjum gæja á Íslandi. What the hell? Já. Hvernig fann hann það bara yfir höfuð? Bara, ég held að hann bara spurði einhver lið og einhver sem bent hann á þennan gæja, sem bent hann á þennan gæja, það var eitthvað, ég bann það ekki. En hann fekk allt í Nissan Skyline E33 á Íslandi bara, bodyparta sko, hann stuðara og eitthvað bull sem meikir ekki sem sko og hútt og eitthvað. Já, eitthvað sem maður myndi ekki halda bara að vera ekki til. Já, bara á stuðarabita held ég og hvað, man ekki allt sko kannski er ég fara með nátt máli, hann sagði að það var eitthvað, það var hellinga bodypartur sem hann fekk bara einhverjum dúdda bara fyrir norðan sem væri bara með einhverja geimslu eða hlöðu eða eitthvað bara fulla einhverjum pörtum fyrir Nissan Skyline einhverjum engan sem sko. Nei. Þannig að það kemur ekkert óvart að þessi einhver bóndi bara geima hérna barnabarnið hans hlutið einhver gamla Toyota fyrir 10 ára síðan 20 ára síðan sem sittur hann bara á þetta bílið. Það var Það er cool. En eftir veturinn ætlar að losa að vinna Jimmy eða? Því þú segir alltaf að það sé bara vindibitir sko og síðast fyrir vissi langaðir í eitthvað afturróðrifi til að fara að spóla. Þessi áttuðin? Já, en þú veist, þú ert ekki að fara að spóla honum bara upp á braut eftir veturinn, sko. Nei, ég er ekki að fara, ég myndi aldrei gera það hvort þegar, sko. Nei, ég á ekki efna því maður. Áttu ekki, þú ert fullt af peningum, þú varst að fá tryggingar. Nei, hérna, maður langar alltaf að selja fortin. Ok. Og kaupa og annað. En, sérstaklega núna þegar vetur og hann er bara í geimsluður í keran. En, það er kannski sumir sem finnst það heimst og sumir sem skilir þetta, sumir ekki. Hverju voru þegar sækja númerinn fyrir rúndin þá hugsa ég bara ég ekki séns að ég að segja þetta sko. Skilur það bara eitthvað við þetta, skilur það bara gaman kannski, ég veit það ekki sko. Man á ekki efnilega allt. Mæni. Skilur þannig að ég veit ekki, ég veit bara, finnst það gaman kannski að fylgjast með ykkur og... Ég skil alveg hvað að meina samt sko, þetta er svo ég 30 sem ég var búin að eiga mörg ár maður. Ætlaði aldrei að selja hann sko, svo var ég ekki búin að nota hann í ykkur ár. Var alltaf að vera að spyrja mig, hvernig ætla að selja hann? Ég ætla aldrei að selja hann. Svo var ég ekki búin að nota hann í 4 ára eitthvað, þá kemur ykkur, tímar ekki að selja hann? Ég var eitthvað, ég tímalega að selja hann. Þannig að það kemur dagur, skilur, svo, sem þetta verður svona mér. Já, en svo sko startaði ég honum, bara setta hann í gang, hann fór bara rauk í gang, setta hann bensín, pumpaði dekkin, keyrði út göttuna og svo var ég bara, fuck, akkur sagði ég já við þessu. Það var bara svo leið, sko. Já, þess að minn náttúrulega, ég er búin að eyða pening núna í eitthvað og nota turbínu og mappan og eitthvað og ég er ekki búinn og markmiðið er vonandi að fara aftur út næsta sumar með bílinn þá, bara með Norrænu, skilur, fara Nürburgring og eitthvað. Að keyra hann þar? Já. Ok. Taka þá, þú veist, roadtrip, skilur, Eurotrip og ég veit það ekki, mér finnst bara ég var aldrei í Ford, sko, þegar ég var krakki eða yngri, sko. Ég var mjög mikið í þessu japanska dóti og eitthvað dót. Svo fekk ég gamla Fiestuna ST1 sko þegar það var árið fyrir bílprófið mitt. Svo veit ég, mér fannst það bara svo geggjaður og eitthvað og svo sá ég bílinn að spatta þarna. Ég var búin að segja frá þessu þegar þeir voru hlið við hlið, nánast hlið við hlið á sýninguna. Já, þá var það að fá hann. Já, þá var tekið mynd af þeim mínu bíl gamla og þá var þessi bíl af bakvið sko, aðeins lengra svo. Og ég sagði bara, djöfull langar mér í væri til ég að fara í svona næst, svona svipað. Svo 2-3 mánuðum seinna eða eitthvað, þá kaupi ég bíl, sama bíl og ég er með þessa mynd upp í skúr útprentaða af gamla og þennan bíl sko, og það er bara, mér finnst það geggjur saga baka þetta. Þannig að þessi bíl var alltaf með enganúmer í Bad P. Já. Eða Bad Dip, eins og allir sjá núna á pikkanum hjá honum. Já, Bad Dip. Bad Dip. Svo hann bara, nei, Bad P. En hann alltaf með USA plötu, USA plötu, þannig að þetta er Bad Dip. Já, núna. Hann er flottur pick-upinn hann sko. Hann er geggjaður sko. Hann er búin að ég alltaf mikið peningið. Ég sá hann daginn hérna, mætti hann nýra Grandagstar, ég var að keyra. Hann var að koma einhver staðar hann frá Löður og þar. Og ég var bara, fuck, hann er cool maður. Hann var að koma svona smá myrkur, hann allir ósinn á honum lístu svona, sætmerkarinnir og eitthvað. Ég bara, fuck, hann er nettið maður. Ég held ég mun líklega ef ég myndi selja hann og fara ykkur annað. Þá færi ég sennilega svipaðan stað á Birkirfór. Þá færi ég bara einhvern jeppa. Bara nýjan Jimmy. Já, ég döðlangur í nýjan Jimmy. Ég fór kannski skoða þegar bensin tjónaðist. Já. Þá var eitthvað að spá að kaupa bjáfinn hjá honum. Ok. Það var að selja beinskiptan hjá Birki? 320D, já. E92. Já. Já, E90 með M47, M, ekki N. M. Þetta er touring sko. Já, það er samt flottu bíl. E92. Flottu bíl.
Já, það? Ég held að já. Já, ok. Ég kann ekki BMF. Ég get sagt þér að Station benn sem ég átti S211 og setaninn 211 en ég veit ekkert BMF úti sko. Nei. Ég veit að Coupe er 91. Það ekki, 91. Og setaninn er 90 ekki. Coupe er 91. Nú eru allir komið Já, til 91. Það er ekki 91. Jú. Nei, Coupe er Touring. Sorry. Nei, Coupe er 91 og Touring er 92 þá. Ég held að það sé 92. Allan, ok. Sem er túringin, sko. Allan, þú veist, ég var eitthvað skoðan og ég var svona, ég veit ekki með það, sko. Ég var sko spáað, þú veist, pröfa BMF, ég var aldrei átt BMF, sko. Ó, 192 er kúp, fyrir ekki. Já, ok. 191 er túring. Touring, ég er að segja. Það er rétt hjá Norvel. Þannig, herðu, þú að 191. BMF perri að Nei. skellur. Þetta er bara að segja BMF-inu köpa svo ekki. Nei, mál er að ekkert að pæla í þessum E90 bílum. Það er alltaf eitthvað galla, fyrir utan díselbíluna. Ég sem ekki E92 er 1 perri, sko. Aha. Já. Sko, ég er ekki BMF katt, þannig séð. Nei. Mér finnst basic BMF, bara velinu bíl, skilur. Þetta eru fíni bílar, gott að keyra þetta, en ef þú myndir setja vennilegan, þess bara ekki M sko, bara vennilegan BMF, vennilegan Benz, ég tekki Benzan allan daginn sko, ég er bara svo mikið Benzkall, en ég myndi gera ljóta hluti fyrir M3 Coupe, hvað er 92? Coupe er 92. 92, já, ég myndi gera ljóta hluti fyrir 192, beinskiptan 192 M3, Já. eini var fátt M3. Ef þið eigið svoleiðis bíl og viljið láta Milan gera ykkur fáránlega hluti, þá vitið þið það. Það er einn hvítur E92 M3 á Íslandi. Sögur segja að hann sé einhverja skemmu upp á Ásbrú með Aston Martin DB9 sem var hlutur inn þegar var nýr. Ég man þegar ég var krakki að fara hjólandi í Keflavík og þá var hann alltaf laður þarna. Hann hvarf bara og sögur segja að sá bíl og ég hef heyrt það að sé AC Cobra þarna, ekta AC Cobra. Ég hef heyrt það, ég veit ekki bara þessar sögur sem segja þetta sko. Og 192 M3 og þessi Aston Martin DB9, eini Aston Martin sem ég veit af á Íslandi og fleiri einhverju rugglaði bílar. Það er bara einhverju skemmu. Þeir eru bara einhverja skemmu upp á Ásbrú, fara ekki út. Það veit að ef enginn sér þessa bíla í mörg ár. Ég skildi ekki sko. Það er fullt af einhverju svona dóti til sko. Mér finnst, við ég alls sagt, fólk sem má svo mikið penning, mér finnst að ég og fólk eins og ég og við ættum bara að hirða það penning og sína fólkinu hvernig að nota það. En þeir eru bara ekki að gera það rétt. Nei. Þeim finnst þetta ekki það, skilur við. Ég veit eitt sem að... Þú veist til hvað, þú mætir hana á sunnudum eftir kvöldmatt og bara inn í skemmuna þina, bara já, M3 maður. Ég keyrði hann seinast fyrir 3 árum. Þú veist, ég skýri þetta ekki. Ég bara fatti þetta ekki. Kannski er ég eitthvað að miskilja, en þú veist, ég myndi skilja þetta væri einhver 100 ára gamall bíl sem, þú veist, ef allt er náttúrulega fer þá bara ónýtur eða þú fær ekki neitt í hann, skilur við. En þú veist, þú fyrir að smít mann og panta bara allt í hann bíl. Saman með Mustang-kallana sem ég er búin að tala nú Já. Skilur, þú veist, ég fatti ekki. Þú veist, þú bara, þú veist, þú átt pening fyrir þann bíl. Ef þú átt svona bíl, þá áttu pening. Það er bara þannig, sko. Það er ástæður ég á Ford, ekki M3. Já. Skilur, það er bara þannig. Ef ég ætti M3 þá ætti ég, veist, það ætti nú pening. En ég veit eitt sko sem að, eða bara gæði sem ég þekki að var að segja mig frá vinni sínum sem er með mitt svona skúr bara fullt að geggjum bílum. Félagi minn var hann inni og hann var alveg, þú veist, bara nenni ekki, þú veist, verið að taka myndir og svona, skilur við eitthvað en mátt alveg skoða það, já, því hann sagði svo mikið af fólki sem er afbrýðisamt sem að myndi þá bara kannski reyna að skemma eða ef þau myndi vita hvað það væri eða eitthvað svona. Það er alveg rétt. Eða vill bjótast inn og stela eða skemma. Já, ég skil það. En hérna, hann er mitt með fullt af einhverju svona bílum og við vorum með að tala við hann og segja, hann segi, þú veist, tek alveg, setja í gang og tek hring og svona, skilur við, þú veist, ekkert alla, en þú veist, hann er með svo marga. Þannig að ég vel bara svona einn og einn, skilur, en þú veist, ég bara með eitthvað daily sem ég keyri en ég fer alveg upp í skúr og seti þetta í gang og keyri og eitthvað, skilur við, en málega er að þú sér það bara ekkert alltaf, skilur við, þú veist, þessi kallar sem eiga svona ógeðslega mikið pening, það er kannski bara geggja veður úti og hann er bara í vinnunni og bara eitthvað, ég ætla að fara að kíkja í tring og þú veist, hann fer bara kannski klukkan 11-12, skilur við, og meðan þú ert í vinnunni fer hann bara eitthvað tring og svo ert þú bara búin í vinnunni og bara, ég sé aldrei henni að flotta bíla því að þeir voru bara í fríi, sko. Já, þú veist, það er örgulega það líka, sko. En þú veist... En ég fatt samt að minna því að það er alveg fullt af einhverju sem hreyfa þetta bara aldrei, sko. Já, þú veist, sagan sem ég hef heyrt, sögur sem ég hef heyrt þessa skemmu, skemslu upp á Ásbrú. Ég heldur þessu upp á Ásbrú, ég veit ekki, það er bara það sem ég hef sagt. Sko, er það bara þessi bílar hafa bara ekkert farið út neitt.
kannski það vitlaust, kannski fyrir mér áttum að lifa það ekki, Mhm. en þetta bara það sem maður hefur heyrt. Svo þessi skemminginu sinni til og þetta bara eitthvað mythical place fyrir þér. Já, Þú ert bara eitthvað skemma upp á Ásbrú og það er bara eðilegja allt hérna. þú veist, Og Sjálfsögðu síðan þessi ég- bílar bara eitthvað staðar í eru bara blöndos í einhverju vöru eða einhverju svona Já. fjósi skilur sem er búið að breyti já, sko. svo er þetta bara 325. Það getur verið. Það var í fólk M3 bóti ekki. og þú bara eitthvað grenjandi Svo yfir ámur honum. hútið það er N47. Þú búin að gera vonda hluti fyrir hann. Shit. Já, ég hef mútið að kíkja undir hútið það og maður er að gera eitthvað fyrir hann, sko. Já. Það er að kíkja á þetta, svo ef þetta er ekki beinskipt, þá langar mér ekki í það. En er ekki svona flapsaskipting á þessum bíl? Var það ekki komið? Koma líka beinskiptir. Já, já. Hvað heitir það? er bara- Steptronic? Já, Heitir ekki það? já, ég veit ekki, eitthvað Tiptronic eitthvað Homatronic. Alveg, Milan svo reyður. Þú veist, hann var að komast í helga Nei bara chillin, þægilegt eitthvað og svo ertu bara eitthvað randandi, brjálaður bara eitthvað Nei, ógeðslega ég bara, pirraður. þetta er bara mitt álít, skilur. Já, En þú veist, ég segi eins og, hver sagði þetta, það var Iddi. mm, Við vorum að spyrna á bílda já, já. eða við tókum viðtal við hann þannig í vídeo. Já, þess að DSG kjallingar maður, það þarf að kempa við þetta. Já, hann er hann bara eitthvað rembast einhver gýrsting og kúplingur Já. reyna að gera eitthvað allt. En það leiðilegst að svo náttúrulega klúraðist rönninast út af því það var með svo mikið power að hann bara Já. riktist úr gýr. Já, en þarna er hann, veist, hann er að keppa, skilur. Já. Það er ekki gýrkassin og talvan að keppa, hann er að keppa, sko. Hann er bara, Mm. veist, ég hef respekt fyrir það. Það getur hver sem er bara sest í Golf R og bara vonskatról, búið. True. Skilur það ekki mál, þú hendur í því og... En hvernig er Jimmy beinskiptur eða? Já. Er hann bara afturhjóðdrifin? Getur ekki sett hann í fjórhjóðdrifin? Jú. Já, En þess að hann er afturdrifin þegar þú ert að kera hvernig dekkarstu með á honum? Kínadrasl. Ekki nagla? Nei, ég var að fá Þann- mér Master, Cooper Discoverer M+S með nöglum. Með Notað. nöglum? Ekki setja nagla, þú getur ekki mætt á snjódaginn eða verið snjódagur upp á braut. Má ég Mæta- ekki vera að nagla? Nei, á eðilegur Malbyggi komin henni. Það er bannað að vera með negla. Þú ert ekki að fara að nagla Ja, að drifta á sko, snjódegi, sko. Ég held hann kemst bara ekki nú hratt til þess að Jú, Þú þarfst ekki að fara hratt þegar þú ert aðeins snjór. þetta er mjög Ég kynni mig skemmtilegt. út við því bara. Bara á hlið, Ég sé það mér skúru krópa nagla út. já, Það er ekki bara- Ég mun gera það kortir í haust. getur hún í afturhjóðdrifi bara og svo bara tekur þú stóru beina, þú veist, klárar hann á svona 45 mínútum. Já, Bjart sín Og kisla hægur. 86 hestur, sko. Já, ok, 55 mínútum kannski. En 86 svo er spurning hvort það verði Fire and hvort það verði Fury, sko. snjódagur hérna á IH, ég man ekki hvort það var í fyrra. Munið hvort það var í fyrra? Það var ekki í fyrra. En hérna, Ég mæti bara skótuna bara. já, Hann líka nöglum helviti. talandi um IH, það verða óskipti nýjum formanni í IH. Þannig að Milan, Nei, Þú hefur nóga ég tíma. Sko, ég sá þetta. já, Já, reyndar hefur nóga tíma. En svo bara, já, kemur Silki, ég er á vakt. já, Nice. Nei, ég finnst alveg, ég kann ekki að drift. Þetta er líka rallycross. Þetta er rally og formaður, skilur. Nei, ég vissi, sko, ég sá þetta og ég er bara norðulega fara að senda á mig. Bara, hann er að fara að gera það, sko. Helvítið á hann. En það Nei, er það er einhver sem er betri í þessu. og þeir eru auðlistu, ég ætla bara að lesa þetta til þess að gefa þeim smá sjátt fyrir þá sem að kannski hafa áhuga á þessu og er ekki Já. að skoða Facebook. Og það er bara hérna, ertu með hjarta fyrir sportinu og vilt sjá það vaksa og dafna, við IH erum að leita áhuga miklum og drífandi einstakling sem vill taka við keflinu og leiða félagi áfram. Hún lindaði þá að hætta sem formaður í þessu. Formannastarfið er ótrúlega skemmtilegt og gefandi. Þú fær að taka þátt í að móta framtíð aksturs íþrótta á svæðinu, vinna með frábæri fólki. Keppnistímabilið apríl til september. En félagi er með starfsemi allt árið kring. Þannig að Já, það er bara líka að ítreka, þú veist, að eins og stendur þarna, bara fólk sem virkilega hefur áhuga á þessu Og það þarf að vera svona, langar að vinna í þetta, sko. þetta þarf að vera svona youngsters. einhver sem er drífandi, einhver sem langar að gera þetta, einhver sem er til í að berjast fyrir því að reyna að fá sponsa eftir síðasta þátti þegar við vorum að tala um hérna, Er ekki líka bara sniðut að reyna að fá einhver sem er nú þegar að keppa í einhverju?
hvort það sé rallycross eða drift eða einhverju Ég ætla hann einhver inn í þessu sko já, sem hefur En þú ert ekki að fara að keppa ef þú ert að vera í þessari stöðu sko sem hefur catchy kepp hefur einhver reynslu af þessu og veit hvað fólk er að kvart yfir, fólk er ekki sátt með skilur Já, mér finnst einhver sem átti benn sem var bakka og getur verið góður í þetta Nei, ég segi svona En hérna Nei, er það vantar formann í einhverju tengdu spinnunni þá get ég farið að henda þessum hybridbílum út Já, Þetta er KK. Þú ert að tala um KK eða ekki? Nei, það er BA sem sér það já, Ó, hann er að tala um bíláta spinduna Það er þegar ákveðin aðeins kemur í podcastið þá fyrir við yfir það mál Já, við fengum Ég ætla ekki að tjá mig Vá, ég fekk hérna eftir podcastið sem við vorum að tala um sponsa og kólas og þetta Og með simma Já, Segðu þá hérna fekk ég sent skilaboð að þú veist, reyna að heyra í þessum fyrirtækjum eins og þeir eru að fara að pröfa eitthvað nýtt malbygg eða eitthvað bara svona, herðu, þeir eru að fara að pröfa eitthvað nýtt malbygg eða eitthvað bara, þú veist, gerið það hérna skilur upp á braut eða eitthvað og að gera þá, þú veist eins og til dæmis Viltu fá tjörublæðingar á bílinu? upp á braut Nei kannski skára en ekkert skilur en hérna en þá er ég að hugsa sko ekki brautina sjálfa heldur til dæmis eins og það sem á stóra beginir ef maður myndi grafa upp miðjuna þar gera og malbygga bara allan þann ring þannig að það væri þá hægt að búa til skilur bara plan, bara ringtorg sem að væri þá hægt að nota í fleiri aðra hluti Ef þú gerir bara, þú bara segir við þetta leið þið bara greiðir zónin í sumar bara búið til stærri zón skilur með nýtt malbygg þá bara þetta álagsvæði álagspröfa malbyggið eða Í stakka zónu. pittinu líka. Pittin líka, já Pittur, já, náttúrulega skiptir yngum máli hvaða malbygg er í honum sko Já. Þú veist, þú varst að tala um það er engin traffík þar sko Ég meina að þú varst að tala um pröfu. Þú veist, akkur er ekki nota bara pittin. já, ég segi það Ef við kannski tala um eins og álags að pröfu þetta almennilega þú veist, annað kemur mikil hiti í malbyggið Já. þegar mann er að spóla og eitthvað skilur ég þetta ekki Þú veist, já, þetta er góð pæling það væri svona þú veist, það væri næst sko en það þarf að vanta svona að mér finnst, það vantar eitthvað svona meira svæði á brautina skilur sem er bara svona hringur eða bara plan skilur þú veist skidpen já, basically bara það sem að þú geti gert basically hvað sem er skilur og þetta var svona afgerandi þegar maður var úti og þá sá maður, þú veist, að það var braut en það var alltaf svona stór blettur, þú veist, og eins og til dæmis bara keppnin sem að Keli keppti í hérna Lettlandi eftir að hann datt út úr fíakeppninni sú keppni var bara á svona leikvangi og það var bara malbygga plan og keilur skilur þannig að ef maður myndi bara slétta innan úr brautinni malbygga það bæði ef það er þið sett upp með keilur það er bæði minna vesen ef einhver bombar út á braut bara gegnum einhverju keilur og er ennþá á malbyggi það þarf ekki að sópa það þarf ekki að, þú veist, tósa bílinn út úr einhverjum hól og eitthvað svoleiðis þó það sé bara innan í skilur og ef þú fer út af ytripartinn þá hérna bara sorry þú skilur en þó það væri bara innri parturinn á brautinni skilur hann væri malbyggaður þá er líka þetta notanum mitt í svona minni keppnir eða það er að breyta layoutunum brautinni svo mikið að því þú ert ekki með eina fasta beygju þá er líka eitt sko sem þetta er ekki svo með hringangstur tengist það ef menn þá er þetta að halda svona autoax þar akkurat það er sniðt eins og var gert það einu svona afgörður svo hættið með það ég veit ekki það er bara því ekki margir að horfa á þetta horfa á einhver framhjóður Golf GT kýrsingi skil, það er gaman að keira gaman að taka já og þú veist þarna er hægt að gera það þetta er mjög vinsælt sérstaklega í Ameríku autoaxið autocross heitir það þar autoax þú veist fyrir það sem kannski vil ekki eyða miklu meira pening að fara upp á braut eða eins og að fyrir hringangstusbrautina þú veist þú ert að fara miklu hraðar þú ert með óheppin kannski að hafa menn lendi í þessu sem eru kannski með semislíka eða eitthvað göttuslíka og eru ekki með svona plötur í olíupönnuna sína já þá taka þessi beig á hratt og fer þetta olían einu megin í pönnuna og pick-upi næri ekki skilur olíu smástund og missaði þrýsting og mótorlónendur til dæmis þetta er svona margar pælingar í þessu þannig að geta menn farið að pröfa bara litla keppni bara einhver keilur þetta er mjög vinsælt úti ég held að vera vinsælt hér líka sko. það er mitt þarna menn hafa verið að fara í svona dry sump dót í þessu já eða bara svona baffled sump þá farið þau bara plötur sem þú setur í með svona hurðum
sem passa bara upp á oljuflæðið í eða bara setur lítur auka Já. þú veist, ég gerir það bara en þú veist, ég tók dæmi, skilur eins og með auto-exit, skilur þá myndu Civic Type R og hérna, mjög kallanir koma sterkir inn keppa þar En ef að þú heldur þú sem ert að hlusta að þú getur verið nýji formaður AIH og hérna gert það sóma og príði já, stækka það, hefur áhuga á þessu ert bara hérna, all for it þá kosning í febrúar nýjan formann og hérna þú getur haft samband við stjórnendur AIH núna til þess að taka þátt eða þú vilt vita eitthvað meira þetta stendur eitthvað annað hvernig, það nóg bara að senda skilab á Facebook eða? Þú getur bara hafið samband við stjórn AIH þú getur bara sendt AIH@aihsport.is allavega meili hjá þeim en annars bara aihsport.is heimasíðan, þú getur örgulega að fundið þar svo getur bara sendt bara skilab á Facebook þau svaraður lengt um hann já, það þú getur bara, eða sendt bara SMS á Lindu skilur þú veist yfir höfu, hún með símanúmerið skráð hérna 696-2520 þú getur bara sendt SMS á hana hæ, ég hef áhuga á þessu en hérna hún getur þá líklega bara sendir link eða hvað tilbaka en þú veist annars bara aihsport.is til þess að tjekka á þessu sko fyrir þá sem hafa áhuga sko en þetta er náttúrulega, já, bara AIH brautin Akstursíþróttafélag Hafnarfjarðar, þú veist, við erum ekki að tala þetta er ekki bíladagar og KK og þetta er ekki bara einhver huge pakki, skilur þetta er bara þessi braut og þetta félag það er bara, gamla rallycrossbrautin eins og Krísuvíkuvegi þannig að hérna, ekki vera hræddur yfir það að við séum að tala að þetta sé eitthvað formanna staða yfir öllu bílasporti þetta er hérna það eru margir klúbar orðið svona sem við segja ómargir það líka en það náttúrulega fullt af liði í stjórn í AIH þó það sé ekki endilega formenn en hérna þú verður heldur ekki bara eitthvað einn á báti að taka við stöðunni og bara þarft að kunna allt sjálfur því að það eru fullt af öðru liði sem eru starfandi og í stjórn en talandum AIH og drift og svona þessu sumar hvað hérna, núna veitur ekkert mikið gerast hvað er þú að brasa með bílinn sko ekki með vinnuna bara þeir sem að hlusta bara þetta er ómerkilegasta sem þetta er að heyra sko já, bara, hvað með það? Ég var að kaupa 40 feta gám og bílinn fór beint inn í hann býtu, ha? Já bara geimsla? Já, ég og félaginn minn keyptum saman gám og að því ég er að vinna ekki skilur ég er með E36 Project bíl inni og það er búið að sjóða í gólfið á honum og sjóða í hliðar og eitthvað og þá eftir að fara í að mála bara þannig að hann getur ekki staðið úti þannig að fjólubláfi var úti og svo kom snjór og maður horfði á hann bara undir einhverju meter skabli og það bara eitthvað, þetta er svo ógislegt skilur og eitthvað þannig að að var búin að vera í pípunum að kaupa gám í einhvern next tíma og fundum hann einn á sölu og fengum hann þannig að fjólubláfi fór þar inn með hellinga öðru drasli og ertu með einhverja öndunarni í gegn eða hita eða eitthvað því að það getur myndast miklaðinni sko já það er fullt af götum á honum nei við fylgjumst með því sko en settu bara einhverja fötur að kattasandi já það er kattasandur inn í honum það er hack við settum kattasandi í sokka og við gerum það sko þegar ég átti fellísi eitt gamalt fellísi og núna kemur hack sko þá er allir að segja ég borgaði 200 fyrir það eitthvað kling sko allir sem konni eitthvað sem mjög mikið svo útilegu hól sko já verður að setja þetta geimslu ég hugsaði bara 180-200 svona fellísi geimslu 60 það er ekki séns ég bara borgaði geimslu 2 ár það er bara að borga upp hísið það bara borga sig ég ætti 5 miljonar krónar hjólísi þá myndi ég gera það sko ekki eitthvað svona sæskilur ég henda bara að vestafalli þannig við bara tókum þrýðum það ótrúlega vel bara allt tókum bara Ajax spray eða eitthvað þrýðum öll tjöldin tókum alla svampa út eitthvað svona svo bara lokaði það
og opnaði hurðina, setti bara fötu full af katasandi, fór bara svona kannski 2-3 vina fresti. Já, ég ætlaði að gera það fóru svona 2 mánuðir það sem ég skipti ekki katasand desember, janúar kannski eða. En við opnum hýsið og það var bara engin mikla. Ok, nice. Svo það fell í sig hjá einhverjum í fjölskyldunni og konunni sem var í geymslu. Já. Það kom út aftur glað. Þannig þarna var ég bara, herðu. Þannig ef þeir sem hlusta, ef þið er með svona katasandur, þetta drasl virkar. Það dreifur í sér raka. Saman með þetta hacks, ef þú sagði með sokka. Já. Setur bara sokka, katasand. Og undir sækinu eða eitthvað. Það er náttúrulega basically, varstu með katasandinn hann að þessar litlu gelkúlur eða eitthvað svona dæmi, eða varstu bara, skiptir það engin bara fór í bónus og kipti hann útresta. Hvíta svona steinana, sandinn. Og like a cheapo crap. Náttúrulega, þú hugsar sko, þú veist, litlu gelkúlutar í eins og þegar maður kaupir skó, skilur við. Þú veist, þetta er bara sama dæmi, það er líka svona fyrir raka. Þú veist, þetta er svona pínlitli pókar. Þannig að þú segir, þú veist, með sokk af katasandi, þá ertu basically bara búin að búið til stóran svona póka. Eins og verið að selja svona rakapóka. Þetta er svona hack. Ég hef ekki séð það til sölu, nei, hvað er það? Jú, AB á bílnum. Já, ok, í bara bílabúðin. Já. Ég veit ekki að segja neitt, mér finnst það alltaf dýrt. Já, það er svoleiðis. Þetta virkar, en ég hef alltaf bara verið gert það bara fyrir hverju eins og vetri og tekið bara gamla soka sem ég finn, þess að ég sem er einn eftir. Já, maður er alltaf með nóg af þeim. Þvóttavélin getur alltaf nokkra. Nákvæmlega, hverja bara. Og svo tekið það bara, fyllir 2-3, henda bara undir sætið, undir framsætin á bíluna, sko. Það bara virkar. Dreifur í sér raka og þá var ég með bara litla hvíta, sko. Nei, þetta er svona, þetta er ódýrasti helvítis katasandurinn. Þetta er bara hvítur sandur. Það er ekki svona gel. Já. Það er ekki svona gel neitt, sko. Það virkar fínt. Þetta er bara svona, bara venjulegur sandur þá, eða? Þetta er katasandur. Já, bara ok. Bara cheapo, bara Euroshopper, skilur. Ok. En það virkar. Ég þarf að prófa það. Ég hef alltaf farið veist, ég get ekki sagt hvað það heitir, sko, þetta er í bláum kössum og þetta er svona eins og litla gelkúlur. Men veist, ef það virkar, skilur. Já, það virkar. Það skiptir ekki máli. Allir katasandur virkar, sko, held ég. Því katasandur gerður til þess að draga í sér raka. Þeir eru mýjandi og kúkandi í það. Ég ætla að finna hvað það heitir hérna. En sko, en hann er svona top tips hjá okkur. Já, Lóis og ADHD, það er bara katasandur í sokka. Fólk kannski hlusta bara, ég ætla að fræða með þessum driftið og hvernig þetta er og motorsport. Nei, katasandur í sokka. Það er ráð dagsins. Everclean katasandur, þetta er eitthvað svona, hefur ekki séð það, en svona blár kassi með einhverju mismyndi ketti framan á. Ég þá bjóða fyrir núna bara Everclean. Bara hann er Everclean, ég þarf aldrei að þrýfa hann. Sjáðu þetta Póll bílaþótt. Þeir sjáum þetta. Sæður litla ploggið. En það er til ykkur svona Everclean katasandur sem er eitthvað svona extra absorbent eitthvað. Ég kaupi það alltaf. Ég er alltaf bara eitthvað, þetta er eitthvað. Bara því að það er brandaðan ekki, skilur. Þá hugsa ég, þetta er betra. Bara því að þetta er brandað ekstra betra. Já, þú þannigur. Ég er þannig, sko. Ef þú myndir, þú veist, eins og með bara Red Bull hérna, skilur, ef þú væri með Red Bull gives you wings, þú að fara að fljúga bara heim? Ok, ekki alveg, skilur við, en ef það væri, þú veist, Dark Red Bull og hann væri sterkari, skilur við, þá myndi ég fara í hann. Já, sterkari, betri. Ég er ekki bara að fljúga heim á þessu, sko. Sendur ekki á þessu, gives you wings. Það mega þeir ekki að setja það, kannski í auðlýsinginni. Það er mottói á þeim, ekki auðlýsing. Já, það stendur bara berist fram kælt. Stendur ekkert með vangi lengur, ég held að það sé bara búið að banna þetta. Nú er þú bara alltaf borin fram kældur. Borin fram kælt. Það er cool. En þegar þú varst að keyra eftir okkur, við förum aftur tilbaka í limmuna. Já, alveg nú kominu. Við vorum með diskokúlur í gangi í toppnum. Og ég fattaði ekki fyrir mér. Var ekki skúter í fónin og eitthvað? Herru, við vorum að hlusta Herbert Guðmundsson.
Can't walk away. Þetta er bara allt öðru sem það lukkaði. Er það ekki? Já. Nei, sko reyndar. Skútir bara. Nei, máli er að FM-sendirinn sem við vorum með, það er bassakeila í afturhillunni á limunni og fyrir ofan afturhilluna er svona bunga og það eru 2 svona sígarettuplögg og útvarpið sem er í henni er að vinni að skipta þessu út en það var ekki það var tengi niður í eitthvað svona box og það áttir að geta tengt síman og eitthvað svona kjaftaði en það var ekki að virka þannig að við vorum bara að nota FM-sendi og við settum hann í sígarettukveikirann sem að var á hillinu fyrir ofan bassakeiluna virkaði fínt alveg þá kom bassadropp í laginu þá titrar hann alltaf á sambandi þannig að maður er annað að halda honum í eða setja hann í og við gáttum setja hann í samband fram í hjá bílstjórunum, það var svona aðeins skára en við enduðum á að taka geisladisk sem að var það var í einhverjum bíl sem að Keli fekk og þetta var eitthvað sko man ekki hvort þetta hefur verið í blæjunni sem hann keypti eða eitthvað en þetta var allan í einhverjum bíl sem var innfluttur til landsins og þessi geisladiskur kom með honum og þetta er einhver mesta síru teknotónlist sem að ég hef heyrt og þetta er sko svaðalegt sko og við nefndum ekki að það væri alltaf að plöggast úr sambandi það var gaur sem bjóð bara brendi já þetta var skrifaði diskur og Keli kom með hann og við plöggum honum í og þetta var svakalegt sko en að því þú veist að keyra hana baka okkur þá fattaði ég að það var svo mikið glerbrotum í skottinu á limunni að því það var búið brotna afturrúðan og ég var eitthvað svona að vinna í enni og þá sá ég að því það er rafmagn í rúðunni svona fyrir hitaran og ég fann vírinn sem átti að vera tengdur í rúðuna með bara bút af gömlu rúðunni ennþá skilurðu bara brot með vír skilurðu og ég eitthvað, já, ok, þú veist gamla rúðan er bara hérna og það er búið að skipta en ég fatt ekki fyrir við kveiktum á diskokúlunum að afturrúðan er eina sem er ekki filmuð það er búið að filma hliðarrúðunar það er búið að skipta afturrúðuna en hún er ekki filmuð þannig að það sást bara öll ljósin aftur á bak þannig að við vorum með diskokúlunar í gangi og kerið fram í löggunni og eitthvað hún hefur bara séð fullt af blikki í afturrúðunni ógeðslega litríkt eitthvað og enginn í belti þú veist, það var allir í belti allir rosa löglegir og segjum það en þetta var rosa gaman ég eru belti í henni já hvað er þetta margra farþega bíl 8 með bílstjóra já, svona er ekki meira hrós akkurat 8 með bílstjóra þannig að það eru 6 sæti aftur í það eru 6 aftur í og 2 fram í það faktis ég geta verið 3 fram í en út af miðjustokkurinn er að þetta er, hún er afturhjóladrifin þannig að það er drifskaft í gegnum hana að miðjustokkurinn tekur svolítið plás en þannig að ætlar að eiga slimmi þá bara já, hvað mennur þau? Akkur veit ég ekki að gera það? Ég bara veit það ekki veistu hvað? Það var 501 bíl eða eitthvað veistu hvað, ég var veikur eða ég komst í samband við eitt gæja sem á lengri svona limósi en betri, sterkari, stærri já, það er meira prófsbíl sko ég er með meira próf já, ég var að borga fyrir mitt meira próf, ég var að skrá mig og var að borga fyrir það ég með þetta opið innan píti áttur að koma í Keflavík þetta er Sigga Egill áttur að koma til Sigga, það er svo mikið snillíkur sko ég ætla bara að taka þetta í Egill út af því að Kristján Jóhann, aukukennari, ég þekki hann og hann ég ætla að runda saman á okkur vörbíl hann ætla að horfa mig keiri yfir einhverja kanta og eitthvað sitt og það langar að sjá Palla á vörbíl þú veist, ég er náttúrulega búin að vera að keira Fordin með bílakera aftan í, skilur það er ekki það sama bara með trailer og allt já sæl, Palli Trucker ekki rútuna en ég tók nei, það þarf ekki rútuna ég keypti meira prófið með trailer því ég hugsaði ég hefði samt ekki basically þurft að ekki skilur út af því ég er með kerrupróf ég er búin að taka kerrupróf þannig ég basically hefði verið með meira próf og hefði geta verið með kerruréttindi en þú veist, af hverju ekki skilur bara taka það þátti stækja svo mikið að það verið bara með semi-truck servicebíl það er mitt, maður er líka búin að vera að sjá það maður er bara, þú veist staðan í þjóðfélaginu er bara þannig sko að
mögulega eru bara bílalegur að fara á hausinn bráðum og þá getur maður keypt hann á bílana þeirra. Nei, sem að vera að ferja allt rastlið maður. Já. Pældi að vera, það væri geggja að vera með svoleiðis bíl, bara eitthvað, já, ADHD en að koma upp á braut, bara eitthvað, já, ok, bara með alla bílana aftan okkur semi-truck, sko. Já. En það myndi kosta helviti mikið, sko. Það væri næs allavega til þess að fara bara norður og bílada og eitthvað skilur að eiga svoleiðis græju. En ég held að maður sé ekkit að fara að eiga svoleiðis græju bara eitthvað skiluru til hliðar. Ég myndi bara átt limmu til hliðar. Já, en hún hvað ætlar að ég myndi ekki svona vita hverju þetta geima þetta, sko. Við finnum ekki að plana í Keflavík. Það nógu drast þar. Já, það einhvers þar. Ég fer bara hreyfuna á til. Ef það kemur mið í rúðuna þá bara færi ég aðeins. Sko, ég er rosalega bara ég er rosalega góður bara með alla sko. Hann er með svona flottan vagn og hann fer alltaf norður á bíla það. Þannig að ég væri þess að skrítið manni ef ég myndi lottoði maður. Ég myndi koma í Scania bara að því bara. Já, ég myndi vinna í Eurojackpot auðvitað skilur ef ég bara allt í ná 1200 miljónir skilur. Hvað er Eurojackpot? Hefur verið í svona trukk? Svona flottan trukk? Nei, ok. Ég hef verið í svona kassabíl, svona Volvo 2000 og hvað ég segja, hann er örgulega 2022 eða eitthvað skilur, svona nýr kassabíl. Já, það er flott. Hann er hérna. Ef þetta er svona það segja háþekju bíl, skilur, eitthvað FH eitthvað. Þetta er svo næs, sko, þetta er alltaf lofti maður og þetta er mjög þægilegt, sko. Svona? Þessi bílur í dag, já. Þessi? Já, þetta er drast. Þetta, ok. Ég hef ekki verið í svona flottum bíl greinilega. Þetta er drast, þetta er Runo. Nei, þetta var Volvo. Já, þetta er Runo. Já, ok. Þú spyrir þig, þetta er Runo. Þetta var að sendu Volvo, þetta er Runo. Þetta er Runo Millum. Akkur segir það? Það heitir Runo Millum. Nei, ég segi, þú veist, akkur segir þetta sé Runo. Þetta er bara eitthvað Volvo og bara kassin á þetta var smíðað hérna heima. Já, en þetta er Runo. Ég var á svona ruslabílinu sinni. Þetta eina sem er Runo, Volvo í þessu er ljósun og merkið. Já. Þetta er bara Runo, sko. En nei, ég ætla um ekta trukk, sko. Þetta er svo næs að keyra þetta, sko. Hvernig anskoðunni sér maður hvað Eurojackpot er mikið hérna? Það er nóg, sko. Ég lofa því, það er nóg. Nei, ég myndi breyta svona trukk í húsbíl eða eitthvað. Það mætur á að, veist, eins og maður fer eins og tjaldsvæði landsins sumrin eru náttúrulega bara að risa tipakefni. Ég veit að það allir, sko. Sérstaklega þegar COVID var. Það voru allir nágrannar og yfirmenn að keppa, sko. Hver getur vinið með lengri vaglast. Og það kunni enginn að draga þetta, sko. Veist þú, maður skilti eftir þetta. Það var allir að koma í hjólísi og þá var þetta komin alltaf með, veist, 350 Ford með Hobby 960 eitthvað að risa, tvekja öxla og gæði sem kann ekkert á þetta. Hann er búin að gera í Aris. Skilur við eitthvað svona sem var síðustu og gall. Alltaf verið að klæsa þetta á tjónu þetta og reyka stíð út inn í hluti og kjöpta. Þá mæti maður bara á Scania. Það gefur ekki gaur kannski sagakall maður á Ford 350 maður með Hobby hjólísi. Þá mætið þú bara á Scania. Það var ég fyndið. Bara með kassabíl bara, en kassin er bara húsbíl, skilur. Sá eitt vídeo einu sinni af svona Scania, gamla Scania vísu. Það var búið að breyta hana þannig að það var, þú gæst farið á milli húsið og kassan sem var húsbíl. Það var búið ekki svona shoot, svona gummi, það er nice. Skilur. Og þá var það eldhús, eða svona eldunarstaða, sófi, svona rúm uppi, bara hjónarúm, bara 108 cm, bara king side bed. Hann var ekki að skoða það, svo að kemur hann eitthvað baki bílinn. Hann bara, já, hérna, svo er aðalatriðið eitthvað, í þennan að taka, það opnast hurð. Það var Ford Escort rallybíl. Já, ok. Bara hérna niðri, geimdur. Það er fucking geðið. Það var þetta eitthvað rallylið og ég bara, djöfull, er þetta sturlað. Það er náttúrulega úti, þú veist, eins og þegar við vorum úti það var í Írlandi eða eitthvað þegar við vorum í Lettlandi núna og Pólandi, þú veist, það voru margir með svona bíla, sko en það var einn í Lettlandi beint á mót okkur að þú veist, þeir eru með svona stóran vagn, bílinn aftast, húsina, svo eru með svona tjaldse reisa á hliðin á vagninum, geðveitt næs. Já, svona markísur eða eitthvað. Já, þú veist, þetta er bara svona stóra stangir, bara setja það upp og eru bara konum með reisa út í svæði fyrir bílana. Það var eins og NASCAR-lið eða eitthvað. Já, þeir voru að reyna að selja ykkur þetta á Lettlandi, sko. Trukkin, já, bara til sölu. Við vorum eitthvað að skoða þetta, að labba hringinn í kringum og vorum að segja Arnari, sem á Keifumann, hvort að hann þyrfti þetta ekki fyrir markaðsherferð. Það hefur verið geðveikt.
bara kaupa svona, okkur vantar þetta, geðvikt, borga þú. Nei. Ég verð nú að spyrja, þú snertir þetta og það er ekki að svara ef þú vilt ekki, sko, en hvernig var, sko, maður sá nú það snöppin og steppa alltaf að hérna gera grína hérna, þess að bara djóka skilur á hérna story en hvernig var að vera þarna bara í kringum ykkur, bara eru bara rísa trukkar, eins og allir þessi kallar sem eru að keppa bara einhver rísa trukkur, bara brandið maður mynda gæjanum og eitthvað svo voru þið að runa á trafík með bílakerru. Já, sko við eins og hvernig var í Lettlandi, ég skal segja nákvæmlega hvernig þetta var. Við komum, þú veist, í Pólandi var þetta alltaf leið, við vorum með tjald frá Kúba og hérna kannski meiri lið sem var ekki á svona stórum tækjum. Já, við vorum bara hliðin á, þú veist, öðrum tjöldum og svo leiðis. Við komum í Lettland og af einhverjum hluta vegna erum við settir beint á móti öllum sem eru með svona trailera og hérna örgulega því að við þurftum að komast í rafmagn og eitthvað svona, en við vorum svolítið svona lengra frá liðinu sem var með tjöld, en voru lið í þessu Intercontinental sem voru bara með tjöld og bílakerru og... Já ok. En þú veist, það er náttúrulega miklu auðveldra fyrir því og býrð þann úti bara að fara með tjald og kerru, skilur, að því að þú getur bara bomba heim ef það er eitthvað að vesinn, sko. En það voru alveg einhverju sem voru bara með tjöld, sko. Og hérna, en þú veist, svo varstu líka með fattur í gæðin sem kom hana á súbrinu frá Japan, hann var bara með 40 feta gám, sko. Þú veist, bara eitthvað svona. En hérna... Og Warthouse-liðið, þeir náttúrulega eru með reisa mertan trailer, bara reis svona trukk bara. En svo var, hérna, við vorum hana, beintliðin á öllum þessum trailerum. Og við, Keli keypti sér tjald úti í Pólandi sem fór á bakkorder út af því að þetta var greinilega ekki til í Pólandi. Þannig að það kom ekkert. Þannig að þegar við mættum til Lettlands, þá vorum við með dúk undir bílinn og kerruna og sendibílinn. Og við vorum bara hana út á miðurplani með dúk undir bílnum. Ekkert tjald. Svona naknir bara. Því tjaldi var í Pólandi. Keli sendi hann inn í grúpuna og talaði við ykkur konu þannig sem var að sjá keppninu og eitthvað. Og þau lánuðu okkur 3 tjöld sem var matasölu tjöldin. Okay. Þannig að þetta voru bara svona 3 einstæði tjöld sem við settum upp og hlýðar. Þannig við vorum með, og sko ég get ekki fyrir mitt litla líf sagt nafnið á þessum bjór, en við vorum með bjórtjöld utan bílinn. Það var alveg cool, sko. Þetta var svört tjöld með hvítum merkingum á einhverjum bjórana. Þetta var alveg cool og hérna náðum að gera gott úr þessu. Þú veist, við vorum bara með dúkið undir og við fórum í hérna, maður ekki hvað búðin heiti, Depot eða eitthvað. Keyptum bara hérna svona LED-looking flúorljós, eða LED-ljós sem eru eins og flúorljós. Keyptum svoleiðis í loftið og hérna náðum að gera þetta alveg helviti kósi miðað við að við vorum ekki með neinn tjöld þegar við mættum, sko. Það er svo flott hjá þeim að hjálpa ykkur eitthvað. Já, það var eiginlega möst, sko. Kannski leið illa. Það er ekki neitt maður. Þetta hefði verið svo skrítið að vera ekki með neitt, sko, út af því að þú veist, við vorum að skilja eftir dekk og felgur og svona dót líka skiljur, þú veist, pældi ég að þetta hefði bara verið bara út af svona skrítið, sko. Hvernig heldur það hefði verið? Það hefur mætt þannig á þau svo bara greið maður svo gefur við eitthvað hérna. Örugglega. Hvernig leið ykkur að vera það skiljur í kringum allt þetta? Mér finnst það bara geðveikt, sko. Gaman? Já, bara mjög gaman að fara að skoða. Skemmtilegast að náttúrulega úti í Lettlandi var að það voru 3 driftkeppnir í einu. Þannig að þú veist, eins og litla keppnin sem var í gangi þarna, þú veist, menn voru alveg með tjöld, sumir voru ekki með tjöld og eitthvað sem að labba og það var svona svolítið eins og að labba bara í pittin hérna heima, þú veist, fullt af einhverju svona skrítnum klestum BMF-um og einhverju svona dóti, sko, en svo gat maður einmitt farið að skoða, þú veist, einmitt meira svona high-class bíla sem voru að keppa í FIA og líka í Baltic driftkeppninni, það voru alveg flotti bílar þar, sko. Þannig að maður sá alveg svona, maður segir, flokka, svona frá alveg top tier, skilur bara pro, eitthvað sem er fullt af penning. Já. Og svo bara niður í bara einhverju 2-3 gæja með jeppa og kerru og bjáf og... Já, ekki einu sinni sem ég komi keirandi bara á þessum bílum annars, sko. Það er ekki í Latvian drift, sko. Já. En hérna, það er samt, sko... Það stoppa alveg, ég mátti ánast á leiðinni á driftbílum, sko. Það er eitt sem að ég tók eftir að lettarnir eru mun meira í
heldur en við hérna heima að ég veist, í litlu driftkeppninni voru flest allir BF-farnir búin að turboa. Þú veist, ok, við erum alveg með turbo og eitthvað líka, skilur einhvað að þeim hérna, en ekkit allir. En það var einhvern veginn flest allir voru orðnir turbo og þeir voru eiginlega allir að keyra með antilag. En samt bara á sko pínu lítilli braut og bara ekki þörf á antilagi þannig sko. Bæði blaut og pínu lítill braut. Þannig að hérna, við Steppi sátum upp í stúku og ég var bara, akkur eru með antilag? Hann bara, ég ekki hugmynd sko. Þeir þurfa ekki neitt. Það ekki svo að þeir þurft að byggja upp eitthvað. Kanski bara hafið smíða bíluna bara að hafa þetta, skilur þú? Já, þú veist, maður heyrði alveg þegar þið kveikt á því, skilur þú? Já, meinar. En hérna, að því þú veist, þegar þú ert búinn að drifta með antilag, skilur þú slærið af, maður heyrir alveg þessi í gangi, svo slekkur þá bara svona losar það, sko. En hérna, ógeðslega fyndið, þú veist, að því að yfirleitt notar þetta ef þú átt erfitt með að byggja aftur í wheelspeed. Já, ég skil. En það voru alltaf ógeðslega blautt líka. Já, maður skil, kannski bara vannið í það. Já, örugglega bara vanni, sko. En þetta var gaman og ég var alveg, þú veist, það var ógeðslega gaman að skoða líka þessa bíla, það er ógeðslega fyndið að maður sér eins og þessa top tier bíla. Þú veist, ok, þetta er ekki formúladrift, skilur þú? Nei. En það er ógeðslega fyndið samt að fara, þú veist, og skoða bílana og sjá hvað sumir eru bara sjúskaðir og, þú veist, en þetta er náttúrulega bara einhverjum milljón krónu bílar, skilur þú? En eins og Vorthouse-bílinn, hann er ekki FT spec, bara formúladrift spec. Ég held. Jú, ég held það, jú. Það er hérna Píótur, hérna, eða ekki? Pítur Vjesek hann er FD sko. Hann er náttúrulega keppi FD eitthvað líka á þessum bíl, ekki? Einn sem hérna breytið Twingoin. Já, Twingo í drift. Já, ég ætla að koma mér langaði Twingo, sko. Þegar ég var áðurinn hérna að Benz. En svo var annar að gera undir í honum sem við fórum að skoða. Það er lítið til að þetta geggjaða bíl. 1000 cc afturdrifið með mótorinn aftur í 2017 Twingo eða eitthvað. Það er bara ekki til að það heima. Nei, lítið til, sko. Það er besti undirbítur þar. Þetta er svona eins og út í Noregi, hérna Why Not Racing, ég verð ekki séð þá eða. Þeir eru bara með einhvern hérna transporter sendibíl í driftinu. Hanna. Og svo var það með einhvern Volkswagen Caddy og eitthvað líka. Og einhvern, svo var náttúrulega einhvern lítill smartbíl sem var 1/1, þú veist, það var með 1 hestafla hvert kíló sem hann var með. Já, það var ekki fucking grilla dæmi, sko. En ekki svo stuttur. Jú, pínlítill. Það var hræðilegt að drifta á þessu. Já, hann var ekkert að ná að drifta eitthvað svakalega, þeir voru aðalega með hann í einhverjum hringakstri og eitthvað, skilur. Já. Af því að hann er með, þú veist, ratio 1/1, afla móti kílóum, það er fucking ruglað, sko. Skítið í Koenigsegg. 1-to-1 eitthvað. Já. Fyrir einhverja milljarða. Og þeir að því smart. Já, þetta er 1-to-1, skilur. Nákvæmlega. Þetta er bara sama. Sama dæmi. Nei, hérna. Eina sem ég tekið eftir úti er bara hérna Finnin hann, Tímo Peltola. Black Smoke Racing, við erum svo töff, sko. Það var bara jafn mikið svarturreikur og hvíturreikur. Akkurát. Töff, sko. Svona allt einhverju taxabensum. Það er ógeðslega hérna, það er ógeðslega fyndið hérna með, að því það er náttúrulega háaðatakmarkanir á þessu, svo fyndið ég mitt með díselbílana, skilur, þeir geta bara verið með pústið upp úr húttinu og bara allar reiki heiminum og eitthvað, það er miklu minni læti. En nú er spurning, hvenar nú er svo mikið, sko, nú er svo mikið M57 æði hérna, og við erum mikið í því og pappa hans og eitthvað. Pæjaran er M57, sko. Já, Pæjaran sem hérna Óskar er á. Já, og hann að Patról, ég veit. Patrólin, já. Já, og líka rauði og hans pappa og hvíti þetta er M57. Svo er allar björgunarsveitir á Íslandi að fara í M57. Það er bara allir patrólar sem eru hjá björgunarsveitum landsins eru flestir annarkvæmt komið með þess sem var og núna M57. Þetta er bara snilda mótor eins og mikið ég ekki mjög afkall þá er þetta geggjað mótor. Hvað er langt í það einhver kemur með einhver M57 driftgreið? Já, það er mjög stutt í það. Það er, þú veist, sterkur leikur, sko, af því að þú verður að drifta bara á eða 7 lítur 100 þetta er bara eitthvað rugl. En þú veist, það er líka svo auðvelt eins og með þessa bíla, þú veist, turbínuna og þetta er svo auðvelt að gera meira afla á þetta er svo sterkir mótor, sko. Mikið tók. Tala bara ef ekki M57 svapa þinn? Nei, góður, sko. En þú veist, þá færir bara niður á olíu, svo deldur olíu og þetta geta verið einhverju etanolí og sko það er náttúrulega búið að vera að gringa helviti mikið í þessum mótorum samt út af því að þetta er orðið svo vinsælt og
ég var einmitt sko Já. ég var að tala um gæðum daginn og hann var eitthvað, já, ég er eitthvað að pæla í hana M57 eitthvað og ég bara eitthvað, í hvað? Ég bara, já, ég veit Landrover ég bara eitthvað, ok, þú veist bara M57, þetta er bara orðið bara svona universal mótor fyrir alla þessa dísil jeppakalla, skilur, þeir vilja bara þennan mótor af því að hann standa sig vel. Það er ástæði fyrir því, sko. Já, maður skilur það, skilur. Já, það segja, þegar þú verður bara að henda svoleiðis í 1.30 og... Nei, miklu betra að vera að keyra bara á spritti, sko. Já, skemmtilega. Herri, það er 2,6 miljardar Eurojackpot. Þú getur alveg verið að... Það er svo lítið núna. Þannig að hann hefur farið upp í 10. 2,6 er alveg nóg fyrir til að kaupa Scania, sko. Já. Byrju, 2,6 miljardar króna þá. Já, 2600 miljónir. Svo sagt 18 miljóna eurur, það ekki? Já, ég veit það ekki. Eitthvað. 18 miljónir. En þetta er lítið Ég veit pottur ekki núna. okkur kanti svona mikið að reikna eurur. Hann hefur farið miklu herra, sko. Það ekki? Já, 2,6 ekki neitt. Kling. Já, það var einhver gæði sem var bara að vinna hann daginn. Ég skil ekki. Eins og eitt félagi minn segi, þetta er ekkert mál, þetta er bara 7 tölur. Það á að vera bara skiljett. Andjóks. Það er ekkert áverlegt, en samt að það ekki. Það var einhver gæði sem vann 1000... Nei. Var ekki sem deildu... 1200... One winner. 1239... Miljardar. Nei, ok, fyrir ekki, nei, þetta er í eurum. Já, þetta er eurur. 1.239.000 eurur Það er mikið, sko. sem vann hérna. Svo voru hérna einhverju fjórir sem var unni eitthvað minna og svo eitthvað minna. Já. Það voru 290.000 manns sem var unni 10 eurur. Sæl. Bældi ég að vinna 10 eurur í Eurojackpot, hvað ég er yfir jálaðir. Já. Hvað er þetta mikil peningum að sjá? Jú, pappming er það eins og því. Hann var fíplast í maður helvið á hann að senda á mig að hringdi mér bara ég var að vinna Eurojackpot ég bara nei, það ruggla jú, það var svona ógst alveg svo kom mamma, ég heyrði í mummi í símanum hann vann bara 1000 kall ég bara, ok ég var með skemma fyrir hann ég var með félag mínu sinni í Æsland í Engihalla og einhverju ástæði þá keypti hann lottó, bara einhverju djóki og var með miðan á sér og var eitthvað svona, herri já, kannski renna þessu miða henni gegn eitthvað, bara já, ekkert mál og hann setur rétt í gælunni miðan og hún eitthvað setur hann í og kemur eitthvað svona hljóð eitthvað og hún eitthvað kallar á eitthvað yfirmann og við stundum bara kannar við það og svo kemur hún og yfirmaðurinn eitthvað og réttir hún með eitthvað you have to go to Lotto Place og eitthvað og tekur eitthvað með hann og þá var þetta svona búið að skanna hann skilur og hann bara eitthvað 100 skall bara eitthvað, það var þetta bara 100 skall vinningur í bara Lotto og og hann bara eitthvað fucking geðið maður eitthvað þurfti að fara að sækja það þar sko var að mitt tala um það heima sko systir hans var bara eitthvað oh my god eitthvað ég hef aldrei unni ykkur svona eitthvað kallin er eitthvað þú líka aldrei keypt miða sko bara voru að kaupa miða til að taka það sko hvernig mannstu þetta fekk hann bara penningin og ekkert mál já ok hann fekk bara greitt til að reikning og... já, ég held að þetta hafi verið bara eitthvað þannig sko já, ok þannig að þetta er tax free já, vinningurinn tax free þetta fær allt í sviss glætan er sem að sé ekki um þetta heima heldur það? já, okkur, myndur þú treysta íslenskum banka fyrir það penning? Ég myndi treysta einhverjum dópustótt og götu fyrir þennan penning eftir en íslenskum banka sko já Beint í sviss Akkur er þetta svo mikið á móti böngum? Nei, ég er ekkert að móta þá en ég myndi ekki gefa þetta hér það er ástæður að þeir sem eiga pening gefa þetta annars þar En ef þú myndir vinna núna þessar 2,6 miljardar hvað myndir þú gera? Myndir þú gera eitthvað fyrir íslensk motorsport? Jú, örgulega Örgulega er ekki gott sko Jú, maður myndir, sko, ég hef ekkert pælt í þannig mikið, það mikið, sko, að fara í svona dót, sko.
En ég myndi ég myndi vilja gera eitthvað. Ég hef sko oft pælt í því Spurning bara hvað maður myndi gera, skilur. Það er svona þú veist, maður alltaf að segja hvað er þetta að bæta sem við ákvæðum að gera bara hvað er að ég að byrja núna bara Ég hef oft pælt í því ef að maður myndi eiga svona mikið að þú veist, gera braut sem er með stúku, þú veist, gera driftbraut sem er með stúku, sem er svona 8 braut basically, eins og er að keppa í driftmasters og eitthvað svo leiðis, með einhverju auka en setja síðan bara þú veist, pitt og hafa skúra í pittinum sem maður geti leikt út bara eins og kákuðar að gera. Já, nema bara miklu fleiri, skilur við vera bara með ógeðslega marga skúra bara og það væri svo næs að geta leikt bara skúra á brautinni annars staðar. Já, það er kannski fyrsta sem ég myndi gera. Ég myndi smíða braut, það ná alltaf ekki, sko, bara ekki þarna. Ekki Hafnarfirði? Nei, það er svo mikið rókarna og leifveður og bara í einhverstana. En hvar ætlar að fá, þú veist, hvar myndir þú fá leyfi til að vera með braut nálægt Reykjavík, ekki einhvers staðar sem er rók? Náttúrulega við búum í Íslandi. Já. Þú veist, ef þið vantar leyfi þá borgar bara meira. Það er endar alveg rétt. Það sést alltaf pening í Íslandi, sko. Það er rétt. Bara Mosfellsdalinn með eitthvað. Já. Það er nálægt, flott veður, planta tré í kring, fá smá næði. Er það ekki lengra í burtu heldur en bara Hafnarfirði? Það er lengra í burtu, það er mjög flottara svæði. En af hverju myndir ekki bara planta trjám í Hafnarfirði? Þú getur alveg planta trjám í kring í Hafnarfirði. Bara skemma planið mitt, þetta þarf að annars þar. Þú getur líka bara móka, þú getur bara sett hól allan ringin í kring. Það er svo fatið þar. Hverju, sko. Líður eins og þetta svona smá gatubíltillingur, smá skógur og eitthvað, ekki bara hraun og grjót. Já. Og það er svo mikið pening þá bara segir ég vil byggja þar og þeir segja nei, þú bara setur meira pening á borðið og segir bara en núna, þeir segja nei, setur meira pening á borðið en núna og segja já. Þetta er ekkert mál, það er verið að loka Sambíónu, við tökum bara mjóttina og rífum Sambíónu í Álabakka. Nova má bara sleppa að fara þangað og við bara græjum það. Nei, heyrðu, hvað með það var ekki græna þarna, þetta var svaka fréttmaður, þetta vöruhús eða eitthvað sem byggt þarna fyrir öllum og fólk horfði bara á vegg bara út úr svalinu, rífum bara það. Það var allir brjálæðir við því. En þá verðum við, pældi, við myndum rífa það, bara kaupa það fyrir þannig penning, rífa það og byggja einhverja braut. Við varum heldur vinsælir með þetta hverfi. Þá losnuðu við þetta. En getum við ekki bara nota vöruhúsi, bara gert braut inn í því og sett bara fullt af viftu með reikin út? Það voru mikið læti þá. Nei, það er ekki nóg gott. Það er nógu mikið læti innan dyra go-kart, sko. Byggjum bara Laugardalsvelli, þegar Laugardalsvelli, höfumöndin sem í Varsjá. Nei. Bara út með hústrykar einna. Mila. Nei. Kaupa bara kólas og svo gera kólas. Nei, við kaupum í kólas, við förum í samkjöfni við kólas. Já, eða það. Já. Akkurat. Nú fáum við aldrei spons. Nei, við erum ekki verið samkjöfni með það var djók. Við förum í samstarfi með kólas. Nýju framkvæmdastjórinn þarf að redda þessu. Er ekki framkvæmdastjóri? Forstjóri? Formaður. Já. Tísur vitleisa maður. Ég myndi ekki duga lengi. Herru, Milan, ef þú myndi veri, þú veist, formaður hvað myndir þú gera? Hvað myndi ég gera? Já. Það myndi segja upp. Nei, ok. Segð strax upp. Ég er að djóka. Já, í vinnunni. Formannstofnum. Bara öllu. Öllu bara að gefast upp. Ég var að gefast upp á lífinu. Nei, formaður núna. Já. Þú ert formaður AIH. Hverju myndir þú breyta? Hverju myndi ég breyta? Allt sem myndi vilja gera það vantar pening, sko. Það vantar málið. Mennir það vantar meira spons. Ég bara veit ekki hvað myndi byrja. Ég hef aldrei verið í svona, ég veit ekki alveg hvernig það virkar. Og hvað myndið þú, Palli? Sko, ég heyrði einhvers staðar, ég ætla ekki að selja að dýrarinn keypti það, að það var verið að taka möl fyrir aftan brautina. Það var eitthvað svona fyrirtæki sem var að taka möl þarna, eitthvað gröfufyrirtæki og var að nota, að því það var búið að loka hellingi að það bakvið, að því þeir voru að taka möl og fá að nota jarðveg og eitthvað svoleiðis, og í staðinn átti að malbygga og eitthvað svona, og það kom allavega, veit ég, að það kom eitthvað fræstu malbyggi sem var sett þarna niður og búið þjappast og eitthvað, það var alveg, maður var að keyra þarna eins og bara okkur þvottabretti, sko, en ég man ekki alveg, ég veit ekki alveg hvort það er ennþá þarna bakvið eða hvað, ég fer yfir litt framleiðina, sko. En ég heyrði einhvers staðar að það hefði verið sko díla við þá að malbygga einhvern x part af brautinni í staðin fyrir að þeir fengu að nota svæðið og möl og eitthvað svona kjaftaði. En
hafi síðan aldrei gerst, skilur, að þeir malbygguðu aldrei neitt af brautinni og tóku þessar mulina já, eða hvort þeir voru að geyma hluti hana eða eitthvað, það var allavega bara einhverju vörubílar og einhverju gröfur og draslana, þú veist, og ég selja ekki dýran keypti það, ég geti kannski fact-checka þetta þegar þeir eru nýji formaðurinn að hvort það sé einhver fyrirtæki sem að skuldi ykkur bara að láta malbygga þarna upp á braut, sko, en já, ég myndi reyna að gera eitthvað svoleiðis, ég myndi reyna að gera eitthvað svona skiptidíla, ég myndi reyna að selja auglýsingar, það er til, ég veit að það er til eitthvað svona hátalarabúnaður og eitthvað dót til að setja upp á braut, ég myndi reyna að finna eitthvað fyrirtæki hljóðax, já, eitthvað, þú veist ég held nefnilega að það sé til búnaður það er til, bara eftir að setja upp og ég myndi reyna að finna eitthvað fyrirtæki sem að myndi vilja, eða einhverja mannesku eða eitthvað sem að myndi vilja allavega kynna sér þetta, lýsa driftinu og livestreama þó það væri ekki nema bara vera með eina myndæl upp á skúr sem að geti zoomað og þú veist og verið þá að segja frá því eða eitthvað eða setja upp einhverju nokkra myndælar og hljóðkerfi og svona og reyna að selja auglýsingar í streami og á skiltum á brautinni og og það var ég var eitthvað heyrt að það ég að setja eitthvað skilti allavega og að reyna að selja meira af auglýsingum til þess að borga fyrir að því að þú veist að malbygga er ekki ódýrt og þetta er allt fáránlega dýrt algjörlega og þetta, þú veist, einmitt malbyggið er það sem er dýrasti parturinn af þessu að því það brotnar upp úr því kantarnir og það er drullu dýrt að laga það þannig að þú veist að reyna að selja einhverju fyrirtæki og helst að reyna að gera eitthvað svona skiptidíla ef að Hafnarfjarðar brautin á eitthvað hann að land eða eitthvað svæði hann inni sem er hægt að nota fyrir eitthvað fyrirtæki sem er í malbyggun og þeir geta nýtt sér að reyna þá að gera eitthvað svona skiptidíla þú veist, það er bara gert þetta og svona og að því að eins og staðan er núna þá er þetta bara eitthvað x mikið malbygg á ári sem að Hafnarfjarðarbær þarf að skaffa fyrir brautina og sem er ekki raskat skiluru og leiðu að myndast hólur og þetta fyrir að vera svona sjoppi þá nenni fólki ekki að vera að keyra þú veist, það er ömurlegt að fara að tægirtippa út af brautinni og brjóta öxul eða þú veist, felgu eða eitthvað bara út af því að það er komin hóla á brautinni og ég held að það skipti mestu er að þú veist, hafa malbyggið gott og reyna að bæta meira malbyggi á brautinni þú veist, ekkit endilega eitthvað svona að laga pittin eða eitthvað, þú veist, það skiptir einhver máli með pittin til að byrja með, hann er fín og en ég held að koma upp sko einhverju hátalarakerfi og að fá einhvern nýja stríma keppnum að það og jafnvel, þú veist, það þyrfti að vera fleiri heldur en 2 keppnir til þess að voru bara 2? Já, það voru 3 samtals af því að það var Akureyri náttúrulega líka það er mjög og en það er náttúrulega kannski það er bara svo erfitt að manna þetta já, kannski ég með það, að þú segir kannski fyrsta sem við þurfum að gera er kannski reyna að fá meira fólk til þess að reyna að taka þátt og ég allavega held að ef þú gerir þetta betur þú veist keppnin keppnin er bara livestreamuð, það er tónlist það er kynnir, þú veist, þú færði eitthvað nýja að reyna að vera kynnir og eitthvað svona og ég held að allavega frá mér persónulega þá svona það er meira appealing að koma sér sjálfbóðilega á eitthvað svona sem er skilur þú veist, eitthvað meira, það er streymi frá þessu, þú getur reynd að vinka mömmuðin í sjónvarpinu eða ert flaggari eða eitthvað Er torfæran í vandamálum að manna sjálfbóðilega? Ég held ekki Ég held ekki, sko Ég held að það sé alltaf nólið og það er líka með streyma á vatn torfæran er það bara torfæran skilur, þetta er svo stórt en þeir eru með rísa sponsora stórfyrirtæki menn að þetta er ákveður gæti það ekki verið í driftinu skilur þetta er bara ekki af stórt sport en þetta er stækkandi og vonandi bara stækkandi meira og meira og meira það er kannski margir sem myndu kannski ekkert við fengið spurningar og heitinga bara hvað er braut á Íslandi er kvartmjöl á Íslandi ég veit ekki það kannski krakkar sem eru nýbyrjar að keyra skilur og hafa áhuga á þessu og kannski fleiri fólk sem sér bara já, það er ekki drift á Íslandi bara, og svo bara, já, hefðu, kannski ekki og svo sjá einhver bíðum á Facebook, klink bara
það getur pröfað þetta, skilur Mhm. fyrir að kolla og þá fleiri fólk kannski að taka þátt og Það er sko fólk sem að ég þekki bara, þú veist, eldra lið, fjölskyldufólk og eitthvað svona sem að er að spyrja mig sko oft bara eitthvað svona, já, hvað, þú veist, hvað eru þið alltaf að drifta á og svona. Já, bara braut sko, hafnafyrir. Já, ok, það er braut fyrir þetta. Bara eitthvað, já, já, fólk veit ekkert já, þetta er ok, ekkert lýst. þú veist, bara eitthvað, ha? Þetta er það að halda þau bara að vera að spóla okkur gödum eða eitthvað skilur, okkur bílaplunum. Já, En bara, nei, það er braut fyrir þetta. Og hérna, þó að helmingurinn aðeins sé búin að brotna af á köntunum og þá er hún aðeins þá. Það þarf bara aðeins að fá, hún er mjög illa farin, sko. já, Sko, það er, ég er sammála með hana streymi og allt það út af því þá getur, þú veist, AIH eða KK, nei þessi braut, æhá, Æhá, AIH þannig að þá getur við sittið á öllu og þetta er basically marketing akkurat. og það þarf sko. Og það er líka sko, það er nefnilega þannig sko að hugsunum á heldur ekki vera það að fólk komi ekki að því að það, þú veist, bara ekki, nei, ef við streymum þessu að þá kemur fólk ekki og borgar sig inn á keppnina út af því að það er miklu meira bara, ef þú streymir þessu ekki þá er ekki fólk að fara að horfa, Nei. skilur, út af því að þú ert ekki að fara að hugsa bara eitthvað, já, ok, á ég að fara á keppnina eða á ég að horfa á streymið eða, þú veist, eða ef það er ekki streymi þú ert kannski með þetta svona það er keppni og þú getur farið að horfa á hana eða ekki þá bara ekki að ég er upptekinn ekki, skilur ef það er keppni og það er á ég að fara að horfa á hana eða á ég að horfa á streymið skilur, þá ertu komið 2 option sem að tengjast því að fara að fylgjast með keppninni og þá ertu kannski, já, ég er smá upptekinn ég kíki kannski á streymið aðeins og þá ertu og þóttu að horfa á streymið í hálftíma og séu samt alltaf fánan á þetta auðlýsingarna já, og þá ertu strax komin með þú veist, engagement á viðburðin sko, frekar heldur en að manneskjan þurft að velja á ég að kíkja á þetta eða ekki, þá fór hún að segja á ég að kíkja á þetta hér eða hér sko, þannig að þetta er svona 2 option sem að manneskjan hefur, þá ertu komið 3 option, 2 af þeim er að horfa á þetta og 1 option er að gera það ekki, skilur við ég skil en svo er önnur pæling kannski svo við verðum að tala eins og með maður kan nefna nöfn en við veit allir hann að hinn hópin sem er alltaf að spyrna niður á granda og okkar hann er á hérna sundöfn okkar veist, ég veit ekki hversu mikið vilji er til það til staðar sko, ég efast að það sé mikið vilji en eins og þegar kvartmýlubrautin á tíma var smíðuð hún var smíðuð til þess að menn myndu hætta að vera að spyrna niður í bæ veist, það er spurning hvort það sé hætta að vinna eitthvað með þú veist, lögreglunni eða eitthvað í stóri efast að þeir hafa áhuga á þessu en það væri gaman sko svo ég sá einhvern tímann það verið Top Gear eða eitthvað langt síðan þá voru einhverju svona kvartmýlubraut í Las Vegas eða eitthvað og þá var eitthvað svona keppni sem heit Beat the Heat þá var lögreglan það var eitthvað lögreglumenn skilur sem voru kannski í þessu búin að setja svona lögregluljós og löggu svona lífið í eitthvað á spyrnutækin sín og voru þá að keppa við stráka stráka og þelfur sem voru á hérna að spyrna og bara beat the heat það getur verið can you beat skilur lögguna eitthvað svoleiðis skilur en það er kannski langsótt þetta er ekki eitthvað svoleiðis ríkið er örgulega vera kannski með eitthvað átak það er alltaf aukast maður sér þetta fólk er að keyra svona eins fáutar milli aðgreina og eitthvað og vera með eitthvað forvarnar eitthvað en sko ríkið náttúrulega bara í hérna skilur þeir bara löggan er undir ríkinu og ríkið er bara þetta er aldrei að fara að lifa þetta sko nei en þú veist já ég skil en þú veist ef maður pitcha þetta þannig skilur þetta er kannski hefur minkar þá lánlagstur á götum þetta var meira gert gamla daga skilur minna að það er enginn að spá í þessu kannski í dag þú veist það er bara svona hugmynd skilur en í dag heldur þú virkilega ef þú færir að pitcha þetta að þau myndi segja bara við setjum bara vídeo af einhverjum sem að dói í umferðarsleysi skilur og bara í klessu skilur við gerum það bara og þeir eru aldrei að fara að vera já, við ætlum að leyfa fólki að gera rætt til að banna það í, skilur eitthvað svona en stráka, talandi hana IH og hana streymi dæmi sorry, hérna þið veit að KK er að streyma já, það er mjög flott hjá þeim sko ég er náttúrulega partur í skilur en það var geðveikt að þú veist, þessu strákana við sem er að streyma í KK geta líka nýtt
Já. að nota, þú veist, IH-braut, það er svona Það væri, já, það væri ógislega flott Það ef var að geðveikt. KK og AIH myndu bara sami, ekki saminast, Æ, heldur bara svona standa saman meira, hjálpa þú okkur veist, að, alla sjálfsbúði nágrannar, vera sko. saman, skilju. já, Þeir eru nokkuð nágrannar bara mhm, Það Mér var ekki, finnst skrítið að það sé svona lítið samstarf á milli já, veist, ég veit ekki hvernig ég er ekkert í þessu en ég nei, veit ekki það er hvernig- lítið samstarf á milli Já, og ég finnst það skrítið sko, allavega tölum um það í samstarf á sumar, milli bara á milli öllum svona formaðir. öllum svona, já, ekki formennin eða bara, öllum þessum bara bíla hópana, já, bíla klúbana, já, klúpa í Afríku sko, ég talaði við, það sé svona lítið samstarf á milli klúbana, mér finnst það skrítið þetta við erum náttúrulega svona að segja þetta, við erum allir í sömu súpunni eins og maður segir, þetta er allt motorsport hvort það sé á Malaví eða hvort það sé upp á fjall eða hvort það sé á kartmýrbraut eða driftbraut, skilur mér finnst eins og áhverju getur ekki BA og KK eða ég held að KK og BA séu frekar góðir saman, ég veit það ekki en þú veist, áhverju getur ekki allir þessi flokkar en að klúpar við bara saman já, við erum allir í sama súpuna sko, ég talaði við Jökul í sumar og sagði honum og hann sagði, þú veist, að hann hafi eitthvað verið búin að pizza við KK, eitthvað samstarf, sko en það er spurning hvað kemur síðan úr því, en þetta er aðalega bara einmitt eins og hann var að segja, það vantar fólk í þetta og eitthvað að liði hefur verið að bjóðast til þess að taka þátt og eitthvað, en svo náttúrulega þarf líka bara að gera hlutina, skiljur, það er svo oft sem að fólk segir eitthvað, já, ég ætla að gera og ég þekki það bara sjálfur í bara eins og í mínu daglega lífi, fullt af liði sem að segja mig bara, ég er að pæli að fá mig þetta og þetta, þannig að gera þetta og bara hvað, og svo tala ég aldrei við þetta lið aftur, sko og það er fullt af því, sko en ég heyri náttúrulega ekkert hliðina hjá KK þannig séð, Norvel aðeins meira þar en hann heyri aðeins meira frá KK liðinu, ég heyri meira frá AIH liðinu, sko en mér heyrist svona frá báðum endum að það sé alveg, þú veist, eins og Jökull sagði, þú veist, ef að mig vantar einhverja aðstóð við að halda keppni, þú veist, að þá væri ég alveg til í að KK geti aðstofa með það og eins ef að þeir eru að halda keppni að ég geti þá reynd að tala við mitt lið eða að reynda aðstofa þá við það, sko, því að til þess að það myndi ganga meira smúð, sko. Ég er kannski ekki að tala um samstarf eins og maður segir samstarf ekki bein samstarf að tala um að samin á hópana ekki eitthvað, hérna er samstaða í sportinu, sko. Já, hérna er KK og AIH hérna saman, bara þú veist eitthvað hérna er KK-greiðin kannski hugsa bara, hérna AIH hérna við hlýðna okkur, þeir eru halda keppni og þeir eru í basli að finna sjálfbúðalið eða einhver til þess að manna þetta og hitt eða hér er einhver lið okkar eða við kannski að bjóða þessi hjálpa eða akkurat, bara svona samstaða já, bara aðeins, skilur ég er ekkert í þessu eins og kannski þið meira en utanfrá, maður horfir á þetta maður er ekkert mitt þannig séð eins og það er ekkert vilji, skilur maður vill einmitt þetta að þú veist einmitt, það er bara, það er driftkeppni, það þarf að halda þessi keppni til þess að halda sportinu gangandi og var náttúrulega engin á kvartmýlubreytinu núna, skilur, en ef að mögulega þeir hefði haft áhuga á að halda hana en ekki verið með mannskap og hefðu kannski haft samband, þú veist, og sagt bara við erum ekki með mannskap til að halda keppni hérna, þú veist, hafið þið áhuga á að halda keppni á okkar braut, skilur, eða eitthvað það veit ekki að því maður vill frekar hafa það heldur en, skilur, já, hérna það er verið að halda driftkeppni hérna frá þeim og þeir eru ekki ná mannana gott að fyndið maður kannski ekki ég er ekki að segja að það sé svona slæmskil en ég er að segja, þú veist, maður vill frekar hafa hitt ef það er svoleiðis þá er það slæmt þá væri það, eins og ég veit ekki mér finnst það, því ég er ekki búin að vera inn í svona klúbum eða inn í svona dóti, sko eitthvað, en veist, ég veit ekki ég hef áhuga á þessu öllu, skilur bara, ég held að flestir séu þar svona eins og segir deep down, skilur ég held að flestir hafa áhuga á öllu svona motorsportu og bílum og svona, ég á ekki fórbíl eða eitthvað, ég mæti samt stundum á fórbíla klúbhitting þegar ég veit að hann sé og legg bara eins frá og skoða, ég mæti á cruiser hitting þótt að ég passa ekki annað kannski þess þeir segja að allir velkomnið að sjálfsögðu en það veit maður passar ekki annað, skilur, ekki á sínum bíl eða eitthvað mér finnst það bara töff, mér finnst gamla dótið töff líka skilur, og ég er ekkert eitthvað ég er ekki í þessu, skilur ég er ekkert eitthvað, skilur
eða þótt að kannski einhvers að drifta eða hafa svo bara, ég er ekki í kartbílni svo Við þurfum opna, kannski að segir fá- þetta er líka motorsport Við erum kannski að fá Jökul eða Aron eða eitthvað í podcast hjá okkur aðeins að grilla og með þetta samstarf. Bæði. kannski ég grilla á Nei, ég segi, þú veist, Bíddu, Aron Aron GTA Akademíni, hann hefur verið svolítið inn í KK já, meina Við erum með því, sko. að fá þá eða bara, já, eða tala bara við Ingimund sem er bara í KK, sjá hvað það. Á ég heyri hún, neitt. Já, Umgundur, nei, ég veit að þú ert að ef þú hlusta hottu bara að því að við við erum með Monster við viljum ekki Red Bull ekki grill ykkur, við erum með bæði Monster og Red Bull, manstu að því við erum ekki með spóns, við borðum þetta sjálfur. já, herðu, Já. nákvæmlega ef þið viljið fá bara eina tegund af dósin á borðið þá Reyndar. þurfum við að heyra í ykkur Reyndar var Dragonfly að sponsa þetta fyrir okkur núna, já, núna, já en við erum talað um langtíma við erum ekki að fara að grill ykkur Það var ef við alveg beðum að ekki að koma í podcasti, þá erum við bara genuine að hafa áhuga á sportinu og reyna, þú veist pæli bara hvað er í gangi og reyna að fá meiri umfyllun þetta því að þá kannski mögulega lagast þetta og Já. bætir Já. sportið. þetta er ekki stjórnmálapodcast, við erum ekki að fara að Nei, grilla ykkur alls ekki sko. bara spjall og bara, þú veist ég held að allir vilja gera betur ég held að svona eins og maður segir deep down, svona, eru allir sem hafa áhuga á bæði, sko, og öllu en þú veist, eins og þú segir, það er eitt að segja annað að gera, Akkurat, það er stóru orðin sem tala, af því það er ekkert stóru mál, verkin sem það er ekkert mál að gera. segja eins og með IH, það er ekkert mál að segja bara, hörru, livestreamum bara kemninni og höfum þetta bara þannig og eitthvað. Veist, það er ekkert mál fyrir mig að segja það, svo kemur keppnisdagur og ég segi bara, ég ætla að keppa, skilur, ég er ekki að fara að gera neitt í stríminu, svo er Simmi að keppa, Keili að keppa, Jón Þór að keppa, Norvel, þú veist, að taka myndir eða eitthvað, skilur, og þú í vinnunni og eitthvað, þá er allt í nú bara komið, já, ég meina það bara, heyrðu, ok, allir sem að voru að peppa að þetta er strímað, þeir eru að fara að keppa. Já. Hver á að sjá að strími þetta? Þú veist, þannig að það er alltaf, það vantar meira fólk, það er bara aðalega það sem Þetta skiptir mætir máli, það það flettir alltaf vantar yfir meira það. fólk. Og, þú veist, ef þið hafi áhuga á drifti eða, þú veist, bara áhuga á bílasporti yfir höfuð, að ekki vera feimin við að koma upp á braut og bara tala við ykkur og vera bara, þú veist, ég er til að vera partur af þessum, skilur, út af því að það er enginn að fara að vera bara eitthvað, hvað ætlað þú að gera eiginlega? Þú ert bara einhver lúði, Nei, ef skilur. það gerist það kemur jökull bara hoppandi og skoppandi bara, já, það er einhver til maður Já, af því að þú veist, það er þannig, sko af því við erum að býða eftir ykkur, skilur, við erum ekki, það er ekki verið að reyna að reka ykkur í burtu frá því að koma upp á braut og tala við fólk, skilur. Ef þið hafi áhuga á sportinu og ykkur langar að prófa, þú veist, þó það sé ekki nema bara að koma og skilur, hlaupa eða flagga þegar bíll bilar eða skilur þú veist, sópa grjótið eða tali, þú veist, kynni ykkur bílana og hverjir eru að keyra það og kynni ykkur keppnina og vera blabla í mæk alla brauðina, skilur, allan tíman á meðan að vera að keppa. Nei, alltaf bara, númer 1 og 3 bara að mæta og skoða og Já. ef ykkur finnst þetta gaman þá verður þetta eitthvað eins og einhverju meira Já, af því að það er enginn að fara að segja ef þau komið og segja, herri, ég er til í að aðstóða, þú veist, eða get ég heldur að ég væri ef ég myndi koma hana og segja, herru, heldur þú að ég geti verið kynnir, skilur, ég skal bara kynna mér alla bílana og hverjir er að keyra þá og svona aðeins hvernig keppni virkar og ég skal prófa að vera kynnir. Það er enginn að fara að vera bara, nei, þú ert ekki nógu góðu kynnir, skilur. Þú veist, ef þú ert til í að prófa þetta, til að læra, skilur, þá bara geggjað. Svo lélegur kynnir er betur en engin kynnir Akkurát, Það er bara nákvæmlega. málið. Og Og lélegur livestream er betur en ekkert livestream og kolli eins og með á bíladum þegar að Jónas kynnirinn tók sér pásu og það var einn ónefndur aðili sem var kynnir sem var á meðan. Ónefndur aðili. Já, snappari en ætla ekki það nefna. Já, það, ég held að það var núna, já Nei, ekki núna. Ég bara, já Og núna Það var enda alltaf þá núna voru held ég Jónas og Valdi báðir en allavega Það er stóndist og þú er vel þetta var eitthvað fyrir ykkur síðan. Jú, allt í lagi að hlusta á hann að gæða að tala, skilju, hann er snappari og getur talað í mæk og eitthvað, en hann vissi ekkit bílana eða keppitunar eða keppnuna yfir höfuð, skilju, hann var bara, já, og hann, já, ég held að hann hefði átt að gera það, en svona er þetta bara eitthvað, þú veist, og það er svo leiðilegt að hlusta á kynni sem hann nennir ekki,
nennir ekki, veit ekki, kann ekki eða kynnti sér ekki keppnina, skilur. Þarna til dæmis bara, þú veist, var þessi gæi fengið til að vera kynnir út af því að hann var þekktur, skilur, á þessum tíma. Þarna hefði kannski klukkutími með einhverjum gaur þarna fyrir keppni bara síðast niður bara þau getur útskipt fyrir mig cirka hvað ég á að vita, hvað ég ekki að vita hvað á ég að segja fólki frá, hvað ég, veistu, hvað mikilvægt, hvað ekki mikilvægt, skilur bara kannski hálftími, klukkutími, skilur, með keppnistjóra, whatever, eitthvað, skilur, hefðu þið kannski reddað þessu. Það er líka sko, eins og fyrir kynnin, ef þið að fara að vera kynnir í drifti, labbaðu pittin, vertu bara með blað og penna, eða, þú veist, iPad og Apple Pen eða eitthvað, skilur, labbaðu bara pittin, taktu bara bílinn, skrifa, þú veist, horfðu bara bílinn, skilur, bara blár BMF, eða þú veist ekki, þekkir ekki munin eða eitthvað. Glósaðu bara. Já, glósaðu bara. Talaðu við bílstjóran, hver þú, hvað heitirðu, hvernig bíl þetta og í hvaða flokk ertu að keppa, eða þú veist, yfirleitt að skrifa á bílinn, bara glósaðu bara bílana og ef þú þekkir á ekki, skilur, taktu bara mynda þeim og skrifa við myndirnar af því að þá er svo þægilegt fyrir því, þú veist, þegar þú situr bara eitthvað upp í einhverjum turni eða eitthvað, það eru 2 bílar komnir á braut og þú bara ert með fyrir fram að bara það er þessi og þessi og þeir eru að fara hérna, þú veist, það er svo, þú veist, bara þessi litla forvinna yfir keppnina. Þetta er bara eins og fólk er að horfa á körfubolta eða fótbolta eða eitthvað og er að hugsa bara, hvernig veit þessi guður alltaf hvað allir heita. Það er að því hann er með að lista. Hann er með blað fyrir fram að sig, já. Blað, með að lista af öllum hópnum, öll bæði liðunum, skilur. Og hann bara, herru, já, þetta er númer 5. Já, þetta er þessi ykkur. Hann bara gera það smúða að þú tekur ekki eftir að hann sé að kíka á blaðið. Akkurát. Hann er að kíka á blaðið. Ef þetta er ekki eitthvað þekkt lið, hann veit ekkert þeir, skilur. Nei. Ekki oft, jú, en ef þetta er eitthvað lítið lið, hann er bara að kíka á blaðið. En sko eins og í fótbolta, þá náttúrulega eru yfirleitt svona stöður, þú veist, og þeir eru yfirleitt bara með mynd af vellinum með, þú veist, tölunum hvar þeir eiga svona cirka að vera og bara nöfnin skilur bara stórt, er bara með svona kartonblað fyrir fram að sig, sko. En eins og þarna, ef hann getur alltaf sagt hvaða leikmaður er með boltan, eða hvaða leikmaður er middur eða whatever, ég veit ekki, ég horf ekki á fótbolta, ekki það mikið, og hann getur gert það með hvað eru þið margir, pluss varamenn, 30 manns eða eitthvað, býtur að vera 30 manns eða meira samtals, með bekkina eða bæði, hann getur reddað sér þannig, þú reddað með nokkra bílar. Já, sko, og nokkra bílstjóra. Ef að lýsandi getur lýst handbolta, þá getur þú, þeir eru að skipta mann og svona 30 sekundar fresti, sko, það er bara boltin fyrir að milli. Já, nákvæmlega. Það er bara körfubolta líka. Já, ekki einu sinni 30 sekundir, sko, mann ekki, þú veist, þú mátt bara hafa, eins og í handbolta, skilur, þú er bara með boltan í ykkur á nokkra sekundur áður og gefur á næsta, sko. Lýsandinn er bara, að þessi og núna þessi og hinn, þú veist. Eins og þarna, þú þarf bara að vita hver er að fara og svo bara er 10 mínútur af sömu bílunum verið að keyra. Og þú segir bara, þú veist, náðu góðu þarna, hann var langt frá honum þarna, þú veist, hann tók keilu eða eitthvað. Já, það sést að við sem bíli kallar, ekki íþjóti kallar. Já. En alltaf hana, þess að koma með eitt, sko, ef svona smá svona motivational speech, ég er ekki góður í því, en ég skal reyna það. Ef einhver hlusta og er bara, já, ég væri til í þetta, en ég kann ekkert að tala í mic maður og ég kann ekkert að þetta. Sko, skal segja ykkur það, fyrir svona, hvað? Árið síðan, eða ekki árið síðan það kom þessi hérna og til mín og vildi ekki koma að gera podcast, ég bara, þetta ekki að ruggla þetta hann var ekki, nei, hvað finnur ég bara, ertu fáviti, nei, ekki séns hann bara, áhverju ekki, ég er mest að mest að myndavél á mic svona 5 manni í heimi, sko, ekki séns, ég þóri ekki að hlusta á mig ég hlusta enda ekki á podcastinu, sko ég er ekki múin að hlusta á 1 podcast til enda. Ok. Ef ég heyri röddina mína í svona upptöku, ég slekka á það. Það er þessu öðruvísi heldur en að hlusta á sig bara. Það er öðruvísi að heyra sjálfa sig tala heldur en að vera að tala bara. Já, þú veist að því ég sé mig aðna í skjánum, í hérna skjánum og hérna hlusta sjálfum ég bara, ég er svo mikið asnið. Skilur þú, þá slekka á það. Það er svona, þetta er annar mál. En ef þú heldur og sért eitthvað, ég held það líka. Hérna er ég bara, prófa eitthvað sem ég held ég myndi aldrei gera og bara gengur alltaf lægi, skilur þannig að, gengur mjög vel og prófa, ég bara ef þið hafið, efins eða eitthvað feimnir eða eitthvað, þú vitið það ekki, skilur prófið þið bara, kannski verðið þið bara svo bara geggjar í þessu það veit, aldrei vita oft er einmitt fólkið sem myndi aldrei halda að myndi geta gert það eða eitthvað sem er það svo að þeir kannski vandar sér svo mikið ég er bara, ég mætt verið það, ég verða að
prófa eitthvað gott, skilur. Akkurat. Þeir verða síðan kannski bara geggjaðir í þessu. En svo kannski þeir sem eru eins og þessi aðri sem þú talum, þeir var að bilda þetta eitt ár, ég ætla ekki að nefna nöfn. En hérna, þá hefur þannig mannskjallega mig sem svo örugur með sig kannski. Já. Ég er bara geggjaður. Þá reynir hann ekkert neitt þannig séð. Og hann reynir ekkert að bæta sig. Hann bara, já, ég veit ég er bestur. Ég veit ég er góður. Eða eitthvað. Þá verður þetta aldrei progress, skilur. Nei, nákvæmlega. En svo þegar við byrjuðum, þegar þú komst, byrjaði með okkur og svona, við sáum bara að þetta er ekki gott, þetta er lélegt. Það bara horfið, ok, næst bara þetta betra. Betra, og við erum alltaf að bæta okkur. Það er svakalegt. Í staðinn við höfum bara, kannski væri það verra, ef við hefum komið til okkar þessi strákar, bara, við líka bara vera með podcast, hérna er stúdíu, hérna er mækar, hérna er myndavél, allt bara reddi, bara tip á quality. Kannski hefðum við ekki reynt svona mikið. Nei. Og kannski hefðum við ekki verið, eða einhver, ef við öðruvísi hugafar, við erum bara góðir, sko. Við þurfum ekkert að gera neitt betra. Við þurfum ekkert að bæta okkur, við þurfum ekkert að breyta. Bara sama dæmið, bara, en hérna. Það var náttúrulega kannski betra að vera óörugur, af því að þú, og það er náttúrulega óörugur með eitthvað sem þú hefur áhuga á og vilt gera. Það þarf að spila saman, sko. Þá myndu reyna meira. En þú heldur alltaf bara, ég er ekki nógu góður. Akkurat. Bara gerum þetta betra og betra. En þú veist, þetta er eins og með það, þú veist, tala podcasti, sko. Ég held einmitt að þú sért á svipum stað og það, þú veist, inn á milli, ég veit að eins og núna það kom auka vika á milli. Já, við erum ekki að standa úr. Og hérna, og bara brjóla að gera, skilur við? Já, þetta er bara svona, við erum alltaf vinnandi fólk og við erum með fjölskyldur og allt, skilur við. Og hérna, en sko, það er einhvern veginn alltaf á milli þátta hjá okkur og millitaka, þá er maður alltaf að hugsa svona, hvað getur maður gert þetta betra, hvað er það að gera, það er bara svona, já, þurfum að skipta út þessu, þá er ekki að vera með þetta, eins og núna, þú veist, með headphone-una, þannig við heyrum í hvorum öðrum, þú veist, ef við erum með einhvern hérna, við erum ekki að segja ha, þú veist, hvað það eru, ha, eða svara einhverju sem við heyrum ekki út af því við heyrum bara fullkomi núna, og hérna, eins með það, skilur þú veist, bara staðsýninguna, við lendum í smá veseni með staðsýningu, skiluru og en við erum búin að við staðsýningu bara síðan sumur kláraðist af því að skúrin okkar þetta er samt, ég verði að viðka, þetta er mjög flottar en skúrin sko. Það var fínt sko. Þetta er gerðvikt sko hérna. Þú verður bara að gera bás hjá einhverjum þú verður bara, er einhver geggja tattoo artist sem er líka bílakall það getur við haft myndir af bílum líka það er geggjað bara bílamyndir nei, einn á milli, skilur við að blanda en við rættum því með tímanum já það er enda bak við Norður það eru bílar úr Lekói en hérna ef einhverju, ef þau eru að spá þetta er það mikið redding hjá okkur að við bara mættum vinni á þér við erum í kringlunni sko by the way, þannig er háðumerkið út um klukkan og við erum bara sko, þetta er bás hjá einhverjum sem vinnur hjá þér það er svona artist tattústöð og ég veit ekki hvað það er en því sorry að við Gúri, sorry að við fokkuðum upp allt í þér það stendur hérna á myndunum Gúri Ink spons en við færðum bara að borða þann svo eitthvað og skrúðum fótan undir og settum bara vélinn í gang já, en við vorum búin að ákveða við vorum með svona pælingu á stað sem við vorum að fara í já, það gekk ekki alveg nei, mögulega einhvern tímann en við vorum búin að pæla, þú veist, að vera hér og hérna að implementa það meira að hérna fínt, sko, eins og alltaf núna já, en það var svona einmitt af því að þetta er í fyrsta skipti þá voru við svona að byrja hvað ætlum við að vera hvernig ætlum við að hafa þetta og svona já, við áttum að vera með gest, það var planið þetta er gest, en svo hugsaum við bara, herðu, við færðum þetta allt hinga bara nú áðan sko já. Það hefur verið mjög vant þetta með gestur mæti bara, já, herðu sorry, við erum að skúa eða fóta undir borðið upp í dagins bara, ok en það er samt bara, svona er þetta skilur við erum ekki stúdíó við erum að stækka bara eins og bara alltaf skilur þú veist, as we go og hérna, mér finnst það bara samt bara miklu meira persónulegt að vera ekki bara eitthvað að leiða eitthvað podcast stúdíó og vera bara eitthvað þú veist, einmitt, komðu bara í eitthvað loka rými og svona 20 auglýsingar rúlandi þetta er bara svona það er fínt sko, þetta er svona en ef þið vilja auglýsa ef þið vilja auglýsa hver eru með Red Bull Íslandi? Ölgerðin? Ekki lengur nei, ekki lengur Steindal Red Bull á Íslandi ef þið vilja auglýsa já, og þeir eða Monster já, ekki, býtu en málið með Red Bull er
Já, Já. þarna Ég verð nú að spyrja eitt Já. Red Bull. Af hverju er Red Bull ekki að sponsa neitt motorsport í Íslandi? Ekki einu sinni motocross, ekki einu sinni snjósleiða þeir eru í svona extreme sports. Þeir eru úti, þeir eru allstað, þeir eru í öllu, bara formúlu, motocross, flugvélakeppni, báta svona racing, þeir eru bara í öllu. Akkur er ekki Red Bull á Íslandi? Að ég held að Red Bull úti, ég mynda eitthvað Red Bull video, driftingin, driftcar in Iceland eitthvað, þú veist, búm, hellinga views á YouTube. Já, Þeir hafa verið eins Alveg og pottþétt, þegar, hvað var það, Monster og hana Ford Performance, þeir fóru með hana Færir Bangin Jr. og Larry Chan, Já, þeir voru að taka, það var þetta á YouTube sko, þeir fóru og tóku eitthvað upp svona auðlýsingu eða eitthvað svona, þá voru að drifta einhver göng og hringdor og fjöll og eitthvað í Færeyjum, skilurðu, þú veist, mér finnst skrítið að Red Bull sé ekki búið að gera neitt svona á Íslandi. Þetta er, þú veist, Red Bull, nú er ég mjög mikið að tala um eitthvað vörumerki sem við erum ekkert sponsor af, en ég er bara komið hugmynd ef einhver er að hlusta vonandi frá Red Bull á Íslandi. Steindal Já, hana. Steindal Eða einhver sem þekkir hann og getur bara senda hann með þetta að hlusta á þetta þessar mínútur eða eitthvað, þú veist, þeir eru svo mikið í þessu svona öfga íþróttir, svona í extreme sports. Hvað er meira extreme en Ísland? Já, Þú veist, er ekki hreinskilin? þetta er Já, ég veit ekki alveg. Þú veist, maður er einmitt alltaf að sjá eitthvað svona bull frá Red eins og Bull, það með torfæra, þetta er best extreme shit sem þú finnur í Já, rauninni og veistu minna, veist, bara að það sé verið að drifta einhverju hérna hraun svona lava field eins og þetta hljómar ekkert með þetta á íslensku en ef maður þýðir þetta á ensku bara hérna 1500 horsepower eitthvað drifting in lava field bara, hældi ég að þetta var bara Palli en svo er Hældi með ég að þetta var Palli sko að drifta hana, lava já, here is Pally Já, bara þetta headline Já, bara eitthvað drift car drifting in lava field in Iceland og bara wow, bara clickbait strax þú veist, ég veit ekki En þetta svo eitthvað sem er sko við hefum verið að pæla í sko Svo sé maður þessi Red Bull vídeo, skilur það sem er bara einhver gæi að klifra út einhverju flugvél og ná vangina og, veist, og slæta sér á hjólabretti og hoppa svo niður í fallíf, skilur, og maður er bara eitthvað og líka gæjar að henda sér niður hérna niður svona reg í svona timburkössum, hefur ekki séð það? Nei, hvað var það? Hefur ekki séð það? fucking Hvað heitir þetta? Pushcart eitthvað Já, það er bara einhverju gaurar að fara niður brekku á svona 80 á einhverjum á vörubretti basically, pappakassa og einhver hjól Já, stór hættulegt, geggja töf sko Já, með gálmur bara og svo, já, með reiðhjól í hól eitthvað rugl, þetta geggja sko, bara smá vesen, smá hætta en þú veist, það sem ég skil ekki það eru þessu, Monster líka, þeir eru líka mjög mikið í motorsport þú veist, bara Monster er að sponsa hérna, þeir sponsa eitthvað, þeir voru formúlunni, þeir eru sponsa mikið í rally, þeir eru að sponsa motocross, mjög mikið motocross Monster og Íslandi, þeir voru að sponsa hérna í hérna helvítis eitthvað buggy rally sko á Íslandi en þá einhvern ákveðin aðala Já, bara einn aðalega já, það er það sem ég er að segja þú veist það er eins og úti er Red Bull keppni í svona listflug og það er Red Bull keppni fyrir svona báta, svona speedboat racing eða eitthvað sem Red Bull sér er svona að sponsa keppna sjálfa þú veist, þetta bara ef þeir myndu kannski fara í samstarf við eitthvað til þess að gera eitthvað svona vídeo fengi svona filmkrúa utan bara það myndi hjálpa svo mikið þá kemur svo mikið spotlight á þetta Já þetta er bara hugmynd, skilur En svo ertu náttúrulega bara með mismyndi fattur eins og Kuba, hann er sponsaður á Red Bull í Pólandi, skilur, bara Red Bull Póland, skilur já, þetta er allt sér, skilur Hann er bara tím Red Bull, skilur í því, sko já, þeir þurfa að vantanlega alltaf að færa alltaf í gegnum Red Bull, skilur held ég svona sponsdílar en þú veist, ég veit ekki, það var hugmynd hjá mér, skilur sérstaklega þau myndu gera eitthvað svona vídeo á YouTube, þeir eru alltaf að hendi einhverjum ruglum vídeo eins og þeir fórum með formúlubíl upp hérna skíðarsvæði með á nöglum, þetta er crazy shit sko veist Já, peningar tala
ef þú átt fullt af peningum og þá, Já, en þú veist, þeir náttúrulega eyða peningin í þetta já, til að búið til þetta vídeo að þetta er auglýsing. akkurat Þá fyrir það út allt á Facebook og bara, já, sáðu hvað Red Bull gerði. Mhm. Gerði þetta formúlubíl upp fjall. Það er það, sko Þetta er gott dæmi brand sem hefur farið út úr því að vera, ég horfði eitthvað heimildabindum eða heimild á svona YouTube-vídeum þetta. Mhm. Það var eitthvað tælenskt, eitthvað svona orkudrykkur, ekki svona orkudrykkur, bara eitthvað drykkur sem einhver Helmut Marko og eitthvað fóru og eitthvað, þetta var eitthvað og þeir ætlu aldrei að vera í þessu. Nei, Það byrjaði bara sem auglýsing, sem marketing og bara var bara snjókúlu og bara meira. Núna er þetta bara, þú veist, Red Bull er sama sem og íþróttir, sport, svona extreme sport, skilur bara crazy shit og þú veist, Red Bull er bara þannig merkjað og ef ég segi við Red Bull margir hugsa bara strax bara já, formúla, að já, rally já að fólk sem drekkur hefur aldrei fengið sér orkudrykk og vilka Red Bull Já, fullt af liði, skilur algjörlega, sko Allir það er bara orðið brand sko. líka Monster er líka nefnilega, sko, já Það er alveg bara margt, skilur eins og þegar eins og Martini Racing Martini hefur ekkert með bíla að gera Nei en ég, til dæmis, sem áhugamar á motorsport ég sé Martini logoið, ég pæla ekkert í eitthvað áfengi Nei ég sé bara, þú veist, Lancia Delta Integrale skilur, það er bara sæl Já til dæmis, þetta er til dæmis gott En þarna, þú veist, undir með þetta einn veit samt hvað þetta er, skilur já, þegar ég varð á þeim aldrei og að ég gætt fengið mér að ég fyrir vinnbúðuna eitthvað viti og sá Martini flösku bara, Martini svo fór ég að googla og þá kom ég ljós ég held að væri eitthvað bíl ég hugsa bara, já, þetta er Martini þetta er bara öllið En þarna á undir með þetta þín fattur og fórst í vinnbúðuna og það var bara, þú spottaði þetta út af því fattur og þá ef ég var að leita með einhverju svoleiðis áfengi þá myndi ég að skrifa Martini Já bara að þetta heiti Martini Algjörlega, sko Þetta er allt svona, ég meina þetta er pæling við erum að tala alltaf mikið um brand sem við fáum Já, við fáum ekkert það Fáum ekki neitt úr því, sko En Þessi breytist það Mögulega, ef einhver Norrvæl, getur þú sett eitthvað copyright í þessu Ef Red Bull kemur svo til dæmis Þá blörraðu og gerir eitthvað, þá blörrar þetta út þá hangar þau að borga Eða þeir eru að hlusta hérna frá Steindal og vilja sponsa okkur og þá hérna þá píparu út allt sem allstaðar sem við segjum monster þá kemur bara píp þeir þurfa bara, ég er með betur hugmynd þeir þurfa bara að hlaupa í vaðið strax heyri okkur Já áður en eitthvað verður Það er endar góð punktur Það er bara að spara þeim við þessu Já, bara góð punktur sko En eins og þú spyrir mig hér eitthvað plan með Fordin í vetur Er hann bara ready? Já Mér smá úrskeiðis við erum í smá vesni með smá framkvæmdum heima sem þarf að óvæntum framkvæmdum sem þarf að eyða peningi sem fer alveg peningur í en alltaf vonandi redda þessu einhvern veginn en hérna planið er ef ég á efni núna hljóðlega að kaupa með út með Norrænu þá vill ég setja betri fjöðurinn undir hann ef ég ætla að fara á Nürburgring þegar við vorum þarna á bílum sem voru á KW-köluver sem hefur leiðum bíluna sko. Þau voru samt alveg að kompressa og maður fann að voru ekkert að stífir þannig að minna á Ford dempurum og að Motorcraft sem er Ford dempurum og Eibach læknagorum skilur Eibach læknagorma sem bæta sett í sem er fínt að gera það merkilega þægilegt fyrir læknagorma kannski ekki fyrir svona extreme conditions ég myndi ekki treysta það alveg fyrir Nürburgring sko. Og ég fann á Driftworks Bilstein B14 PSS, þetta er næst flottasta kerfið sem Bilstein býður upp á í þennan bíl hvað er 780 punda eitthvað það er 150-160 skall á þeim það er nú bara fínt ég læti það að vera fyrir Bilstein og þetta er ekki eitthvað crap Bilstein þetta er, þú veist, það er með B6 held ég B8 B10, B12, B14, B16 það er svona tier hjá þeim þetta er B14, þetta er næst flottasta kerfið sem við selja í þennan bíl sko. Það fyrir B20 fyrir Porsche já. Þú veist það og kannski bara betri bremsur og svo bara blett í hann, steingost þetta er búin í Íslandi og taka stuðarinn af núna því að ég gerði það fyrir 2 ára síðan þetta er svo gallið í þessum bílum að afturljósin
og afturstöðurinn reyfast alltaf aðeins Nú, og, já, þetta er bara lélt Ford. Já, allir bílar í dag eru bara með svo þund lakk já að stöðurinn nuttast alltaf aðeins út í afturbrettin og ljósin gera líka þá aftur með tíman að nuttast aðeins af lakkinu Já þá byrjar það að ryka þannig ég fer svona reyna að fara alveg þetta er ekki kyrrir í veturinn svona annarkvært vetur taka stöðurinn alla af bæði fram afturstöðura sjá hvort það sé eitthvað og líka sísalplöst taka það alla af og sjá hvort það sé að nuttast einhvers þar þegar senast þegar ég gerði það, fyrst þegar ég gerði það þá kom í ljós bara á frambrettin og á sílsana þá var allstar verið búið að nuttast aðeins kom nýr í játn og byrjaði að ryðka bakvið plöstin sem hefði þá ryðkað upp Akkurat já, þetta er kannski eitt sem fólk pælir í Nei, ef þú ert með einhver flóta bíl sem þið þykir andum og ert með aðstöðu skúræðara kiftu stöðarana og sílsarplöstun og ljósun út það leynist margt eins og það einmitt þegar opna hútið á bílum og frambrettin það er svona plast sem smellist í fer upp og svo upp í rúðuþurrkudraslið já ég tók það af núna í sumar þegar ég var að skipta um turbínu þú voru að taka rúðuþurrkubrakketi af það er eins og sendibíl mótorinn undir rúðuþurrkubrakketi það er svona næstu í þess að komast að downpipe og það af þá einmitt tók ég sér plöst af og það er bara svona kupp svona blettur á riði Já, ok það er plastið er búið að nuttast þannig að Fólk pælir ekki alveg í þessu nefnitt nei, maður skilur það að það er oft þetta sést ekki þarna fyrir en kannski þetta 2 ár þá er það búið að stækja á allt þetta undir plastið og það viðgat og þá kemur aðeins út fyrir og þá sérðu það bara ok, þetta er blætt í þetta svo bara, þetta er undir plastið, tekur plastið upp og bara allt er viðgat Já, akkurat þetta er mjög mikið þannig sko Það er top alveg tip, bara vesen sko þetta kannski maður gerir þetta ekki með hvað sem er bíla því að þetta ryðgar alltaf út á dagsdaglega og viturinn ef þetta er ekki bíl sem ykkur þykir andum og viljið eiga lengi og svona þá fínt að taka stöðurinn af og það er miklu betra að bletta í þetta með pensil eða eitthvað þegar þetta er baku stöðurann eða í svona í raufinni það sést ekki mikið heldur en þegar þetta er komið upp þá er það svo ljótt Akkurat Algjörlega það er bara eina sem ég er að segja sko En þó að ég hafi hent rauðverðan heldur Jimny Já, með prólong eða eitthvað flúðutil með mér, já, ég kefti vel aðeins með ódurina En það sem að ég mitt hérna var að segja, þú veist, ég hendi mínu vinni gám en planið er náttúrulega að taka 30 lítra mótorinn sem ég sprengdi í sumar og græja hann Hann er ekki, þú veist mér vantar bara að græja nýtt hett á hann og hérna En hvað er það planið? Ætlar að vera með ætlar að nota, þú sagði að það var með 36 Já Er það þá, verður það á svona aukabíl eða ætlar að fara úr í 30? Sko, ég bara er ekki alveg búin að ákveða það Mótorinn sem er í E30 núna er mótorinn úr E36-unum Það er bílið sem ég byrjaði á, sko og hérna svo bara fór hellingsvinna í hann og það er bara búið sjóði öll göt sem voru og hann er komið með svaka veltibúr og whitebody og eitthvað, sko þannig að það er svona hann var eiginlega komin saman svo sprengdi ég mótorinn og ég bara kóðu og bara reyf mótorinn úr E36-unum hentunum hún í E30 og kláraði sumarið á þeim mótor En ekki betra kannski að vera bara eitt sem þú fókusar á og eitt sem verður með 2 Jú, sko E36 er náttúrulega betra body fyrirdriftið, sko betri hjólabúnaður og svo leiðis þannig að hérna en E30 er alltaf kær þú veist ég sko, þá myndi ég ef veski leifir eins og maður segir þá var það sem ég myndi þá kannski gera þá var geggjað að eiga E36 driftbíl þá var ekki flott að E30 í skúr og götubíl, skilur sem þið ekki andum, skilur sem ágerir spast og ágerir það þá er svona flott að E30 að því þú vilt fá nostalgíuna að ekki vilt eiga E30 og hafa þá E36 sem driftbíl því að það er dýrt að eiga 1 driftbíl og 2 Já það er nefnilega málið, sko Plani var svona, þú veist plani var einhvern veginn að gera E36-in bara, þú veist, hafa hann 2,5 turbo, þú veist, það er allt til í hann það bara klára púslunum saman, taka mótorinn úr E30-num og mappan bara fyrir 98 oktan eða eitthvað, skilur og hafa E30, þú veist, 3 lítra á ethanóli, þú veist, að þá getur maður farið á E36-in svona þegar maður er bara eitthvað að leika sér, skilur, eitthvað æfingar og eitthvað og Já, við erum með svona æfingabíl og já, kemmisbíl en svo er það aftur á móti
líka ógst erfitt ef það er ekki bara sama setup þannig að þetta er svona en margir sem ég hef séð svona pro-driftarar þess FD eða eitthvað, þeir eiga margir svona practice car já. sem er miklu minna power og allt sko en ég mun allavega klára hann ég vil satt setja 3 lítra mótorinn aftur í E30 sko en hérna, ég er búin að kaupa annan mótor, þannig að og annað hett, þannig að það mun bara hann verður bara gerður skilur, það vantar bara ég ætla bara að skipta að því hann er opinn og ég ætla bara að taka hann, í sundur skipta legur og meðan hann er á stand já, skipta legur og kannski stimpla og eitthvað svona kjafta í. Þetta er hættulegasta orð sem fólk eins og við sem eru í þessu allir og líka jeppakallar, sérstaklega þeir hættulegast orð er á meðan ég er að þessu já. Það er, leiðu að segja það allt steiktur það er bara allt ónýtt það er bara konar fyrir út í það þú deytir alltaf mikið pening í þetta þetta er bara, þetta er hættulegast orðin þess að þú segir, að meðan þetta er á stand en sko máli er, ég er búin að rífa hann upp úr það búið að setja hann það búið að setja hann saman með öðru hetti það bara var ekki til headbæning þannig að við reyndum að nota gömlu headbæninguna hann lag, þannig að núna er bara þetta að opna hann ég náði ekki að nota þetta núna er bara þetta að opna hann, taka þessa headbæningu af snúanum við, skiptum legur og þú veist, mótorinn er tilbúinn faktiskt séð og það er bara, þú veist, einmitt að setja headbæningu en þú veist, að því að ég er með hann opinn og er ekki að fara að nota næstu mánuði að þá bara hetta í legurskipti þannig að hann verður henni óbreytur þannig séð, bitinn hann verður bara, fyrir utan að það var sprungin pústgreinin á 3 rönnerum, það komið svona smá gata á greinina þannig að ég býst við því að eftir sumarið að þá verða hann kraftmeiri sko af því að hann var ekki að ná að einmitt, hann var bara eins og fórt inn, það var bara pústgreinin af þessin hann var að pústa út sko með hann bíl bara allt sumar sem hann að þegar við varum bíldag þá var hann alltaf hvað var hann ekki að skjóta hendurist olíu út úr katskannið og eitthvað jú, það var eitthvað vesen á því en samt ekkert eitthvað brjála vesen skilur það var bara allt um ekki crankcase pressure eða eitthvað sko ég held þetta hafi bara verið hettið sko út af því að sko sem sagt, náttúrulega fyrstu keppninni þarna fyrir bíla að þá nei, ég var náttúrulega með hinn mótorinn alveg rétt en það var náttúrulega einmitt komin olía í allt en þú veist á fyrstu keppninni náttúrulega sprengdi ég hettið, skiptum turbínu og síðan turbínan sem ég fekk þá hún var bara slöpp skilur en ég held að mín væri ónýtt þannig ég hendi í hann slappri turbínu svo setti ég hinn mótorinn yfir og ég færði bara allt yfir þá var sú turbína, hún var fókt skilur og það fór alltaf olía í pústið og hann reykti ógeðslega mikið og kom alltaf olíulykt og eitthvað og svo núna á síðustu æfingunum þá bara var ég farin að missa afl, þú veist, ég var bara í 3. gír að taka stóru beina og ég þurfti bara klötskikk allar að reyna að halda honum á hlið og var bara vallan eitt afl og bara ömulur sko og þannig að við skiptum í kerti því uppumældum og eitthvað og þá bara, ok, fórum að skoða turbínuna þá bara, þú veist það var svo mikið slaginni, það var rugl sko var búinn og þannig ég tók gömlu bínuna sem var á þeirra hettisprakk sem ég held að náttúrulega hefði væri ónýtt tókum hana og settum hana í mótorinn eða bílinn aftur og þá var hann bara geðugur sko, og bara virkaði bara vel og eitthvað sko þannig að ég var að rönna hann í sumar á turbínu sem var að gefast upp sko þannig að ég heldur bara verður að fara í M57 ég ætla örugglega að fara í aðra turbínu allavega þessi turbína sem er í ánum núna það er bara sem ég byrjaði á ég mun örugglega bara fara í legur ég veit ekki hvort ég ætla að skipta stimpla þú veist en kannski stimpilringi í legur og og örugglega fara í aðra bínu það var nýja þá bara já brand spanking new örugglega bara einhverja nýja bínu sko. Garrett ball bearing eitthvað sko ég veit ekki hvað ég vil fara í sko ég er svona eitthvað búin að vera að skoða þetta þú veist það er bara Kína bínu þar Kína? Já farum á Temu já svo bara Big Turbo Ford Drift Big Turbo BMW og svo bara
bara sort by price lowest Þú bara fann Nei, en ég er búin að vera að skoða, þú veist, bæði Simmi og Kelly eru með góða bínur. Ég er búin að vera að skoða eitthvað svipa og þeir hafa verið með. Og hérna... Já, orginal BMF eða eitthvað. Nei, þetta eru bara performance bínur, sko. Þetta var hérna... A Precision Turbo eða eitthvað. Maður sjá... Þá, sko, ég ætlaði að kaupa, þegar við vorum úti núna, þá ætlaði ég að kaupa... Pólandi, alltaf Pólandi. Já, ég ætlaði að kaupa turbín úti. Við getum fengið Pulsar. Þær eru víst góðar. Borg Warner, þetta er Borg Warner bína sem ég har sko. Ok, það var þetta ekta frið. Og hérna, ég ætlaði að kaupa hann úti og taka hann með, en síðan fórum við að skoða þegar við vorum í Poznan, þegar maður fer til Póllands, ég hugsaði, ok, Poznan, þetta er bara þarna niður eitthvað og þá er örugglega mjög stutt að fara í K64 og Turboworks. En Poznan var svona eiginlega bara akkurat til hliðar á meðan að Turboworks og K64 hefði verið beint niður, þannig að frá því sem þar sem við vorum hefði ég þurft að keyra í 4,5 klukkutíma niður til þess að fara svo aftur bara 4,5 klukkutíma tilbaka því við vorum að leiðin hin áttina til að fara í Latvíu sko. Þannig ég hugsaði ég fyrir bara aftur til Póllands og sæki þetta. Þegar við vorum úti ég var svo nála því að við vorum Nürburgring senast daginn og við vorum að keyra í burtu sko. Þá einmitt keyrum við fram hjá bara Bilstein svona hús, bara merkt ég bara shit maður, ákveður tekið ekki bara ég hefði bara ég ætti að fara bara að kaupa en dýrt bara það var geggja að fara maður en ég held að ég fari bara hérna... En ertu búin að skoða Pulsar? Hvað það? Pulsar turbínur Pulsar SS já, kærnafæði Hvað er það? Segðu bara Pulsar Pulsar Turbo Systems já. Þetta er nefnilega, ég er blóða frá þeim mann er fít sko svona, bara fake tile blóð en Oliver er með Pulsar í græna Nissan og það eru margir sem eru farin í þetta sko þetta eru náttúrulega þetta er ekki Borg Warner sko en þetta er miklu útærar ég meina þú getur skoða þetta er, það er að skoða þetta maður er búin að lesa margir góða hluti Pulsar þetta sé bara fína turbínur Pulsar turbínunar hérna eru sko PSR frá 900 allan þessar hérna frá 900 upp í $1,400 það minna Borg Warner já, kostar 1200 pund eða eitthvað skilur 1200 eurur þetta er kannski bara svipað sko. Já, ok, það var ekki mikið 1200-1400 eurur, eitthvað svona þetta er ekkert eitthvað brjálaðu munur sko og 2 dyrtbílar sko helvít safið það maður það er ekki gott það er undir hana Poznan þannig að þið fóru í hótel eitthvað og svo voru ekki að skipta einhverju herbyrgi svona 7 sinnum Erst þú að fá snúður sendar í símanum hann er svindla Herðu, það er rétt við vorum í Poznan og við sérst framlengdum ferðinni 1 dag sérst framlengdum að vera við ætlum að fara yfir til Lettlands en við framlengdum að því að við nefndum ekki að pakka saman á sunnudegi fara upp á braut og vera með allt drasli með okkur og þurfa svo að fara að koma okkur bara eftir að vera búin að keppa og keyra á drasla á sunnudegi fyrir að bara koma okkur til Lettlands þannig að við framlengdum en það var 1 herbyggi sem var búið að bóka þannig að við þurftum, þú veist 1 sett af liði þurfti að skipta herbyggi af því að, þú veist þeir þurfti að fara frá að vera með svona herbyggi yfir í eitthvað annað herbyggi út af því að hóteli átti ekki hann laust, þú veist, eitthvað svona kjaftaði og þannig að við vorum hana og svo voru strákarnir að skipta herbyggi og þeir fóru inn í fyrsta herbyggið og vorum bara eitthvað að skoða þetta og bara baðherbyggið ógeðslega flott, sturtan, geggjuð og eitthvað og svo var bara ógeðislegar kóngulær bara inni og og Lexi, hann er ógeðslega svona pöttifælinn sko en þetta er algjörn úti sko ég veit það og við vorum í skógi náttúrulega og hann ringdi í lobbyið og sagði eitthvað við hann að væri bara fyllt af kóngulum hann sagði bara, ok, ekkert mál við skiptum bara herbyggi og hann kemur upp eitthvað og er eitthvað að skoða kóngulænar eitthvað og bara, já, ég ætla bara að græja herbygginu á hliðina og við förum inn í það herbyggi og það var, þú veist, svona greinilega ekki búið að taka í gegna því að það var svona gamalt baðherbyggi þar svona gult og rautt ógeðslega ljótt einhvern veginn og ekki með sturtu heldur baði og eitthvað svona
og bara annars alveg eins herbyggi og sérst það voru 2 einstaklingsrúm og 1 svefnsófi og Lexi ætlaði að vera í svefnsófanum og við drögum út svefnsófan eða hann dregur út svefnsófan og eitthvað svona sko og upp úr svefnsófanum lappar einhver ógeðsleg bjalla og ég ekki að meina svona einhver í svo járnsmiður af því þetta var svona 4-5 cm kvikindi sko Kakkalakki eða eitthvað þetta var bjalla með eitthvað svona bara líka við rana framan á eitthvað og ógeðslegur sko og við veiðum hann í eitthvað bolla hana og Lexi hringir aftur niður í lobbyið bara eitthvað hi there is some bug here I don't know what this is Þið voru síðan bara þessi gæi bara já og þetta var sko við vorum að skipta herbyggi klukkan svona 1-2 nóttina sko þegar við vorum að þessu minni mig og gæinn kemur upp og eitthvað kíkir eitthvað sér hennar pöttuna og Lexi segir við hann eitthvað what is this? Og gæinn horfir á hann og var eitthvað I really don't know og þá var það svo paranoid að væri bara eitthvað fleiri svona bjöllur þannig að þeir eitthvað ok, herrum bara eitt annað herbyggi, bara skiptum og við fórum þá og þá kom hann upp með lykil og sagði I really hope this one is good because this is the last one og við fórum inn og það byrjaði hann að lyfta upp öllu, lyfta sófanum, lyfta dínunum og það var inn í svefnsófanum einhverja kóngulær sem voru dauðar reyndar og alveg þurrkaðar og ónýtar og við eitthvað svona tókum þær bara og hann bara grandskoðaði herbyggi með vasaljósi sko og alveg heil lengi en hann sætti sig við 3. herbyggi það var ekkert að það fara neitt annað þannig að hann sætti sig við 3. herbyggi það var búin að vera sko hann var búin að vera bara svona klóra sér út allt og eitthvað svona bara strákar ég get ekki þessar pöttur hérna og eitthvað þetta sko, bara eðlilegt úti sko já þetta var ógeðslega fyndið sko þjónninn var farin að hlæja á okkur sko því að þetta var svo fyndið þetta var svo við vorum bara eitthvað að taka vídeo á honum og það var svona í Pólandi líka við vorum inn í fyrsta hótelið það var út í sveit bara það var svona mjög flott sko en það er enda pöttum sko ég var alltaf sko ég var annur þessu líka fólki sem þessi pólur sem voru með okkur þeir var aðrir voru bara ég getur ógeðslegt maður og ég sagði bara þú verður áttið á því sko við erum í Pólandi það er 37 gráð hiti yfir daginn og við erum umhringdir skóg það eru pöttur út allt já, bitin út allt sko líka þetta er bara partur af þessu og svo að það voru fyrst bara þetta er svo fallegt maður það geggjaði skógur og allt en það fylgir alltaf já, fylgja pöttur svo sáum við hana Bóbergúru hvað heitir það til íslensku? Ég veit það ekki við sáum við var best í heim bjór við vorum í alltaf múna Bóber já, bjór á íslensku þegar ekki nei, þetta er dýr sko ég veit það ertu eitthvað ruglaður nei, heitir það bjór já hérna, bíver bjór þetta heitir bjór er þetta ekki bíver? Bobber, já hann heitir bjór ok, sæl fucking drunken bitch þetta var svo gekk, ég var alltaf fýblaskin í Bóbergúru svo voru við að drekka bara út hérna hlutum hótelið bara á lóðina skil og sjáum við eitt svona og allir bara við byrjum að elda bara Bóbergúru hann var greiði kallið sko hann var eitthvað bara út á túni bara að geta eitthvað komum við eitthvað hlaupandi með vasaljós og hann bara ég var hjartáhald sko greiði dýrið bara hlaupum allt svo komst hann inn í eitthvað tré inn í eitthvað svona já og kom aldrei aftur út hann bara grísa skepnum með eitthvað ljósum eldan já, örgulega við vorum ekki bara Bóbergúru að maður takk upp hver var að senda þér hérna pointers? Private ég með slappa við þurfum að taka hann ekki aðeins já, það er bara að hafa Norvél hérna með okkur þá þólar hann ekki að segja neitt já, hörðu, núna ég ætla að segja þetta á neður, þú máttu ekki tegja út hvenær ætlar þú að koma, verður hérna minn? Aldrei jú, nei núna áskorun hvað ég vil sjá alla kommenta við viljum sjá Norvél on tí, Mr. Lowish bara í skjánum að við fáum marga kommenta, þú verður að gera það já, ég mynd gera það hvað marga? 1000 nei, róleg við fáum
Það má ekki spamma, það má ekki Nei. neitt, en það er svona, þú veist, 10 komment 500 10 komment 10? 500, Norver, við erum ekki með 500 views samtals jú við erum Já, komin 502 Sorry, nei, 10 komment og þú kemur með 35 Sko, þú veist að ég er mjög góður að selja eitthvað bíla, sko Já, 10 Hvað, 35 komment? 10. Svo er það. Nei, ekki taka fyrst á 10 35 10 Nei, það er búin að segja þetta Nei, hittu það millivegin 25 Gæðin byrja á 1000 sko 25 Já, 35 25 30 Ok, flott 30 Ok 30 slegi, Ok, flott 30 komment Já, ég þekki 30 mann sem að ég bara get Já, farið ég- í tölvuna hjá og 30 Ég ætla að eyða þeim út bara 30 komment og skrifið í komment kúja Kúja K-U-J-U Nei, K-U-Y-A hvað er það? Það er frændi, er það Nei, ekki? það er bróðir Bróðir af filipinsku Bara skrifið bara kúja og við sjá ég ætla að tala við ég veit hvernig að tala við hann er með fulla Asíubúum og Dalvík hann getur bara spammað hann mætir í vinnuna á mánudaginn bara lappur í fyrstu sem maður og allir komið það Kommentað þú verður að gera það Já, mögulega mögulega Já 30 komment og þú kemur hingað Ok, einhverju þarf að sjá við reddum því Hver er það? við finnum bara einhvern fyrir bara í HM og finnum svona dommi Já stillum hann upp nei, þetta verður gaman en já, 30 komment kúja þá kemur- kemur Norvi Lena en það, hver á samt að vera þarna og klúður öllu setupinu ef að Norvi situr hér og er styrktur en veistu hvað að væri vandrarlegt Mm. ef einhver annar myndi koma og allt myndi ganga vel ekki myndi klúðrast það væri það væri helviti bad look fyrir þig Já, ég held það sko Og það er nú áðan Bara ef fólk er að horfa Þá Ef kalla ég vorandi. Velin Sko að hitna þið þetta er eitthvað, við þurfum að gera ekki þess að vel sko Já, við þurfum bara að uppfæra já, já, við þurfum tvær Já. ef að þú ætlar þá ekki að vantar setja okkur það views og spons algjörlega Yes. sko, algjörlega við þurfum að tala við, ef þið viljið spáns okkur þá er það bara alltaf í bóði og þið getið farin á lois.is til þess að styrkja okkur en heyrðu, já, skulum tala kannski nefna aðeins meira með lokahófið Já. það er núna eina sem er búið að vera að ske Mhm. það var gefið marga velunir flott kvöld þú fegst velum, ég fekk þriðja sæti sko ég fekk ekki velum Götuspunni Ég fæk ekki heldur neitt Dolfubílaflokk svo kalla, hvað hét hann hvað sagði þulurinn hann á bílda, hann kallaði bílinn fíistu Lil Whisky, ég veit ekki hvað hann sagði hann sagði eitthvað fjárhagslundarflokkur og alltaf kallaði eitthvað prumpu kútaflokkur eitthvað svona, Já. eitthvað dolluflokkur eða eitthvað, ég veit ekki svo fyndi að hlusta á þetta sko, ég sé að tala við Egil um þetta veist, hann margir í spinnu dótturinn minna sem er bara, já, þetta er bara eitthvað fjárhagslundar dolla maður Mhm. svo er þess að fjárhagslundar dolla að raskella þetta vaffátadót já, já, það er margir bara, það eins og Breki hann er bara einhverjum kókdós Mhm. golf, skilur bara með skott og miðstuð og allt og hann er bara raskella þess að kalla með einhverjum með svona, veist, tvekja gíra svona dogbox skiptingu og búr og wheelie bar og eitthvað svaka slíkum svo kemur hann bara með miðstöðuna og síman í bluetooth nákvæmlega, bara stúta á algjörlega Þetta er sko bara gaman. en hérna Kili fekk byggar já, Kili byggar hann hann var, átti náttúrulega að gera það eða ekki jú, Íslandsmeistari já, hann ári í röð já, hann senast fekk hann tvo eða ekki jú, hann fekk akstursýþróttamæður já, hver var það núna, einhver alíkvæmskur Hergill ég bara þekki hann ekki, skilur ég nei, hann er í alls konar sko þeir töldu upp eitthvað svakalegt sko, það væri veist, bara vel gert, bara Mhm. flott hjá honum, skilur ég veit ekki hver þetta er Hergill Henning, hann var akstursýþróttamaður ásins þeir og nefndu bara, hann vann bara allt sem já, var í einhverju Alla flokk sko allar flokk, Já. bara rallycross, rally, úlíkaflokk eitthvað, þú veist og co-driver í rally já, Ég eitthvað alls konar sko Það er var bara svo mikið- kannski einhver sem fleiri kannski þekkja sem er að hlusta á okkur já, það var íþróttakona ársins Axtus margir, íþróttakona ársins margir þekkja mjög vinsæl og hérna ég held svona eina kannski fleiri þekkja bílinn og númerið nei, líka. ég held að allir þekki hana núna bara eftir þetta sumar, eftir að hafa farið út og keppa og hún er duglega á TikTok já, Margir algjörlega, það, já, flesti þekki hana náttúrulega bara undir Sippa
ekki? Nei, Bogga Sippa. Bogga, er ég kom ekki hérna Bogga, meni, en heitir Sigurbjörg ég blanda þessu saman Bogga, Tweety klukkan er 11:30 Já, virkum degi sko Bogga, afsakið þetta, sorry ég meiri sér að búin að tala við hana í podcasti hjá okkur sko og allt Akkurat á bílótum Já, við þurfum að herðu Við þurfum að hana Já, hvenær kemur hún heim? Það er spurningin, sko Já, Hún er enda úti, sko Ég er í Keflavík bara lendi beint hingað podcast ekkert mál en það þekkjana allir bara sem spinnudrókninguna á Tweety Já. það er algjörlega þannig sko Já, hún er búin að kepta á Street Week í hvað er þetta? Sorry að ég spyr en kannski er ég á ég að vita þetta en Street Week Sweden er það bara keppnir svona, er vika sem við erum keppa á milli staða og eru bara rundt á milli Þetta var eitthvað svoleiðis, já, Það sé bara nokkra keppnir yfir nokkra daga og þeir keppa og þetta sé eins og ég held að þetta er eins og rally svo segja, bara fyrir spyrnubíla en eins og í rally þá taka ég stage Já, þau þurfa svo að keira á milli sem að sé, ég sá það var rally í Pólandi hvað fyrir sé í Pólandi þá var rallybíl að borga toll, svona vegtoll já það var hann með kling eða segðilega eitthvað með kort eitthvað borgað var gæm bara í ykkur þá farið hann á milli þurfa að keira á götur á milli stage var þetta ekki eitthvað svipað Þetta er eitthvað þannig sko, þau búið að keira allavega á milli ég held að það sé þannig að bílning fyrir af kerru eða eitthvað keppir, fyrstu keppni eða eitthvað Og hann má ekki fara aftur upp á kerru eða? Já, er það ekki? Ég held það Já, og svo ég veit þá ekki verður hann að keira hann verður að koma sjálfur Já, á milli staða, keirandi ok eða eitthvað, ég mig grunna það ég held að þetta byrjaði frá því ég horfði á OG Chefsin YouTuber, þá var hann í Svíþjóð núna þá er þetta hvað einu sinni að Stockholm Open ekki? Þá er þetta street race bara á hraðabraut í Stockholm Ok, og þá einmitt er þetta bara ólulegt náttúrulega og þá eru svipað reglur þá bara mæta þér og fyrsta keppni þetta er bara spyrna bara koma bara heilt hópur loka bara stoppa bara, hrúga bílum loka bara hraðabrautina skilur já fyrir umferð og þau bara læna upp og bara þetta er bara eins og Fast and Furious bara það var eitthvað svaka peningur í þessu bull sko sem vinnur þetta Stockholm Open og þá koma líka bílar frá Noregi, frá Finnlandi, frá öðrum stöðum sko og það var ég var hlust hálfa þetta vídeónum þá eru svipað reglur þá bara kvöldið bílinn fer af kerru og hann má ekkert fara hann verður að koma þessi sjálfur á milli staða og án þess að vera tekinn á löggunni skulum koma því fram þau koma svo á milli staða sem þeir eru að fara að reysa Akkurat sjálfur, keirandi allan tíman má ekki vera tekinn á lögguna eða eitthvað skilur og má ekki fara upp að kerru aftur eða eitthvað neitt skilur þá er ef einhver sér hann sem er í þessu sem er að halda þessa keppni sér hann að fara upp að kerru eða eitthvað á milli keppna þá er hann bara farin að keppa lengur Það stendur hérna sko þau svissuðu hluturki núna af því að Viktor keppti síðast að hann var aðstoðarökumaður og segir hérna aðstoðarökumanns er í fyrirkomulaginu eru fjarlæðir á milli brautana og mátt vera með aðstoðarökumann því við þurfum að keyra svakalega vegalengdir milli brautana og þurfum að keyra á bílnum sem við keppum á við megum ekki flytja hann á kerru heldur þarf hann að fara á eigin afli þannig að ef eitthvað bilar eða gerist þá mega bara ökumaður eða aðstoðarökumaður gera við bílinn Þetta er eins og Dakar rallyið það bara fer bílna stað og hann verður bara þeir eru bara on their own skilur bara bílstjórnir þá eru þeir bara að skipta dekk og eitthvað bara í eyðimörk bílstjórnir og kódræfur Þeir segja 2000 km á einni viku 2000 km á spyrnubíl Í ár kemur við yfir 2000 km á þessari einu viku Það er ekta maður Sigurbjörg skipti aksturinn milli brauta já, þú veist þannig að þetta eru náttúrulega bara nokkra brautir en þetta er geggjað þarna eru þarna þú getur keppt en það verður að vera bíl sem virkar út á götu skilur þetta er bara sniðuð
Þetta er götu spilna, þetta er svona street week eins og það segir, þetta er bara bílar sem þú getur alltaf verið með svaga spinnutæki og bara vona að hann dugar 2000 km og svo þarftu líka að nenn að vera í þessu 2000 km. En svo erum við hérna sko að reglunir eru rosa strangar, við þurftum að vera með alla varahluti, dekkin og verkfæri í bílnum sjálfum og engin utanákomandi má aðstóða okkur annars sem hann er refsað. Sæl. Þarna kemur pick-up á góðum nótum. Þarna var sniðt að vera pick-up. Yfir 200 tæki voru skráð svo að maður sá alls konar bíla keyrandi á milli. Þetta er geggjað. Held í því samt að vera þarna og bara á bensinstöðu eitthvað. Það mæta þeir allir bara að tanka bara á einhverju spynnutækjum. Dodge Dakota 95 er ekki hefðbundi keppnisbíl. Þetta er gamall sveitabíl en kærastinn minn fannst ákvaða kærastinn minn fann og ákvaða smíða keppnisbíl. Segir Sigurbjörg, já sem Viktor. Pallurinn reyndist vel til að ferja alla græjur á milli kappakstra. Sem er bara rétt. Það er bara svoleiðis sko. Hún segir að markmiðið hennar sé að vera betri en maðurinn. Já, sæl. Það er bara competition. Það er bara mjög gott. Já, flott, en sko ég er bara ánægður með að hún hafi verið heldur fleiri að það út að við séð þau á pick-up bara, þetta er sniðut. Já, þetta er alveg verið sko. Og við verðum bara, já, núna fyrir við hérna þetta er sniðut sko. Ég allavega hérna það sem þeir megi ekki vera með servicebíl. Já. Það verður bara allt verið borð, verkfæri dekk, allt draslið. Bara henda það pallin. En núna, þegar að lokahói var, þá voru þau ekki starið að leigja eða eitthvað minnum í. Nei, voru þau ekki á Sima? Las Vegas. Jú, Las Vegas. Jú. Sima show. Það fyrir maður að spyrja. Þannig að hún tók við akstursíþróttakona velununum í gegnum FaceTime. Já, vingunar kom eitthvað og var eitthvað. Þetta var gaman. Það var, eins og kynnurinn sagði, að besta við það var að eftir hún tók á móti velunum þá fór hún á FaceTime beint í myndatöku. Það var geggjað. Já, sennilega hefði hún viljað að vera þarna sko, en já. Einmitt Síma, þau fara þarna á Síma sennilega og lendir einmitt sama helgi. Við þurfum að fara í Síma. Við þurfum að fara á Tokyo Autosalon. Já, það. Fara í Asju, Palli. Þú Norvelar frá Splæsa. Það er ekki nógu mikið að BMF í Japan. Nei, þá getur hann breykt. Það má alveg vera BMF, Jú, það er eitthvað hugur að BMF í Japan sko. S15 Nissan er alveg blæti hjá mér sko. Já, ég með það bakinu mínu sko, ég er að segja þér S15, ég var langið S15 síðan ég var 12 ára sko. Var hann komin? Já, það er náttúrulega svo stutt síðan þú varst 12 ára S15 var komin út. Það var Tokyo Drift var að koma í bíó þá S14 voru bara nýjir þegar ég var að skoða þetta sko. En þess mér ætla ekki að dissa neina S-sessi gauðra þess ekki Oliver. Mér finnst bara allir ekki spes persónulega, ok, bílans Oliver er flottur, margir sem eru S14 með þetta framönda eða búið að gera hann flottan, ok, já, en bara stokk S14, S13 en S15 sko náttúrulega úr með Kuki og Senki, það er náttúrulega Kuki og Senki típa af S14 skiluru og ég man aldrei hvor Senki hvor er með flottul Senki er hann hjá Óli núna. Senki? Já, hann er með Senki. Hver er Oliver? Já, hann er Kuki í ljóta. Það er mínum aldrei í ljóta. Það er nei, Oliver er Kuki. Já, sorry. Ok, alls ekki. Þá er Kuki Senki, hann er svona meira svona hringlótt ljós, meira svona svolítið svona aulaleg. Hann er meira svona Almera. Heilalegur. Já, það er nefnilega svolítið rétt hjá þér, hann er þetta er bara Nissan Almera. Já, þetta minnir mig á Nissan Almeru eða Primera. Þetta minnir mig á, eða Galant. Eða Galant, þetta er svolítið líkt Galant sko. Mitsubishi Galant. Samt Galant. Frammyndin af Galant er betur en þessi. Kukiinn er flottari sko, miklu flottari. En það er rosa mikið að liði sem eru að S14 núna búin að setja S15 frammynda. Það er lítið cool sko. En samt sko, mér finnst frammyndin á þessum S14, hvað segir Kuki? Já, Kuki. Hann er flottur, en mér finnst afturendin á S14, eins og S15 er bara svo gegn. Hann er geggjaður sko. Ég var að skoða þetta þegar ég var í Borgó. Það var COVID-tími, sko. Þá vorum ég og félagi minn að skoða þetta sko á svona auction síðu út í Japan. Þá reiknum við út á svona Spec R. Já. Þú vilt fá Spec R. Spec S er non-turbo 5 gíra með bara basic gíru. Spec R, þá er hann turbo S26 gíra
með svona chassis bracing og sterkari subframe og bara flottari bíl. Það er bílinn sem þú vilt sko. Þá voru búin að finna nokkra svona bara Spec R Aero típan með hana 3 arma spoilerinn og bara eins og þú vilt hafa hann, hvíta, gula, geggja sko. Gulur er 14 sko, það er bara fart betra sko. Og maður gætt fengið þessa bíla þá frá Japan. Það voru á því verð sem þið voru að seljast á og það bara sé svona auction history hvað þið hafa verið að seljast á svona 2 til 4 komið til landsins með sendingu toll allt sko og núna þú finnur þennan bíla ekki á undir 4-5 í Japan sko, í Japan svona komið það fram, þá kostar hann 8-10 núna, þeir eru búin að hækka ég sé að þá kannski fengi á 2-4 fyrir þessu hversu kannski 3,5-4 fyrir mint condition bíl 2 fyrir kannski svona iffy bíl með smá slungistuðara og búðadrift aðeins kannski komið til landsins sko þá núna bara fyrir minn en 7-8 má gleyma þið sko bara alveg gleyma þið sko það er fokkin dýrt sko það er bara að hækka svaklega verði sko en eins og hérna það vantar einhver að flytja inn Chaser og S15, ekta S15 það er til eitt S14 sem er S15 frammyndi ekki bíl að skumma hann að spunnubíti hann er geggjaður sko en ok, það er svona eins nálægt og við komumst að S15 á Íslandi en ertu alveg mikill Nissan maður eða? Þú veist, þess að tala með S15 þú veist, getur þú sagt mig hverju munurinn á Silvíu og bara þú veist hinum er Silvía eins og M bílinn þú veist eins og fyrir mér BMW náttúrulega sko það fer eftir kominu Silvíu sko Silvía nafni fer líka eftir hvað þeir voru seldir hann sko en þú veist eins og dropping ball sko eins og S15 já er það bara 206 eða skilur ég held að S15 ég held ég fari mér rétt mál hér að S15 voru allir kallaðir Silvíur held ég já, Silvía þá var allir S15 voru Silvíur ég mann rétt okay. en S14 og það S14 var 206, 186 240 S13 líka sko það var 180, 200, 240 ég held nefnilega að því að S15 það var ekki seldur í Evrópu nýja Ameríku þetta var ekta JDM það var bara smá í Breitlandi Ástralíu, sjálfsögðu, held ekki Ástralíu þeir náttúrulega fá allt töff ef þú ert JDM Perry frá JDM Perry þá Ástralíu er sko, það eru bara top tier í þessu en þeir eru náttúrulega með stýri öfum við okkur sko en hérna er S15 S-spec, þá er hann bara automatic og þetta er bara crap hann er bara sjálfskiptur og ekki turbo þetta er bara eins og fáir Impreza GL og svo er R-spec-ina og hann er bara helmingi dýrari það er ST M M, M útgáfa hitt var svona 320i við skulum tala bjónaf svo skilur akkurat, það er þægilega fyrir mig sko þú getur fengið Spec S bensinbíl og turboðan skilur en þá er þetta bara með 5 gíra ekki 6 gíra sem er verða þessi var sjálfskiptur þessi náttúrulega er algjörð crap það er sjálfskiptur svo því bara það er hára 4 gíra með torbersters þú veist ódýrast í R-spekkin er á 4,4 hérna út í Þýskalandi þú ferð inn á getcars.jp ég er með aðgang ég bara segja þú veist þess að hérna móbil 4,4 hérna úti svo 8 komin heim þú veist sko snert á þetta eins og ég var að tala áðan núna er ég að fara svona pyrra ákveðin hóp svona JDM hóp en mér er það sama það er bara mitt aflit ég var ógsum mikið fann på yfir það ég var ákveð ég er 34 GTR eða Skyline eða eitthvað eða RX-7 FT-RX-7 ég var mjög mikið til í slúðis geggjaði bílar þá erum við að fatta að þú ætti að skipta hurðahúnin annarkvæmt skiptið sem opna hurðina þegar þið brotna alltaf og eitthvað svona bull skilur þá snerti á það eftir að ég fekk mér Ford og ég búin að vera í Ford þótt að þetta sé bara Focus ST eitthvað, þetta er ekki spes þetta er 2016 bíl samt er þetta Evrópu Ford þetta er þýskru Ford, þannig framleitur í Þýskalandi þetta er
þetta er þétt, þetta er svona næs, skilur, það er bara út keira hraðar og það er svona þétt, skilur, þetta er eins og sama sipa og færi BF og það sé þéttar í, sko. Það fór ég að reikna út með RX-7 til dæmis. Fyrir sama pening og RX-7 þú getur bara fengið, þú veist, kannski 997 Porsche Carrera eða eitthvað, eða M3 192 191, hvað var það? Já, þú veist, fyrir saman penning vorum að tala um það, þú veist, viltu fá einhvern gamlan japanska bíl, það er það sem Mazda RX-7 og S15 Silvia og Supra og allt það er, sko, þetta er geggjaði bílar á samt lokuð hurðina, þetta er Toyota hljóð skilur, samt er þetta, fattar þú? Ég fattar hvað meinar, og þú veist, þannig getur þú kannski fengið einhver bíl sem er þá Porsche eða BMF eða Benz AMG eða eitthvað, skilur sem er bara, let's face it miklu betri bíl skilur, miklu meira lagt í hann miklu þéttari, miklu flottari, skilur, kannski að einhver leiti svona, þegar maður horfir á hvernig hann er smíðaður meiri kraftur allt svona meira, skilur, þú þekkir þetta með BMF þá hugsa ég bara, veist, þess vegna ég farin miklu meira í Eurodæmi, sko, ég er algjör Eurofanbæ núna. Svo ef ég ætti peningið, mér langar bara næst í annarkot MBF eða eitthvað M3 eða eitthvað, beinskipt eða þá bara Porsche. Kannski hljómaði svolítið snobbaður, en þú veist, svo erfið fyrir mér réttlæta að borga kannski 8-9 milljónir svona fyrir bara gamla 90s Nissan sem er, þetta er basically bara gamall bíl sem er með flottu body, skilur hann er flottu body, geggjaða mótor en svo horfa á þetta er samt 4 cylindra japanskur bíl með plastmælaborð, skilur og lélega sæti eins og í Jimnyið minn skilur, þetta er svona, svo horfur bara þetta er samanbyrningi, þið fengið CF6 Corvette eða ég get fengið Camaro eða ég get fengið Porsche 996, skilur, whatever, skilur, bara eitthvað betur, M3. En það er náttúrulega bara það sem þið finnst, skilur. Þetta er mitt álit. Þitt álit. Og hérna, menn eru misjafni, skilur. En ef þú myndir setja svona bíl á hlið við hlið og keyra báða, þú veist, upplifun, ok, þú kannski hefur meira áhuga á hinnu, en mér finnst þú að að neita að Evrópubílinn fær meira fyrir peningin, skilur, að það er ekki svo mikið hæp í kringum hann, það er búið að hæpa upp þessi japanska bíla. Þeir voru geggjar á þessum tíma, þetta voru svona þú kannski fengið kannski bíl sem var kannski flottur svona eins og Porsche, skilur, bara coupé, mikið power svona, næstu því eins og Porsche eða BF, M eða eitthvað fyrir miklu minna penning. Núna eru þeir miklu dýrari. Þeir eru dýrari en öðru miklu dýrari en Eurobílar, sko. Ég veit ekki, ef einhver kæmi hérna með S14 fyrir saman mig og E92 hvað kúpeið? E92 M3, beinskiptur bara bæði mint condition. Ég held ef ég myndi keyra báða og ég myndi sennilega taka frekar BMF-in. Ég held að upplifunin að eiga þann bíl og keyra hann er miklu betri. Ég held það. Já en þú veist, kannski myndir þú síðan bara keyra hinn og vera bara fá bara einhverja svaðalega nostalgíu tilfinningu og bara þetta er eins og að spila tölvuleik og líða bara eins og væri bara, þú veist, komin tilbaka bara sem einhver kid, skilur en ég var alveg farið í og ert bara, kannski þetta er ekkert að pæli bara, þú veist, ég get bara keyrt hérna næs bílinn minn heima og verið á þessum hérna bara þegar mér langar að hafa ógeðslega gaman og vera hlæjandi alla bílferðina og eitthvað, skilur. Já, M3 myndi vera þá bíl, sko. Já, þú veist Við erum að tala um svona spesbíla, ekki bara daily, skilur. Nei. En þú veist, en það er mitt, þú veist. En ég hef alveg verið fyrir vonbröðum á svona japansku bíl, skilur, japansku bílum, sem eru það bara, wow, þetta er geggjað maður, ákveð geggjað, svo fer ég rúnt á honum með einhverjum sem á hann, sko, ég bara, þetta er allt. Það skröldir allt og þetta er bara eins og að sitja bara í almöru. Þetta er náttúrulega bara þannig, skilur. Eða eins og að sitja í Korlu, skilur, veist, ég var en svo getur þú líka alveg bara svo getur þú bara látið setja tjörudúka í allt rastlið og gert þetta þétt og eitthvað, skilur, þú getur gert það en þetta mun aldrei keila eins og Porsche BMF M, sko, AMG Benz, veist, ég núna verið róstar á fólki, bara þessi veit ég hvað að tala um, þetta er að koma frá manninsku sem dyrkaði þessa bíla áður, skilur, og ég dyrkaði það ennþá en myndi ég kaupa mér svona bíl fyrir það sem þið kosti í dag. Nei, það er það sem ég er að tala um. Þið finnst verðgildi á þeim verið óhátt.
Já. Eða, verðið á þeim fyrir borgar fyrir bíl sem, þú borgar fyrir nostalgíuna sem ég skil, já, skilur, þetta er bara okkar kynslóð sem horfði á Fast and Furious svona, er núna, skulum við segja, á pening skilur, og á vinnu og á pening og á líf, getur keypt þessa bíla og það bara ríkur upp verð, skilur. Þannig að mér finnst það eins og með Eurobíla, en það er bara með allt, eins og bara ef við tökum sér dæmi núna, bara nákvæmlega sem er að gerast núna er að Sambíóin, eins og við vorum að skjóta á áðan, Sambíóin í Álfabakka er að loka og það er bara út af því að Sambíóin í Álfabakka eru shit, skilur, og ef þú verður að fara í bíó myndir þú frekar fara í Eiðshöllina eða Laugarsbíó eða eitthvað, þú velur ekki að fara í Sambíóin í Álfabakka. Ég fór daginn bara því að mér langaði að sjá mynd sem var alveg að vera búin í sýningu og hún var bara í Sambíóin í Álfabakka og fattur það voru 4 dauði pixlar á skjánum, svona bláir pixlar og þú veist, þegar það kemur hann í byrjun, það kemur hann að þyrlan og það kemur hann eitthvað all around you og eitthvað svona, það kom ekki tannig, það kom bara, þú veist, Dolby, þú veist, af því það var bara hljóð fyrir fram á mig, skilur, það var ekkert all around me og eitthvað svona, en þú veist það var ekkert all around me það er bara beint fyrir fram hann, en þú veist það er eins og ég segi, núna er það að loka, skilur, að því fólk er ekkert að velja það bíó og einn gæði sem ég þekki, hann var bara eitthvað, þetta er fullkomi bíó til að fara á hryllingsmyndir, þú veist, þetta er allt svona rátt og skítasalir og þetta er bara fólk er ekkert að fara þannig, af því þú velur luxus og velur þægindi og það er einmitt ástæðan fyrir að það er að loka, er út af því að fólk var ekki að fara þangað, það valdi allt annað og það er einmitt sama eins og þú ert að tala núna, skilur, að því að ef það hefði kostað 500 kall að fara í bíó í Sambíónum Álfabakka og það hefði kostað 4 skall í Eiðshöll, þá hefði kannski fólk hugsað, herri, já, ok, ég fer í Álfabakkana því það er ódýrara, en þú ert basically að segja það núna eins og með Sambíón í Álfabakka og Sambíón í Eiðshöll, það kostaði sama að fara í bíó, þú velur að fara í bíó í nýja bíónu, það er sama úr að tala eins og með bílana, það kostar það sama að kaupa eitthvað gamlan JDM bíl sem að skröldir eða að kaupa eða meira, eða kaupa, þú veist, finnur bara sambærilegan bíl, bara Porsche eða Benz eða BMW sem er sambærilegu verði, skilur, að þá ertu strax komin í miklu meiri gæði og þú veist að þú múti velja það frekar fram yfir og þá, ég er ekki að tala um fram yfir nostalgíuna, sko. Ég er ekki að tala um það að ég sé að byrja saman kannski RX-7 turbo við hérna og svona orginal turbo, skilur, ekta RX-7, ég er ekki að tala um eitthvað sjálfsögn RX-7, bara ekta RX-7, skilur, svona flotta RX-7 hlæmis, ég er ekki að byrja hana saman við 325i eða eitthvað, ég er að tala um M3 já, akkurat, veist, bara vaffáta M3 eða eitthvað, eða vaffáta AMG eða eitthvað, skilur og þú veist, ég veit að ég held þetta er að breytast mikið, maður sér það á svona YouTube og Instagram og svona, það er mjög margir farin í núna Eurohypið eins og M4 hlæmis og M2 þetta er bara hæput upp í drass, sko, allir sem, og GT3 RS Porsche, það er bara allir og ammaðir að dyrka GT3 RS að þínu, skilur en núna breytast líka, skilur þá verður það þegar að fara upp líka þannig að kannski breytist það, skilur en þú veist, hvaða bílar er að koma núna, þú veist, af japansku markaði sem er svona hæpaðir, þannig er ekki bara GT86 og nýja Supran. GT86 er ekki hæpað lengur að þannig er búin að vera óbreytur og hann er ekki ódýr. Nei. Mér finnst það ekki. Jú, þeir eru reyndar ódýrana núna. Já, þú getur fengið GT86 undir 10.000 Við erum að tala um nýja bíla, skilur. Já, en sem er að koma út núna, skilur. Já, ok, þeir eru reyndar rándýrt. Rándýrt. En svo, sorry, en þú veist eins og nýr MX-5 hann er allt dýr. Já, þetta er svo skrítið, sko. Þetta voru ódýrir bílar. Það byrjuði sem áttu að vera ódýrir bílar, ódýr leið þess að koma í svona sportbíl, skilur. Ég er að segja Porsche ódýr eða BMW 5 eða eitthvað líka rándýrt. Ég veit ekki, ég er kannski svolítið gammaldags, mér finnst bara ekkert sem er að koma út í dag spennandi. Ég er ekkert spes. Ég sé eitthvað svona Top Gear síðan á Facebook eða Car, eitthvað svona dæmi, Motor Trend eða eitthvað maður sér eitthvað svona og maður bara nýr hérna veit það ekki, M4 og bara, veit það ekki, ég hef engin áhuga á þessu þetta er ekki flott, ég veit að þetta er ekkert spes, þetta er allt sjálfskipt þetta er, þú bara að kaupa BMF tlæmis, M4 eða eitthvað sem er út úr tjúnaðan mótor með svona 3 kvarfakúta, það heyrist ekkert í þessu þetta er sjálfskipt, svona pedals og skjái that's it það er sem ég sé en þessu nýja Supran
náttúrulega Supra BMF sko ef hann væri beinskiptur þá, ég held að það sé til beinskiptur það er töff bíl en sko úti, þegar við vorum úti núna leiðum bara að setja whitebody á þetta þá er þetta bara geðveikt geggjað, skilur ef þú kíkir á hérna svo horfum maður á hann bara basic, beint úr vesmiði þá er hann bara svona gett aulalegur, lítill eins og inniskór og svo er hann komið whitebody og þá er hann alltaf náttúrulega vígalegur sko. Þú getur prófað að skrifa þau Supra og ekki bara whitebody, þetta er TJ Hunt, youtuber hann er með brand sem heitir Street Hunter eða eitthvað bara skrifa, þessi svarti já þetta, bara spoilerinn er hann, mér finnst, og kannski ekki whitebody en hann hefði átt að koma með þennan spoiler frá versmið þetta er svona þetta er bara eitthvað bodykit því að það voru tveir svona þetta whitebody sko já, voru tveir svona nákvæmlega með þennan spoiler og allt þarna úti já, þetta er bara Street Hunter ég hef séð þennan svona bíl á netinu, bara í vídeo með bara spoilerinn þennan spoiler, Street Hunter spoilerinn það er svo töff það er bara geggja sko en þú veist, er verið að framleiða Supra ennþá, ég veit það ekki en málið er að þeir gráfu þann bíl bara strax, bara þegar hann bjóð þegar ég veit alltaf leið, þetta er geggjað mótor í þessu en þú veist, ég skil það þessi kaupir Toyota Supru, sest inn í hana það var bara iDrive skilur, og BMF hérna tótt í öllu og BMF takkar en þú veist, svo verður ekki að skilja framleiðendur sko, því að það var svo dýrt að hanna þessa bíla með þessa bíla út af öllum öryggiskröfum og stöðulum og það er að uppfylla þetta, uppfylla hitt og sem maður þurfti aldrei áður, skilur ekki áður fyrr og svo kannski þú stjórnandi Toyota eða eitthvað og þeir eru að fara að bara fundur og bara hörðu, ég var að smíða þarna bíl sem er að minnka í sölu það er mjög fáir í dag sem eiga efni á svona bíla og er að kaupa svona bíla ef að eigða hérna marga milljarða í að hanna og framleiða svona bíl sem við fáum sennilega landið tilbaka nei, nákvæmlega þá bara nei, þá bara hluthafar og svona þeir segja strax bara nei sorry, það bara farið og þá farir í þetta einlaust fyrir þá farið í samstarf, þarna er BMF og Toyota að vinna saman þeir framleiður unni 2 bíla fyrir sitt hvoran en eru að spara svo mikið í hönnun og framleiðslu svona R&D eins og maður segir þannig að samúðir gerðu með Subaru BRZ Toyota GT86 og Scion FRS það er náttúrulega allir þrír bara saman en þú veist, þetta er alltaf ræði finnst mér að því þarna eru þeir að reyna maður segir bara ok, veist, ég myndi aldrei segja að Samsung Toyota að fara í samstöðu með BMF fyrir þetta skilur þú veist, að því að ok, veist, já þetta er kannski ekki beint Toyota allt skilur, mikið BMF í þetta en ef þeir hefði ekki gert þetta það hefði Supra ekki eins og komið skilur, það hefði ekki verið neinn Supra en hvað viltu nýja Supru sem er BMF eða viltu enga Supru viltu bara RAV4 skilur við vorum að tala hvort það er að framleiða meira af Supra þetta er síðasti ár að þeir að framleiða þeir að búa til Final Edition já, þetta er eins og með bílið minn þetta er kannski ómerkilegur bíl bara einhver sporttípa af Focus en hann hættur framleiðslu senasti Focus ST fór af beltinu fór af færibandinu í Þýskalandi nú í sumar þannig að það er engin það er engin svona Fiesta ST er döð Focus ST er döður, Focus RS er döður það er engin svona lítill beinskiptur sportlegur Ford sem voru mjög vinsælir sennilega í Bretlandi og Evrópu skilur, Golf GT er ennþá lifandi en ég held að það sé bara sjálfskiptur núna getur ekki beinst en Golf GT lengur veist, það er bara, Toyota eru nefnilega með Anna Corolla og Yaris GR þeir eru bara rándýrir BMF það er bara eru þeir eitthvað mikið beinskipta en þá nei, sko, bara því miður og þá er bara beinskipta dótið að detta út sko. Just, þetta er eins og í driftinu, menn eru farin að taka skiptingar í driftinu, bara sjálfskiptingar sko. Þetta er betra og allt það en við erum að tala um það ok, það er ennþá verið að framleiða þessa bílar M3, M5, M4 ok, en það vantar eins og við erum að tala um þess að ódýrari það sem einhver meðal maður sem er að vinna í venjulega vinnu getur kannski actually keypt sér einhver sem maður getur satt að sé kænda sportbíl eins og GT86 eða eitthvað eins og Miata var á sín tíma það var S14, Silvia á sín tíma skilur, þá var hvað fengið hvað var það, Sonny GT eða eitthvað bara eitthvað svona bara, já, það var á þeim tíma
þú veist, miklu meira að svona bílaframleiðendur væri að reyna að búa til sportlooking bíla þú veist, meiri sem eins og með Hyundai Coupe skiluru, það er fárlega bíl skiluru, en það er átt að vera sportlegur Hyundai en þarna kannski er einhver sem á ekki fjölskyldu skilur, þarf ekki að kaupa skilur, einhvern jepling eða stationbíl eða eitthvað og hann horfði á Fast and Furious og bara, já, ég mér ákveður svona bíl maður og veist, þetta er kannski ekki alveg veist, það, skilur en þetta er svona next best thing, þess að maður segir það er svona voru, segjum eins og 10 árin eru svona bílar eins og ég er á og eins og vinsælis, svona hot hatchback skilur, þá ertu komið með kannski lítinn fjölskyldubíl sem getur sett barnastóli, þú getur sett hundin í skottið, þú getur notað hann, þú getur farið í IKEA og sótt stóla eða eitthvað skilur en svo getur líka bara setja hann í sportmót og það er það bara kvikindi þá er það bara 300 hestafla bíl sem er bara geggjar og þú getur skemmti líka á hann. Ég mani mitt eftir því sko, það var á einhverjum tíma hvort það var ekki bara í kringum sko, ég var ekki komið í bílpróf allavega en þá var amma átti Opel Östru, bara eitthvað svona basic Opel Östru en hún var með, þú veist, ef þú settir henni í sport og þá einmitt var hún bara svona miklu snegri og öll svoleiðis eitthvað og ég man eftir því, þú veist, einmitt að þú veist, ég var náttúrulega ekki með bílpróf eins og þessi, ég skilur en búin að vera náttúrulega í einhverjum bílum og eitthvað og ég man að hún einmitt var bara basic Astra, gætt samt sett henni í sport og var með eitthvað spoiler og eitthvað og það, þú veist, þá einmitt bara svona mókaðist maður áfram, skilur og maður bara svona, vá, hvað mikil munur bara eitthvað svona. Já, þetta er bara gaman þetta er líka bara að breyta, sko það er bara svo margir, hún er aldrei að bæla einhver ramarbílum og það er ekki lengur, þá var þetta cool kannski núna ef þú ert svona, ef þú ert á einhverjum bíl með einhverjum stórum spoiler og það, ég veit ekki kannski er þetta ekki lengur svona töff. Nei, þetta var miklu meiri menning, það var miklu meiri menning fyrir þessu, eins og maður að segja það er bara tískubylgja þá að vara að vera á svona sportlooking bílum, sko. En ég held því fram, allir þessi bílar eins og ómerkilegur og sem við finnst þetta, eins og bílið minn þetta er ekkert PS-bíl og Golf GTI ef hann er beinskjöld til dæmis og maður sér þetta bara, þetta er að fara að rjúka upp í verði framtíðina. Þetta er eins og bílinn sem ég er á, hann er búin að hækka í verði úti bara á þessum nokkrum mánuðum eftir að þeir hættu að framleiða þá. Það er ákveðin hópur sem langur í það, eins og Jimny er allt of dýr bíl, hann er bara fáránlega dýr við hvað þetta er, en fólk er alltaf að kaupa það, endurlega að kaupa Jimny þó þetta sé rándýr bíl sem á ekkert efna að vera svo dýr hvað kaupir það samt. Það er bara ákveðin hópur sem bara er tilbúin að punga út heldig spenning fyrir þennan bíl og þetta selst bara, skilur þetta er bara þannig og þú veist, þetta er sama með þessar sportbíla, skilur það mun alltaf vera hópur sem er tilbúin að borga fyrir þetta og þegar það er ekki til lengur það vilji ekki kannski allir fá það á ekki efni fyrir Porsche, M3 eða M4 sem nýlegur, en fólk áttu kannski meira efni á Golf GT eða Honda Type R, Civic Type R eða eitthvað, skilur, og það mun eftir nokkur ára þegar það er ekki til lengur þessi bílar sem eru 10-15 ára gamlir svona bílar, þeir eru eftir að kosta svo mikið. Já, ertu þá að meina eftir 10-15 ára það séu svo fáir sem að keyptu svona nýja núna? Já. Eða þeir voru bara ekki framleiddir. Þeir voru bara ekki framleiddir, já. Núna er nóg til af, til að með bíl minn núna er nóg til af Type R út í Evrópu og Bandaríkjunum en eftir 10-15 ár þegar þeir voru allir auðgaðir eða klestir eða eitthvað og það er ekki búið að framleiða þá í 10 ár og allir vilja komast í Type R, það er töff, að fólk verður búin að fá ógeð að rafmagnsbílum eða eitthvað og vilja komast í svona beinskipt, svona beinskilur fólk sem eru kannski núna eru kannski krakkar skilur og eru að spila Gran Turismo eða eru að horfa á þetta hitt skilur og eru að finna þessi bíla töff þeir verða líka eins og við erum núna þeir verða fullorðnir í framtíðin með pening. En heldur þú að eftir 10-15 ára Gran Turismo verði ekki bara með rafmagnsbíla og krakkarnir þar eftir að vera að horfa á einhverja sporta rafmagnsbíla? Ég held ekki. Nei? Ég held þetta er bara ekki með sömu þetta kveikir ekki sömu tilfinningum í manni. Nei. Mér finnst það. Þú veist, ég veit ekki, þú veist þykir þér andum gamla iPhone-ið þinn? Þykir mér? Já. Hvað meinar þú? Bara spurning, bara ef við myndum finna gamla iPhone-ið þinn við skúfu bara, já, ég vil geima þennan og ég vil gera hann upp. Nei, ég sveipa mér rafmagnsbíla.
þetta bara áhald það kveikir ekki neina tilfinningar eins og þessi bílar sem við erum Þannig að þið eru að búa til self-driving á formúla Já þannig það er pointless að horfa á það minni Það er bara formúlu self-driving car Þetta er eins og formúla ég horfði á smá því Þetta er leiðilegast það sem til sko Þetta er, þú veist, AI að Keyra? Já, keyra Til hvers? Það er góð spurning, sko Hver er að horfa það? Þetta er að koma, sko Þetta er crazy Hvað er þetta? Ég forritaði betri bíl en þú Bara, já, flott Bara, ok Og öllum Ég veit það ekki, mér finnst það bara svo Ég veit ekki, kannski er ég 25 ára gamall maður í kannski ég 60 maður í 25 ára gamla mann líka mann og ég er bara allir að hlusta mig já, ég sé bara dinosaur En heldur það fyrir þeim ég held að sé margir sem hlusta á mig og eru saman með sko En heldur það fyrir þá eins og þeir eru að forrita AI þú veist, basically bara robotcar til að keyra formúlu heldur að þeir séu bara bókstaflega eins og við þegar við vorum með fjastýra bíla heldur að þeir séu bara með sömu tilfinningu bara, þú veist Þeir eru bara með eitthvað fjastýran bíl Þeir eru með sömu tilfinningu Já En hver er þetta að horfa á þetta? Já, engin Allavega, ég veit að þeir verið miklu betra en okkur, sko Þú veist, ef við erum að keyra þetta sjálfur Já, en þú veist, sorry, en það, sko, ef það er ekkert action það er ekkert drama Jú, það er náttúrulega, þú veist að þau klessa hvort þau eru og allt, skilur að það gera mistök og Ég veit að ég held að sé ekkert ég veit ekki, ég var alltaf að vona þess að þetta verði ekki eitthvað þenga því að þá er þetta ekki íþrótt lengur skilur Nei, þá er þetta bara tölvuheimur við getum bara senda að stað einhver róbótar fara að spila körfubolta skilur bara 10 róbótar aldrei eins bara hver er með nýja glussólju hver er með gamla, hann vinnur eða eitthvað, ég veit að ég skilur þetta var bull, fyrir mér þetta ég veit ekki, mér veist að bara bull sko þetta er náttúrulega bara snýst hvað er hægt að gera, það er basically bara þannig núna er þetta bara komið út í það bara, þú veist, forritarar, vísinda gaurar og einhverjum svona engineers, þetta er bara, þú veist, hvað getum við gert nýtt, hvað getum við þeir gera það, sko hvað eru limitið, skilur við en það sem ég finnst, sko, það sem ég sé allavega svona tíska og svona áhugamáli fólki svona, þetta fer í hringi, skilur mér finnst mikið á svona vintage og retro hlutir eru mjög mikið að koma tilbaka núna en það eru gamlir bílar núna sem svona modern classics svona 2000s bílar 2010, 2011 þeir eru allir að rjúka upp verði allt þetta Porsche BF og líka japanska sko það er bara það, fólk langar í þetta frekar þetta mun held ég koma tilbaka sko og snúast við það því að, þú veist, ég veit ekki ég held að fólk mun fá ógeð þessu En ef að fólk fær ógeð þessu og þetta verður bara ekki vinsælt og þú veist bílaframleiðendur náttúrulega þurfa að bregðast við markaðinum sko Já, þeir munum gera það þetta er eins og Porsche, sagði, 7 tíma fyrir 2-3 árum, þeir sögðu bara við munum halda áfram að framleiða beinskiptan girkassa í 911 á meðan fólk kaupir það Já bara ef fólk hættir að kaupa þá getum við ekki eitt peningi að framleiða þá þetta er bara við einfalt þannig að, þú veist, og ég held að sé að breytast Ég er mitt, þú veist, ég skil ekki tilgangin í að hafa það ekki búið, skilur af því að þú veist það selst ekki, skilur Nei, en ef þú átt bara girkassa, skilur bara, og þú hefur bara mótoruna þannig að það er bara sami girkassi, þú getur bara notað sama girkassa í alla þessa bíla eða eitthvað, bara sömu mótormántar sem þú getur notað, bara mismöndi milliplötur eða eitthvað og það er bara í boði að vera með girkassa, fattur og það er bara einhver ein típa af girkassa sem að þú veist, það er bara einhver 6 gira beinskiptur, skilur einhver góðu kassi Já, meina bara ef þú myndir bara segja að þetta er bara vörlisti á nýjum bíl og þetta er allt sjálfskipt svo bara ef óskar eftir bensíndakassa þarf að hafa saman Já, getur bara, fattur það er bara vörulisti yfir bílana og þú getur bara valið hvernig sæti þú vilt og svo getur bara valið hvort þú vilja beinskiptan eða sjálfskiptan, skilur og hann er bara automatík sjálfskiptur en þú getur hakað í bara, herru, ég vil fá hann beinskiptan og það er bara einhver einn góður 6 gira kassi eða eitthvað sem að þeir eru bara búin að framleiða bara með mismyndi milliplötur fyrir bílana en það er bara í boði, skilur af hverju, ég skil ekki af hverju þú myndir ekki selja það þú veist, ef einhver myndi vilja kaupa það, skilur og þetta er bara svona Já, þú veist, þetta er náttúrulega
þetta er alltaf lítið Lítill markaður, stóra skilurðu. samhenginu þá er þetta lítill hópur af fólki Mhm. og hérna svona, en ég horfði á eitthvað vídeo hjá einhverjum, það hefur verið gæinn sem var hjá Donut Media, sem var alltaf að gera þessu vídeóna sem var össelda það, finna einhvern James Pumphrey eða eitthvað, Já. hann er með sín eigin svona channel á YouTube, Mhm. hann var að tala um Volkswagen, Mhm. svona þetta downfall af Volkswagen eitthvað, hann var að tala um hversu mikið svona fanbase var og er ennþá fyrir Volkswagen í Ameríku og í líka Evrópu eins og Wörthersee og eitthvað, hana, þeir sem vita hvað er hérna, þú er náttúrulega svaka golfferði sko, Volkswagen Vortex Já, og Vorteci og já, þá var sko Volkswagen var að borga og hjálpa með að skipulegja þessa hátíð í Austurríki, í Wörthersee Mhm. sem var bara Volkswagen hátíð, Mhm. bara það var bara svona eins og hittingu skilur, bara risastór hátíð bara fyrir Volkswagen og þá var Volkswagen á staðunum með bás, sína nýja GT-in Mhm. og bara svona, var svona einhver svona community skilur, þá var Volkswagen að framleiða en þá var hluti í aðri bílana og svona, og þetta er hætt Mhm. og veist, þarna eins og hann segi eitthvað þá þarna er framleiðandinn að snúa baki við risa hóp á aðdáðundum Mhm. svo hann útskýrði þetta sko, hann segi ok, kannski mun ekki allir kaupa GT Golf Mhm. eða Sirocco eða svona sporttípu eða Coupe eða eitthvað, en hann á eftir að eignast krakka og hann á eftir að leita sér fjölstubíl, Mhm. viljið ekki að hann kaupi svo Volkswagen líka, Mhm. skilur það fylgir því, Akkurat. skilur Af því að hann er, af því að hann, þetta er bara svo hjá mér, bara BMW skiljur og þú veist, ég einhvern veginn leita alltaf í BMW hana, bara út á brandinu nákvæmlega og hérna, það er bara þú veist þannig sko og við erum svo einfaldara verur já, manneskjan, við erum bara þú festist. festist í eitthvað eins og ég var til eins og ef það væri hægt að fá Ford Mondeo Station eins og var Mhm. diesel fjólhlöðdrifin, ég myndi koma svo strax sem bíl fyrir konuna Mhm. en hann er ekki framlöndur lengur og mér langar ekki að tíka rafmagnsjafning, það er eina sem er í bóði Já. skilur þú, til dæmis, það bara hendar mér ekki en ef Nei. það væri eitthvað í bóði sem myndi henda mér þá myndi ég frekar koma með Fordellinu skótu sem ég á, Já. að því ég bara er meira lojal við þetta brand skilur, að því ég hef, það er töff skilur, átt svona bílinn í skúr Já, já. sporttípu og svo er fjölskyldubílinn líka þannig skilur, Já, já, það er bara já. gaman saman með Benz, BMW, Volkswagen, whatever, skilur ekki máli hvað brand það er skilur, Mhm. just, eins og ef það átt Supru inn í skúr skilur, þá væri geggjað í að landkrúsi fyrir þetta Já, já. sem daily, just, það er bara töff þú bara geggjað Já, já, bara mjög cool sko. just, til Bara sama dæmis, brand. sama brand Það en er, þá þarf líka að framleiða bíla sem þessar mannskjur hafa áhuga á skilur, Já, já. það snýst ekki ég er í sama brandi, að þú veist, fyrir utan pick-upa af því að það er ekki hægt að fá BMW pick-upa. Já. Það er, þú væri það það er geggjað maður já, það verður heldur þú cool. er ímyndar X5 bara BMW pick-upa sendibíl. væri það ekki bara ljó getur ímyndar X5 bara með pall Frontend, þegar það verður það var mjög spes sko. X5 með pall Já. Já, þeir gerðu X6 með X6 náttúrulega, hann er X5 með skott, hann er mökkljótur Já. Það er svona eins og sé búið að tegja. ég skil ekki þetta er saman með GLE Benz, Já, já. GLE Coupe og Cayenne, Porsche Cayenne Coupe að Macan Coupe, ég skil ekki hvernig finnst það töff Mhm. En það Já, er samt margir Og líka fíla þarna- þetta sko. að margir sem er Náttúrulega líka til hann að Fjarking GT í Já, BMW-num. új. Hann er svona Grand Touring, Já, já. faranlegt skott eitthvað. en það er eitt sem ég verða kvart yfir aftur Ok, ég er í rand síðasta randið. því síðast randið mitt sko, af hverju eru allir bílar í dag sérslega rafmagnsbílar Mm. ég er smíku í hata rafmagnsbíla eða fíla það ekki þá skil ég ekki af hverju allir bílar í dag af hverju það er alltaf skottið að vera svona eins og Coupe skilur. Ég sá daginn, ég var að sækja einhver íkja upp á lægirinn sko. þá var hérna kona með einhver það var svona Toyota eitthvað BZ4X eitthvað svona rafmagnsbíl þá einmitt kemur skottið svona niður svona skilur það kemur ekki, það er ekki kassi Nei. svo er það jeppa eða stationbíl skilur Bara aflíðandi. bara aflíðandi og hún kom með þessu boxi sem hún kefti inn í skottið eitt mál svo ítur hann að taka hann skottið lokast ekki Nei. því að rúðan fer í kassan Já. hún, sko, skott á að vera kassi eins og á gamla stationbíl að því að þú vilt setja drasli í skottið Já, já. skilur, þetta er eitthvað ég fatt það ekki Minn bíl er svona líka. Bjá að finna hjá mér. Þú finnur fyrir því að þú situr í aftursætinu, það ekki byrja að halla neður þar, sko. þú veist, ég skilði með sportbíl Porsche eða Ferrari eða eitthvað, þetta er sportbíl en þú veist, eins og með skóðun okkar, hún fer smá niður Mm. en þú veist, það er ekki það slæmt
Svo sem er Benz sem tjónaðist, hann var bara kubbur aftan Já, og það kemst bara allt í þessu. hann er ekki fuel efficient. Jú, sko, ég treysti mér, þetta breytir engu, sko. Nei, ég Gamall veit. dieselbenz sem er kassi, hann eyðir bara miklu minna en þessi nýja bílu í dag. Hann er Nákvæmlega. miklu léttari og, já, En það er margt í þessu. Ég bara fatt ekki til hvers að kaupa fjölskyldubíl sem er ándýr. Svo þarf þetta risa skott, koma drast linjan. svo kemst ekki drast í það því rúða fyrir það. Ég bara fatt ekki, skilur. Þú er svo mikið randar, ég elska það. Já, En fyrir ykkur sem nefndu að hlusta allt Já. randið, það stakk, við erum að hlusta. Já, Við erum búin að tala allt og lengi. já, eins og alltaf. Norvel er búin að skamma okkur nokkru sinnum og búin að benda á klukkuna. Það er kannski ekki það sem fólk er að hugsa og Já, kannski líður betri í hjartanu að einhversi sammála. og þetta er að hlusta á okkur þegar þetta kom út á föstudegi, vonandi er Milan ekki búin að koma okkur vant skap með öllu svo randi, af því að Nei, en þetta er bara gott. það er örgulega einhver sem Tengir. tengir. Örglengur sem tengir. Þá er hann bara, já, hann einhver sem skilur þetta, skilur. Endilega við viljum fá feedback, Feedback, og elskum allt feedback. þetta, sko. Og 30 komment 30 komment og kúja. kemur Norvelina við hliðina á okkur í kameru. Það því ég er bróður á Filippinsku já, þetta ekki Jú, rétt. Húja, Og myndir 30 eitthvað, stykki skiptir ekki máli. Já, bara eitthvað, já, kommentið það og svo kommentið eitthvað annars niður líka Nákvæmlega. Þú veist, bara segja okkur Þið mig líka að segja að ég sé drifleiðilegur og ég hætti að ranta ég skilða mig vel Takk fyrir að hlusta. Shift Happens í boði Dragonfly Inc. Já, bara Lois og Lois. Farin á lois.is ef þið viljið styrkja okkur, þar getið skoðað síðun okkar og merchið og Norður þarft að setja inn hérna svona Patreon link. Það var einhver sem sendið á mig og hann þyrfti ekki endilega að kaupa merch þannig að hann væri búin að kaupa merch Ég ætla að búa það til. og Fáum svona 300 skall Donations. Betur en ekkert eitthvað donations, því að mér var bent á það ég er búin að kaupa miða og peysu og eitthvað og veist, akkur get ekki bara styrt ykkur. Herðu, já, Úff. ég fekk þú svo ábendingum daginn Af hverju er ekki með peysur? Ég var skammaður Já, ég var líka skammaður, sko. Ég var skammaður Ég var bara, mér langar ekki í Við erum púbói, með mér langar í púbói. peysu Ég bara, shit maður Já. Svo bara, ég ekki peysur Ég bara, nei, af hverju ekki? Bara, Við erum ennþá að vinna. Það er í vinslu. Já, það Já. er vinslu, sko. Allt er í vinslu. Þetta, sko, það er stór vonandi Við segjum þetta alltaf en Já. Við erum að Við- reyna að gera gott fyrir vorið Eitthvað betra. En Kannski við erum eitthvað- svolítið á réttan leið, sko. Já, Við erum ekki að taka þetta svona hratt. Við erum að taka þetta hægt og rólega til að fara alveg. Ég finn sér að hlusta á þetta og bara nei, þeir eru ekkert að hratt bara, ég er að býða ég fekk þetta í síðasta föstudag. Kemur þáttur út, ég sagði, við erum ekki búin að taka upp neitt. Akkur ekki. Það var bara Sæll brjálað að gera og logohóf um helgina og Þannig var verkstjórn að já. segja eitthvað til sko. Ok. Ærið, ég fyrir bara að finna annað podcast. Takk fyrir að hlusta. Shift Shift Happens. Já, við sjáumst